ចូលស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាឡើយមកជួយជាមួយអេដមីនសៃទូចទៀតណាក្នុងរឿងស្រីឆ្នាប្រប្រដៃការវគ្គ2ហើយដោយសារតែវគ្គ2ហ្នឹងណាមកហឿងពេញវាច្រើនម៉ោងពេកអញ្ចឹងអេដមីនក៏សម្រេចចិត្តថាដាក់វាជា2ផាតណាមានផាត A និងផាត B ណាតែមុននឹងចូលដល់សៃរឿងសង្ខេបហ្នឹងកុំភ្លេចចុច ហើយបន្តពីរឿងអប៉ែកឡុងរយីអត់តន់ដឹងខ្លួននឹងហើយនៅរឿងរបស់អប៉ែកហើយយីទៀតដែរ
ពួកឯងក៏បានសួរអីផងនឹងគ្រាន់តែម៉ូយូងាកមកវិញខឹងបងធំរបស់គាត់ដឹងខ្លួនបាត់ហើយពួកគេទាំងពីរនាក់ហ្នឹង
สบายเจ็ดลังรุมเพิ่มมองปันตายเมื่อตัวสกปรกแปะลองดียีนั่งนั่นนั่งเหี่ยงซอยซอยน่ะลาวเย่เดี๋ยวซาตะเกนยูเปกให้กอดได้กับบางสู้หอยจริงไหมได้ต่อเรายังการตะเมื่อชดจริงไหมในครองสลาเหี่ยนบอกครูนไว้หมดดองนะแล้วซาตะมนนี่ก็มีซ่ามือกรมเคยเนี่ยมองกราปูนู้นนะขวานแต่จริงไหมเจ้าดอกครองกระตุบเห็นเพลียมซ่าในครองกระตุบนั่งกระจับดามน้องเคลียมมาโดมจริงไหมนะโดยปูเก้ส่งมาจริงไหมนั่งประเดี๋ยวกับใบก้นดอนนี่ยังทั่วมาจากใบปูเก้คลังดุยยังจังนะให้เดี๋ยวซาจริงไหมขบคุณเนี่ยแต่จริงไหมนั่งอ้อจ้าคลังอ่ะให้จริงไหมกระซัวตะวันทานเนี่ยตอนเคลียจ้องคลังได้ย่อมแมนจังสายล้างมาบุ๋มวยตรอยรถพรำกะโหลมาดขวานตะเลยจังปูเก้กับน้องเคลียมใบครูนติดตามตอกเรียงๆครูนมองจ้องคลังบนใต้คล้ายฮอดต่อเลยยังการชดจริงไหมถึงนั่งนะแต่เมื่อแปะลองดีไว้มาดองบนต่อไปกอดดังโคลนห้าไอ้ครูซาดับกอดกับน้องเคลียมมาเมื่อกอดนั่นนะแล้วสู้ตะการกอดกรบกรบเคลียทางกอดนั่งไม่ได้เอาสู่โคลนไอ้ถองนาอ่อนบนตาแปะนั่งก็ชลอยทางอัดไอ้ยัยให้แปะได้ก็อันอย่างไรกอดตะแตงไงนั่งไงบนตากอดก็สู้รอแปะให้ยีได้ให้เพลียมนั่งกอดก็สู้ท่าให้ยีมาใจบนตามาดับให้ยีคอนตะลือสมทูนั่งให้หลังสล็อตมองนั่นนะให้ลองดียีนั่นแต่ตู้สู้แต่ได้ท่าตากอดมาใจเมียนไปให้ไอ้เมียนให้ป้าดับกอดกับบ้านแผลท่าให้ยีบัดโคลนไอ้ให้เมื่อตะตักมอกแปะลองดียีน่าหลังแซดมองเคลียร์ให้กอดก็นึกเคยในสกามเพียบหยบหนูได้ให้ยีบันตะจุยควาดนะให้ก็ใส่แผลกอดกัดตะกะเลิกนั่งท่าก็มากอดนั่งเกงลุ่ยซ้อให้แบบเมื่อตะตามตักมอกแปะนั่งนะได้ซาตะฉลองการถึงทอมมวยนั่งเฮยกอดไปให้จีอาตะตัวสกอให้ยีจีบองโปรดบอกกอดบ้านหน่อยมาเตอร์ต่อแล้วยังการตะเมื่อสกามเพียบในครองขู่ซาลองไปมาดองได้ซาตะลองดียีแล้วนึกคือกอดอาเจนมาเตะบ้านนั่นนะให้มาจ้องบอกกอดนั่งกับบ้านทั่วสุกมวยจุ่มหนูน้อยกอดได้ตู้จีประได้ดอกบอกกอดห้ามไม่ก็กอดสนับได้ได้ซาตะกอดก็ท่าแปะลองดียีนั่งเติบใจปีแปะนั่นนะให้กอดก็จ้องทั่วสุกคลาปะแปะลองดียีนั่งได้ปันตายเพลียมเพลียมนั่งลองดียีก็ด่ากับเตะบายนั่งให้กอดก็ลืมมาจ้องดอกบอกกอดใหญ่มือป้าบอกกอดท่าอัดไอเตะเอาแต่ดียีกอดชี้ซาสบายให้ให้ยีตลอดมาเตะไว้เนี่ยคือกอดโอเคเอ้ยคอนตะลือปีนั่งเฮ้ยนะเนี่ยได้โชว์สตับข้างแขวนั่งคือแซดมองตักหมกบอกกอดผัวไอ้กอดคือชี้จำไหนมวยได้ถ้วยบัดก้นพอดอกบอลเนียงให้กอดก็ได้โจมมาครองแตะบายนั่งนะครองแต่เคินจังมาดอกบอลให้ยีก่อนใหญ่ท่าไม่มันทั่วสุกคลายไอ้แต่ไอ้จังซาอ้อนให้ลองดียีดอกบอลเนี่ยต้องออกเนี้ยแรงกลางดุยมนหน่อยได้กอดแต่ตัวศพนั่งยอมมาหยามันนะตอนใหญ่ท่าใช่ไงเนี่ยให้มวยแต่ตักหมกบอกกอดแล้วจังยมติ๊กเองติ๊กนะรู้ก่อนใหญ่เอาก้นแต่กันมาให้ยีนะได้ไปถ้วยเนียงลือให้ยังหลังดุมเพิ่มก้อนก็ซอยจะสบายชัดได้แต่ซาตาแปะนั่งอัดได้กระดบมิ่งนั่งมาเจให้บรรโตไปย้ำศพนั่งหายนะลองดียีก็สู้แต่ต้องหึงหายยีอ่ะบรรใต้ป้าบอกก้อนก็กัดเพลียมท่าปวดยื่นหัวก้อนเคยก้อนก็มาดอมไอ้แต่ซาตาขบคุณในครองแต่นั่งนะอัดจังอ่ะแปะนั่งบดอมเมย์แต่ซาตาก้อนเติบตะขบมาไปชื่นจังหรอให้ลองดียีกับบักจัดยีเพลียมเพลียมท่าให้ยีก้อนนั่งตลอดมาแต่วันได้สบายตะเพียบให้ตู้เจี๊ยอย่างนั้นก็ได้เนี่ยตั้งปีก็น่าแต่เมียนย่อมได้ได้ยิงจังห้าก้อนก็ได้เช่นแต่บัดเตอร์บรรใต้ปีสมัยบักก้อนนั่งทั่วมาจังบอกกอดรำเพิ่มเหม็นเต้นด้อยเย็นแดนได้แต่การประได้กอดท่ามันย่ารียีกอดอ้อคนอ้อนนะเย็นแดนได้ดับประได้กอดจังนะให้ประได้บอกกอดนั่งก็อย่าท่านั่งไอ้บังเลื่อยบังเลื่อยแหละนะท่ารำเพิ่มจะตั้งซองข้างมองแล้วซาตาแปะนั่งจะเลอะเบอร์เป๊กเอาได้จะกรบจ้าต้มไหมเต้ให้บรรทออปีนั่งจนซีกับบ้านตะโรกอดเราเตะได้แล้วโจตัวตะโบงมาเตยใหญ่ด้วยเถอะคลีสอให้จนซีกับใหญ่ท่านจังยังตะไว้ยังจังบรรทายเพลียมเพลียมนั่งหลบรอลองรียีนั่งก็จับสู้ท่าจริงไหมนั่งนะให้ซาตาเพียกลมห้องตั้งมีมาซอฟจริงไหมยัยได้ปนตายจนซีนะก่อนใหญ่ลังเอือมาทากวสได้อะได้จริงไหมอัดบ้านลือหึงนังเนาะให้เพลมนังอะหลบรอบรายการแต่บอลเนี่ยต้องออกเนี้ยจนจะโกมอเตได้ดอนกวยปอกใหญ่ทาจินจนซีอะกลมกระด้าทาเตียงพ่อไปย้อยไปหึงนังบ้านซะจ้างจริงไหมนะแต่จีซังซาแต่ว่าขยมมันทาเป็นนี่ปีมอนหรือก็จีเรียงเดอะโฮเตอร์คอนตะลือเปลี่ยนนังหายอะจนซีก็จับตามเขามาสู้ทาแม่เนาะจังเมนเหยการล้างไว้เนื้อว่าสั่นจะย้อนแผลท่านยังนั่งนะสงสัยนะเกวไว้ใบมอนเลยต่อแล้วยังการแต่เมื่อข้างจิ้งไหมเป็นหมดดองนะโดยซาแต่การปะอาท่าจิ้งไหมปันไว้นั่งไงเต้าข้างสลาจะได้รับจิ้งไหมโจรวมปกติกะลาเมื่อเดือนเมษชั่วโมงทางแคนโดจมวยนั่งสลามวยเตี้ยนะปนตายแต่บองร้อยจิ้งไหมอัดจังไงโดยซาแต่เนื้องอัดได้เห็นกะลานั่งซ่อมมองปนตายก็เตะครูบังวักมาเนี่ยได้ก็เมษชั่วโมงทางห้าเออนะก็ก็ส้มบ่จิ้งไหมได้โดยซาวิ่งคือจิ้มมดสลาเห็นนะน่าหายบันจังหายดังเธอไหมเต้จิ้งไหมก็สำหรับจัดท่าโอเคตามนั่งเห็นก็เห็นนะต่อแล้วยังการแต่เมื่อรูปเพียวแต่บนะโอ้ยให้หลังลอยมองคลุนก็เห็นปู่ให้ลูกขู่นั่งไงใหญ่ไปท่าเป็นจัดจริงไหมดอกก้อยให้บรรทออปีเวิร์กฮัทนั่งบ้านประมาณพองจริงไหมบรรโจรวมการประกวดนั่งไงนะแล้วโหดอกชนะดอกแหวะปลายประวัติต่อให้จริงไหมใหญ่ไปท่าสบายจัดดอกก้อยมองให้สายล้างนั่งไงคือจิตการประกวดปลายประวัติบอลนี่ยังไงจบล้างไปได้จริงไหมมอเต้ฮานาก็เกิดไปหึงนั่งได้แล้วก็ท่าคลุนไอ้นั่งจะบ้าจิตเฟอร์บ้านนี่ต่ออะไรยังนอกนี้แต่เมื่อการประกวดแหวะปลายประวัตินั่งตายมาดองนั่นนะให้จมพัวแหวะปลายประวัตินั่งไงนะก็มีสัตว์สลามาไปข้างสลามบอลจริงไหมได้ตั้งครูบอกบอลเนียงไอ้นั่งนอกนี้โหไอ้จริงไหมเปรียดมองให้จริงไหมก็เกิดครองจัดท่าจังจริงไหม
à nên trời ta thua ở bàn tỏ à là dương tụi mơ ca vay nâng mong mơ để bị tha cô ở trong mơ đó lấy cái lá bó kê nâng á hay à chùm bố là tập hò là cứ bi tôi lòng mùi hay phim phim nâng về đợi kê chụp vay nâng á chinh mấy cái đó mùa đó bó khôn chân hai cái lỡ ở xây chừng ơ ta nè mà chỉ hương tiết á hai cơ bổng bọc đó bó nên có chứ ngọt đai đòi nhảy tha nên có bông tụi thua dãy nâng ta chinh mấy ba chỉ xua tại đây cô bổng đó bó nên tha có chi nà kê hay à nó về đợi phía kê mà chỉ hương tiết đó một chân máu á tập đăng tha cứ chi mà chắc snai mà chắc chất đại khôn anh không đây nữa hoàng ngay nâng anh tỏ là dương tụi mơ mù là hai đó nà tha hai đây ban chỉ chôn si nâng á phóng xùm ra chất phẻ bẹn đi tha chinh mấy nâng nà đòi cao bị phía môn nó mà nạp bẹn nâng từ tôi xua tha chinh mấy nâng nà phần ta chôn si vậy tha cho bao nhiêu phẹp anh mình phanh hai ai mến phần ta khoản tả bẹp bạch ca nâng á anh chú bá tha sân hà bỏ cô ta tôi mình nà kê mập chăng cùng phá đô đây mình tha mình phanh hai cả đau con anh là băng cho cục giang ba nằm bấy chinh mấy á khoản tử lưu ca anh nâng hai chôn si có khóc cho để xua qua thoáng thoáng tha ta anh phân chỉ anh là băng cho nó phép gọi của tâm rồi bọc luôn sân hà bỏ anh nâng khổ xa rồi bỏ anh nằm bấy niêng mê nó phần ta con nha đã bỏ dơ ngay cho mình kết xong món này vậy tha vậy cục giang đã bỏ nhóm còn trong phép tha con anh lại băng trao từng họp bàn ở đây để quạt mẹ lời nha đầm bây từ tụ bàn chinh mày chân xe khoản từ lưới chân hai nhỉ bị tha nhóm đôi mình tùm nục chất đó lời hồi hai gặp ai luôn phẳng đá chanh tớ nha phần tay luôn để dễ cửa xua tiết tha nhưng nâng nè phần tay à bẹt phó khôi nhưng ngay cả tốt tụ bàn tha nhưng mà anh ơi tự ai ngay phần tay ngọt vô vi à nè mà đó lại nên chân ngay lại thả ghế nâng ngay nhóm prap vậy tớ mất phẹ kè bê kì châu mà xua sốc tốc á kì mình cả đồ mà chọp tay chân ai phần tay ơi tả bê bạch ca nâng ngay kẹt vô rê kì nhảy tha vô chân á hay chồng vua cửa đồ nâng ai cứ chỉ ở xài than thamết bỏ chinh mấy á nè hay nâng ngay nè tỏa khnê chì mù là hai đại thua quát bằng hai luôn là mục chinh mấy bỏ nè tỏa khnê mà đòn tì tỏ xa là chốt nâng thùm đắng á nà dân tùm mơ chốt svit svit nâng lò mơ vinh mà đòn hay kì nhá chinh mấy còn tất cả bẹ long đi dì nâng hai cọp nhạp a đai rồi hai còn dì thức ăn quát tam cao phân ai tha cứ bóng hay long đi dì bao dân á cà tóp mà vinh nhẹ phía xa nâng kì chạy ở hai mà hướng nâng sợ tua chạy thằng ông mồm ớt tại admin nè đã có xua tờ chinh mấy tha tại ôn sốc sạp bài ớt tìm bấm phót ta bằng hồ ôn khơi nhây phần tay chinh mấy cơ xua tờ căn qua tiết tha mấy cơ bông mau tin nè long đi dì bao dân á chlói nâng sùm nụ đường tế cơ xua bọ tư vinh tha hay đây bằng chữ ôn chạy chân nhờ bị tha chlói chlói tờ mau nâng anh chinh mấy cơ bằng to tiết tha đời sao tờ trong bằng flake bông nâng anh ta à bẹ long đi dì á nơi ta chùm nè tha qua đằng tam hồ nên là hột hay bằng to pin nâng phu kê tăng pin nha con dì bị tha nâng khní tờ vinh tờ mau á ná phần tay chạy đờ bó chinh mấy cơ chạp đam cất tiết đây đờ cất khôn anh tha chàng chinh mấy nhạc lăng ta anh flake bì mù là hai đã anh mau tin đi hay hả bông phỏ hai dì á hồ toàn khơi nhì hai lần đi anh trong thua bạp long đi dì tiết đây hả dì ta chinh mấy nơi ta đặt đam hướng nâng tờ đại mong ta phép khôn anh tha cầm ao tờ tôi dọa bẹ long đi dì nâng tiết ấy cầm ao khổ gian tờ lọp tờ vinh đuôi bì môn cầm lột lôn nơi cái đây xả lãnh để cái ta bị giỏi to luôn hả dì hai chinh mấy cái phòng đá chanh tớ nè ta long đi dì cơ khoát hay nè khổ khuya nó không xa nâng nè nó khuya chứ ngó khổ khuya mong chìm xe cứ bụi mà đọc bà bẹ long đi dì nâng chứ ngó tha mấy cái chinh mấy thuôn chân phần ta long đi dì cơ chạp tay nên chọp đồ xua tha chinh mấy à ôn nhàng mạch nâng cái nhà chinh mấy bây giờ bà các cái đánh tha ở lệ nhưng ừ phần ta bẹ nâng ọt phòm tế tôi thua ai cả nhà cầm lăng khlăng riêng tôi dù bà dưỡng bao pru hay khổ đồ bà chinh mấy nâng á có chứ ngó đá tha qua bà riêng nên thật khen đôi mấy cái chai dù đô thiệt ế cái chai dù hai hay chinh mấy cái bàn xua xùm nua tôi can long đi dì tha ta có trong thua ấy phần ta bẹ nâng á có phép tha qua bà nói chinh mấy nâng chạy chinh bị quát tế phần ta chinh mấy nâng á có tôi mà quên tha phần ta bụi dân tầng phí nẹ cho vầy hay long đi dì anh ta bà cách mà quên tha vì em toàn cho bê đà rạp nà có phép nâng bạp nâng á phần ta clear bằng to bà nà chinh mấy cái tha à bẹ nâng phách phách mong đoàn dì tha lột nó tầm mềm nuốt lực luôn anh chăng lỡ đang tham mê hưởng ấy cả lăng khai hả mấy cái lộm chơi mơ khôn anh phong nhưng mà sẽ lãnh lộp tiết đây hay nhóm còn cho người lộp mà chưa chết nhưng không chỉ bật bao nhóm tiết này phần tay bị nâng anh dậy lắng hòm chanh màu phần tay mơ mục này anh dậy ở ớt sẽ bái chết đôi ở vậy đàn dậy sò hay mục lắng xẹt hay phần tốp mà chinh mấy đá chanh và đông tiết đó nà phần tay bị nâng khổp mà ớt chinh mới bị khỏi mòn đó xong bồi kê nâng cũng chạy chanh cho quát ấy phần tay chinh mấy á đây là hăng ca mòn lực nâng anh nhàng dậy tha lộp chụp móc luôn anh tiết ư đó phép quát tiết tha niên á ớt sẽ lãnh quát tê hay không đai sẽ lãnh quát tiết phong phần tay long đi dậy bao giờ nà ớt chinh mấy khăn thật sợ tụi bay chinh mấy không rơ mấy cổng ớt chanh đai đập hẹp tha quát đó mình ăn nhạt anh nhàng chanh vì quát tê đôi ca rừng tân được bảo bẹ long đi dậy nâng á tôi thua chinh mấy phở thoạt đai mùi mơ nghệ mò mê ná chắp cái thao mòn ê chụp sần cổng chả ló mà mình mến thao tên nè tỏa khía cứ kham mọt mòn hai phần mến tha nâng ngay cứ chỉ là tập hoa lại cho mà chết nhom hồi hai cái bài khnóc đá chanh tự hỡi phần ta bẹ long đi dậy nâng ớt hiện mòn đôi sẽ tha chinh mấy à bông ớt cho chanh nhỉ hay dục là ngân á chinh mấy xe tiết đây nó khơi hướng ca bị môn nâng anh hay bê trong mi nâng bên trong ban nhám tê bài chán cái tí bình nâng mòn xe bê nhảy thả róm ho đó trông chờ bà đại đằng hay phim phim nâng anh á chôn xì cái chán mà xua tha mấy cơ mà bắt đầu cai con phần ta chinh mấy phép tha niên ở đây bị cho một mẹ bẹ nâng ban nè hay chôn xì á cái xua mùi sùm núi trong khỏi tiết tha hay bê nà bàn bọc băng cho hướng không chất nâng trong nhảy tha cả món cất à hướng cửa thả dục nâng tiết nè nó tại đã bằng tốc tha khuôn anh cứ chỉ nè khó bà nói chất à bẹ nô tớ thơ bạp kê tiết à lớn ní có ban thơm thằng côi dôm nâng anh sẵn kê khăn hay kê có sẵn dân đáy tại tụi
យកអត់កើតឥឡូវនឹងអង្គុយគិតរឿងអាប៉ែឡុងនិយាយនឹងមកអាងតរ៉ៃតរ៉ៃថាគាត់មិនចាក់ចេញពីជីងម៉ៃទេតោះឥឡូវកាត់ទៅមើលសកម្មភាពរបស់ជីងម៉ៃកំពុងអង្គុយហ៊ានពេញម្ដងណាភ្លាមៗហ្នឹងលោកគ្រូគាត់ក៏ចូលធ្វើការណែនាំសិស្សថ្មីជឿអត់ថាជាអាប៉ែឡុងនិយាយណងៃគ្មានណាគេទៀតទេអាប៉ែនឹងតាមជីងម៉ៃដូចសមន្តោតាមប្រានចឹងឯងថាស្រឡាញ់គឺស្រឡាញ់ងប់ចោលចឹងណាគ្មានតណ្ណារួចទេហើយគេអាងគេក៏អ្នកមានហ៎ទៅដល់ទីណាក៏មានអំណាចដែរចូលសាលាគេណាទៅដកសិស្សគេដូចស្បៃចឹងណាគេប្រុសប្រុសអង្គុយឆ្ងាយពីជីងម៉ៃតិចអាយ៉ាត្រូវហើយមានណាគេសាកំងក្អែងអង្គុយក្រោយជីងម៉ៃហើយប្រាប់ថាឲ្យជីងម៉ៃអង្គុយជាប់គាត់ហ្នឹងហីហើយប្រាប់ទៀតថាគ្មានណាគេហ៊ានអង្គុយឯក្អែងហ្នឹងហ៎ហើយជីងម៉ៃបានធ្វើតែធ្វើមុខកំៅហើយអង្គុយនៅក្អែងរបស់ខ្លួនវិញណាប៉ុន្តែភ្លាមភ្លាមហ្នឹងកូននេះរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាទៅណាក៏មានស្រីរោមដែរព្រោះតែគាត់សង្ហាខ្ញុំជឿជាក់ប៉ុន្តែអប៉ែហ្នឹងអត់ខែជាមួយណាគេទាំងអស់ហ្មងហើយជីងម៉ៃក៏ដាច់ចេញពីកតុបហ្នឹងទៅទៅសុំគ្រូដោះថ្នាក់អត់ចង់រៀនជាមួយអប៉ែហ្នឹងឯងកិច្ចពីបេះដូងខ្លួនឯងដល់ពេលណាចាំមើលប៉ុន្តែក៏ត្រូវគ្រូបដិសេធដល់គាត់ប្រាប់មកវិញថាជីងម៉ៃនាងគឺជាសិស្សល្អសិស្សពូកែម្នាក់សម្រាប់ខ្ញុំតែហេតុអីបានជានាងមកបញ្ឆាជាមួយនឹងសិស្សថ្មីដែលទើបចូលហ្នឹងគាត់ហ្នឹងគឺជាសិស្សឆ្នាំសិស្សគំរូម្នាក់គ្រាន់តែឮពាក្យហ្នឹងហើយជីងម៉ៃក៏អត់ឡើងមកវិញថាសិស្សឆ្នាំហេតុអត់ចောင်းហ្នឹងទៅឆ្នាំដែរគេមានលុយឆ្នាំឲ្យដឹងផងហើយជីងម៉ៃបានធ្វើដដាបាយខ្នងទៅដល់មុខស្អុយហ្នឹងឯងតោះឥឡូវយើងកាន់តែមើលជីងម៉ៃពេលធ្វើការវិញម្ដងណានិយាយវាថាអារម្មណ៍ហោះហើរដល់ជើងមេឃបាត់ឲ្យដឹងកំងកាហ្វេឲ្យភ្ញៀវខលរហូតគេកំងនេះឯងយកនោះគេកំងថែមអត់ថែមឲ្យគេអត់ចង់លក់មែនហើយបន្ទាប់ពីមេរបស់នាងឃើញចឹងណាគាត់ក៏អនុញ្ញាតជីងម៉ៃសម្រាប់មួយថ្ងៃយើងមើលទៅទឹកមុខអត់ដូចអស្រួលសោះហ្នឹងហើយអស្រួលមែនព្រោះឯខុសចិត្តរឿងស្នេហាគិតអត់តន់ចេញថាសម្រាប់យកគេអត់តោះឥឡូវយើងកាត់ទៅមើលឈុតជីងម៉ៃចូលរៀនវិញម្ដងណាពេលដែលចូលទៅដល់ក្នុងថ្នាក់ក៏ភ្ញាក់ផ្អើដែរដោយសារតែឃើញសោះគ្រប់គ្នាចំរោមមើលអីមិនដឹងទេពេលដែលវាចូលទៅមានណាគឺកំពូលសង្សាររបស់នាងនឹងឯងយកកតុបរៀននឹងធ្វើជាផ្ទះបាយរបស់គាត់ហ្មងណាហើយចំពោះចុងភៅនឹងគឺយកមកពីសាលារបស់គាត់នឹងឯងហើយជីងម៉ៃឃើញអញ្ចឹងហើយក៏ធ្វើមិនអើពើជាមួយសកម្មភាពនឹងឯងបន្តប៉ែឡុងរីយីនេះណាគ្រាន់តែចុងភៅធ្វើឲ្យភ្លាមក៏ចាប់ដាំលើកទៅថែទៅថាមកឲ្យជីងម៉ៃឲ្យដល់ប្រាប់ថាខ្លាចជីងម៉ៃនឹងឃ្លានតែជីងម៉ៃបើយើងឃើញអាមីនឹងឲ្យឃ្លានដែរប៉ុន្តែមករងអ្នកទាំងអស់គ្នាអើយហើយប្រាប់ខ្លួនឯងនៅក្នុងចិត្តថាកុំឲ្យទទួលយកវាអីកុំឲ្យរឿងគ្រប់យ៉ាងត្រឡប់ទៅសាកដាំវិញណាហួយហើយក៏និយាយដាក់ប៉ែឡុងរីយីនឹងថាយកវាចេញទៅខ្ញុំអត់ត្រូវការឯងការញ៉ាំរបស់ខ្ញុំរងថ្ងៃក៏វាសាជាងដែរពេលដែលគ្មានលោកនៅក្នុងជីវិតទៅប៉ុន្តែឡុងរីយីនឹងណាមកក្រានតិចដែរដើម្បីតាមលួងកូនកំមុំគេគាត់ក៏និយាយទៅវិញថាគាត់មិនខ្វល់ពីអ្វីដែលជីងម៉ៃកំពុងនិយាយឯងឯដែលសំខាន់ហ្នឹងក៏មិនចាក់ចេញទៅឯងប៉ុន្តែជីងម៉ៃបានប្រាប់ទៅមុខសេតថាពួកយើងចប់គ្នាឯងអាប៉ែហ្នឹងក៏រៀងធ្លាក់ទៅមុខតិចដែរណាហើយភ្លាមភ្លាមហ្នឹងគ្រូក៏ចាប់ដាំចូលមកឲ្យដូចឃើញសក់អ៊ូអ៊ូនៅហ្នឹងហើយគាត់ក៏សួរថាមានរឿងអីកើតឡើងឃើញសត្វតមីសត្វចុងភៅនៅពេញហ្នឹងមានណាញ៉ាំស្មានតែគ្រូហ្នឹងថាអាប៉ែហ្នឹងយកមីចេញឯតាហើយមកផ្លែតក្រោយមកគាត់អង្គុយញ៉ាំមីហ្នឹងដែរតោះឥឡូវយើងកាត់ទៅមើលសកម្មភាពរបស់ជីងម៉ៃវិញម្ដងណានៅពេលដែលកំពុងចេញលេងហ្នឹងក៏មានសិស្សប្រុសម្នាក់មកសួរសំណួរតាក់ទងនឹងមីរៀនកាលពីម្សិលមិញណាហើយជីងម៉ៃរបស់យើងក៏ប្រាប់គេទៅប៉ុន្តែគ្មានបានប្រមាណបាត់ទេដោយសារតែត្រូវអង្គរៈទាំងពីរនាក់របស់អាប៉ែឡុងរីយីនឹងឯងមកពមានភ្លាមៗហ្មងដល់ប្រែទៅឆ្ងាយពីជីងម៉ៃឲ្យបើមិនចង់ត្រូវអាប៉ែនោះគ្នាខ្លាចនឹងញ័រហ្មងជីងម៉ៃក៏ប្រាប់ពួកគេដែរថាជុំមកធ្វើអញ្ចឹងទៀតខ្ញុំនឹងឡុងរីយីចប់គ្នាហើយនិយាយថាជិះនិយាយលឺៗអាប៉ែឡុងរីយីលឺដែរណាដោយសារតែគាត់កំពុងតដាចូលមកហើយហើយឡុងរីយីក៏សួរថាជីងម៉ៃអងកំពុងនិយាយអីប៉ុន្តែជីងម៉ៃបើយើងក៏តបទៅវិញឡើងម៉ាត់ម៉ាត់ហ្មងថាខ្ញុំនិយាយការពិតហើយកុំតាមខ្ញុំទៀតហើយក៏ដាចេញទៅបាត់ហ្មង3នាក់នេះរកឃើញវិធីមួយទៀតឯអ្នកទាំងអស់គ្នាធ្វើម៉េចដើម្បីហាមឃាត់ប្រុសៗទាំងអស់ហ្នឹងកុំឲ្យចូលមកជិតជីងម៉ៃរបស់គាត់បានណាហើយបន្តពីដាចេញពីអាប៉ែឡុងរីយីទៅជីងម៉ៃក៏បានទៅញ៉ាំអីជាមួយនឹងមិត្តរួមថ្នាក់របស់ខ្លួនណាដែលពួកគេក៏សួរភ្លាមៗថាជីងម៉ៃតើអ្នកនឹងឡុងរីយីនឹងត្រូវជិះអីនឹងគ្នាប៉ុន្តែជីងម៉ៃបដិសេធភ្លាមៗថាអត់ត្រូវជិះអីនឹងគ្នាហងហើយពីរនាក់ហ្នឹងបន្តទៀតថាប៉ុន្តែខ្ញុំមើលឃើញច្បាស់ហានាងមិនមែនគ្រាន់តែជាមិត្តភក្តិរបស់គាត់ធម្មតាទេហើយខ្ញុំក៏ដឹងទៀតដែរថាគាត់គឺជាកូនប្រតិកោឡងដែលគាត់នឹងគឺជាអ្នកស្នងមរតកនឹងឯងហើយហេតុអីបានជាគាត់មកហ៊ានសាលានឹងអញ្ចឹងហ៎ឬក៏ដោយសារតានាងប៉ុន្តែជីងម៉ៃបដិសេធម្ដងទៀតថាមិនអាចទៅរួចទេហើយភ្លាមៗហ្នឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាឮតាមមីក្រូក្ដាញ់ក្ដាញ់ថាខ្ញុំសូមប្រកាសថាខ្ញុំឡងរីយីជាសង្សាររបស់ជីងម៉ៃអើយជីងម៉ៃមុខនឹងក្របនឹងតុកនឹងហ្មងហើយចំពោះការប្រកាសហ្នឹងគឺមានគោលបំណងក្នុងការបំមានសពប្រុសក្នុងសាលាហ៊ានទាំងអស់កុំឲ្យមកជិតជីងម៉ៃរបស់គាត់ណាហើយជីងម៉ៃនេះឮហើយឡើងខ្មៅគេហ្មងហើយពីអ្នកហ្នឹងក៏និយាយថាឥឡូវច្បាស់ហើយឃើញអត់គាត់គឺជាសង្សាររបស់នាងហើយបន្តពីធំនឹងពាក្យចៃចុយរបស់អ្នកនៅជុំវិញនឹងអត់បានជីងម៉ៃក៏ចាប់ដាំខកឈោដោយសេចថាខ្ញុំមិនជាសង្សាររបស់ឡងរីយីទេហ្នឹងហើយបានធ្វើតែប្រាប់គេប៉ុណ្ណឹងឯងគ្មានណាគេជឿទេបើខាងប្រុសបង្ហាញច្បាស់ច្បាស់ប៉ុណ្ណឹងឯហ្នឹងហើយបន្តពីចេញពីរៀនជីងម៉ៃក៏បានឡើងក្រុងទៅធ្វើការណាប៉ុន្តែក៏មានឡានមួយគ្រឿងបើកតាមពីក្រោយឡានក្រុងនឹងដែរណាហើយឡានហ្នឹងគ្មានឡានណាគេក្រៅពីឡានអាប៉ែឡងរីយីនឹងទេនិយាយពីថានៅតំបន់របស់ខ្លួនណាជីឡានឡើងហាយហាយហ្មងដល់ពេលមកតាមលួងជីងម៉ៃជួលឡានឡើងកាចាជីងអាណិតគ្នាណាហើយឡងរីយីគាត់ក៏លួចមើលជីងម៉ៃតាមប្អូននឹងដែរដោយសារតែជីមកជាហៀងដូចគ្នាហ៎ហើយនៅពេលដែលបញ្ចប់ការងារនៅក្នុងហាងហ្នឹងមេរបស់នាងក៏បានបើកប្រាក់ខែឲ្យដល់ប្រាប់ទៅជីងម៉ៃថាតោះទិញកៅអីស្អាតៗពាក់ខ្លះហើយហើយរកសង្សារបានពីបែអ្នកទៀតមកដែលគាត់និយាយអញ្ចឹងគឺដោយសារតែឃើញជីងម៉ៃនឹងសែតពេកអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងគាត់គិតថាជីងម៉ៃនឹងបែកបាក់ស្នេហាទៅប្រហែលម្នាក់ទៀតមកជំនួសអាប៉ែនោះមុនណា
นะปนตายจริงไหมกับปันในสายตะวันทานเลี้ยงจ้องทั่วโดยมีจะห่างนึงแต่ก็ได้มีเพียบไอกริ๊กเลยครูนไอให้จ้องทั่วไอกับทั่วนั่งนะมันจำใบมีแต่เนตโนอันใหญ่ใหญ่ไอเต้ปนตายมาจะห่างนั่งก็กระต่อมาวันทานคลาหันไอเต้ให้ก็รอไงนึงอ่ะได้สายตะก็ไม่จมเรื่องก็ได้ปัดจะจ้องมีหนักเกมันเนี่ยมาช่วยรุมไล่บรรทุกระบักก็ว่าได้ใหญ่จังห้าก็กระจายจังตะมอนนั่นนะปนตายเนี่ยสตาร์นี่คือเซตคลังเหมือนเต้นมองแล้วกระทาครูนไอนึงอ่ะเหมือนจังเต้สนาห์ก็จังบ้านได้ปนตายสลายขี้อัดเกิดให้จมพัวสกังเพียบเซตระบักจริงไหมนึงอ่ะนะกระเถิบมาลองดียิ้มเมื่อไปคอยมาเคยแต่งอ้อมมองให้จริงไหมอ่ะก็นึกก็ได้ให้ยีเตะได้อดังท่าแล้วนี่ก่อนมาหายเตะลูกตาแต่ให้ยีตลอดมาเว้นเติมเนียงเมียงจัดคลาห์แต่ต้องขึ้นจมาไปลองดียิ้มมาเต๋อฮะแล้วนี่จริงไหมตลอดเตะระบักครูนเว้นยันนะตาไปกับปองด้านนึงผ่องได้ลองดียิ้มก็จีรันตามไปคอยได้กอดก่อนยีตั้งเซตแท้ให้ได้บ้านจีเนียงเถ้าบ้าครูนไอ้ไหมต่อแล้วยันตะมือสกามเพื่อไปผักไว้มาดองนับไปได้จริงไหมเหยียบจำครูนเตอร์สลายหินด้วยท่อมาด้านนั่นนะคนตะบักเทวีจีมาปิดประตูระบักครูนเพลียมลองดียิ้มบ้านเนี่ยตั้งอ้อขึ้นก่อนยีท่าร้อนสดใสอดังทำเมาหนังตั้งไปเป็นนายเนี่ยได้จริงไหมก็สู้ตะการกวาดแท้ให้ได้บ้านจีลงนาตินี่ปนตาหลบรอลองดียิ้มบ้านเนี่ยตั้งอ้อขึ้นคล้อยแท้จับไปเป็นนี่ตาย้อมคลายตะจีเนี่ยจิตข้างระบักเนียงไงจริงไหมก็ห้ามมาไปนั่งท่าชกตามเนียงเตี้ยแต่มันจังเต้ประดังเปลยให้ให้ก้นเนี่ยระบักเนี่ยตั้งอ้อขึ้นเบียนหัดพอนะได้นึงกวาดแท้กวาดมิ้นเถื่อไอ้เข้านะให้ไม่มันเถื่อประดังเปลยก็ขอมาชัวเตี้ยนั่งนั่งนางไงมาชัวเตี้ยออกหลอกใบดงบอกเกนนั่งไงมากี่ประดังนั่งไงอ๋อไอ้ยัยห้าก็กับวัวจริงไหมแต่สลาเห็นนั่นนะปนตาจริงไหมย่าต่ออยู่มันเต่าเหมือนกอดพวกไอ้คลายครุ่นไอ้จะต้นการแต่สลาแปะนางล้างนั่นนะปนตาลองดีเยี่ยมันชกทำดังเตะอย่าไปท้าตามต่อดัดเชิงไอ้โอ้กอดกับตามจริงไหมล้างกรองตะเตี้ยนั่นนะให้ขอนตะเคยมาแล้วพอนุชอจะจริงไหมย่ากอดกับโยครุ่นตะบังมองอังแต่ครุ่นทอมมาบังจริงไหมหลังจัดมองนะให้เพลียมนั่งล้างกรองนั่งกับจอมฟังเงือบเมียนน่ะแปะลองดีบานได้เอาจริงไหมยังบ่ได้ให้จริงไหมย่าดูจะเมียนชัดได้เนี่ยได้ยิ้มจังนะปนตาเมียนน่ะแหละกับนุชซ้อเพลียมนั่งก็เสียใจมองแล้วก็น่าเสียแผลก็ท่าไปนี่ลูกล้อเนียงนะให้ขบเคลียร์ในคลองล้างกรองนั่งก็ได้อะไปนั่งเจ้าไปเลือนล้างเติงให้เอาพอสะอาดไปยื่นรถตามหลานกรองเอ้ยจริงไหมจริงไหมอดโยบไปโดนกิซ้อให้นับไปได้จริงไหมแต่สลาเห็นนะมัดเพะใส่มันแน่ก็สู้ท่าจริงไหมอ่ะต้องรีดีแต่นาไม่ก็กอดมาเห็นจังให้จริงไหมก็ชลายท่าอดดังไงพายจีก็หลบไหลด้วยก็ไงนั่งกอดมาแต่ดังปนตาคอยเปลี่ยนมันแน่ใส่นุ่งดาจริงเติ้งลูกโปรตูไอ้นั่งก็บังฮันคลุมมาแทลมองให้กับบ้านเต็งสบายเชิงจริงไหมเตี้ยให้กับเตียงเชิงเกมอดโดสบายเชิงนั่งนะแล้วก็นั่งท่าทั่วหลังสะเพียบร้องมองปนตาจริงไหมอ่ะมัวมากเตี้ยสกังจริงไหมดอกคอยเนี่ยจะมาแต่เป้ก็ชกลวงอ่ะจำตักพนัยเตี้ยให้เนียงก็สู้ตะกวาดเตี้ยท่าแขวไปซ้อมเพดานิยมมั่งให้แต่เราเป็นเจ้าถวยเตี้ยอ่ะอ่ะไปนั่งก็จับดามทำมุกซอยเตี้ยได้ปนตายังสมานเดือดซอยนั่งเคาะจัดเมียนนามาพ่อกับนัดทเวนมอจริงไหมนะไหนเนี่ยเราแผลก้นจ้าก็ท่าก้อนนัดทเวจริงไหมแต่ตัวสก้อนเราเพียบสมอตรองดอกบักก้อนให้ก็จับดามทเวนมวกเตาวกมาเป็นหนังแล้วหดบันดาดดันนะให้ก็เช่นจะรุกเรียงนมมาให้เนี่ยต้องเอาขี้ก้อนเดือดแทนราชนะหมดไปเลยนึงเตี้ยดอกเสท่าจริงไหมแต่เสมตอนจับพ่องก็ไม่แน่ใจกระดังเลยก็ท่าจริงไหมให้ไปแต่ตะบักทเวนั่งเมียนนาฮันนี่ไพ่บักจริงไหมซ้อใหญ่ตาลูกตาดอกบักก้อนนั่งไอมาเอาจึงงงงหวังนะให้ไปแต่โจ้ห้องกระตบนั่งก้อนกับมือสะเพียบห้องกระตบดอกบักแปะลองรีนั่งได้ต่ำทวนนมหายห้อยป่องเตี้ยนั่งเป็นนั่งให้ก้อนก็สู้แต่การแจ้งพอก้อนท่าไอหดใจวิแต้มมาเหมือนเลยที่นี่แหละหาแปะลองรีนั่งบ้านถมเธอมุกยมยมซ้อนั่งไอตาลูกตาบักก้อนได้ดูจิ้มจังซ้อจมูกก้อนเต้มุกหลังเบ้ามองบนโต๊ะไปก้อนก้อยมือมุกแปะนั่งมาสุดโต๊ะห้าก้อนกับจับร่างท่าแปะนั่งท่ามนุษย์โปรตุกอลมาทั่วการเอาไปย้อนในคลองแต้บ้านจังแมนแต่ลึกบ้านนั่งไห้ลองรีก็ตอบและกระนั้นทะเลสาวยักตะการตาบักก้อนเวงท่าตาเมื่อมาย้อมมาดูจะเข้าพลายปีมุนคลังอ่ะแมนบนใต้ปูจัดการในคลองแต้แปะลองรีนั่งก่อนใหญ่ท่าลบเพราะลบมาจากกระโปรงตะข้างลบเพราะห้าการแต่ลบเพราะรถจังวิเตนะแต่แปะนั่งเหลือเท่ามุกเลยซ้ายังย้อมนั่งให้คอยมาเตี้ยลูกตาดอกบอกก็เคยนมแต่มีแต่เซ่ชั่วโมงจริงไหมนั่งนะก็กระจับดำของชอหายได้ใหญ่ท่าก้าได้อันกระปงเลยทั่วครุ่นเอาไปย้อยนี่แล้วซาแต่มนุษย์ใส่มาแน่นั่งแมนปนตาลองรีดีก้อนกระโตว่าท่าก็กระปงพี่เยี่ยมน้องจริงไหมแต่หลับตะเวนไงตาลูกตาบอกก็ได้มีได้ฟอไปจริงไหมปิงก้าก็เป็นเชื่อหลวงปู่จัดการนั่งนะหน่าแปะนั่งตลับตะเตะเวนปนตาเธอลองรีดีนี่ปกไก่ได้ละห้างก้ามองได้กับเวียดได้ก็จริงได้ใหญ่ท่าเอาได้เวียดคือจิการจับประวัติได้ตาลูกตาบอกก็ได้ก้อนใหญ่เวนท่าเธอยังกระปงเธอจังปนตาโดนเนตอ๋อคือดังจังถ้าแปะนั่งได้เจ้าชายปิงก้าก็ก่อนใหญ่ท่าลูกตามันอาจับยังตกจังบ้านเองยังจังรถเป็นหน้ากับบ้านได้ยู่กับหน้ากับบ้านได้ให้ลูกตาบอกกอดก่อนต่อเตี้ยท่าล้อไอ้กับดังท่าวีบบะปนัยแล้วหอดเดือดเถื่อไอ้ร้องตกให้กอดกังเงี้ยตะแผลปูจัดการนั่งอายุกับบ๊อบเลยแปะนั่งนะก็จังดังท่าแต่ลองรีย์อ่ะอัดลอยแต่ก็ลองอารุณอบานอ่อนแล้วซาตาแปะนั่งทรมใจฮือฮาได้อัดลอยเหมยเต้ปนตาจ้าหนึ่งตากอดก็คือเหมือนเนี้ยด้วยขี้เหนียวมองแต่ลองรีย์ต่อตะวันท่าลูกตาจังเมืองเงี้ยย่อมเหม็นให้กอดกอดอ้ามองได้กับไว้ไงตาบักกอดเมื่อแล้วนะให้กับโยกระเทยมากัดการเครดิตจ้าต่างอ้าฮะใหญ่เต้ลูกตาบักกอดแล้วมันตกลอยสมบัติมาเซนไอ้กอดมันหนึ่งจ้าเซนเต้กับแผลปูนั่งผมเอาลอยนั่งเต้ต่างอ้ามองจังนั่งท่าตาแปะลองรีนั่งเอาลอยตะโกนร้องตาหูนักบานอ่อนอันนั้นเนี่ยเพราะนั่งด้านไหล
ឡូវធ្លាក់ខ្លួនហើយអត់មានលុយទេហើយបើជិញមិញនៅតែអត់ខ្វល់ពីគាត់ទៀតណាដឹងថាទៅណាទៅណាយនេះតោះឥឡូវយើងកាត់ទៅមើលគ្រូសាតកូឡុងវិញម្ដងណាបន្តពីត្រឡប់ទៅដល់ផ្ទះទៅប៉ារបស់ឡុងរីគាត់ក៏ដឹងរឿងនឹងដែរគាត់ក៏បាននិយាយឲ្យឡុងរីដូចគ្នាថាលោកប៉ាសៅរីគាត់អត់ដែរមានជីវភាពបបាក់អញ្ចឹងវិញតាំងពីគាត់កាត់មកហើយបើសិនជាប៉ាបិទកាតបើគាត់ភ្លាមភ្លាមអញ្ចឹងតែគាត់មានលុយណាតែលោកតាហ្នឹងគាត់នៅសងំគេងហ្នឹងបិទភ្នែករហូតដល់និយាយថាកុំខ្វល់អីក៏តែពេលខំប្រឹងហើយយីទៅហើយតារបស់ឡុងរីណាក៏ងាកមកប្រាប់ពូចាត់ការថាឲ្យខ្លោមើលពីអ្នកនោះកុំឲ្យជួយអាប៉ែនឹងឲ្យសោះហើយលោកពូចាត់ការហ្នឹងក៏ប្រាប់ទៅប៉ាឡុងរីថាកុំឲ្យបារម្ភអីខ្ញុំនឹងចាត់មនុស្សឲ្យទៅតាមខ្លោមើលគាត់ដល់លឺចឹងហើយប៉ារបស់ឡុងរីក៏ឲ្យនិយាយដែរហើយគាត់ក៏ដើរចេញទៅតោះឥឡូវយើងកាត់ទៅមើលយូយូនឹងមើលយូវិញម្ដងណាដល់ឥឡូវពូកែទាំងពីរអ្នកហ្នឹងគឺធន់ទ្រាំមែនតើដោយសារតែលោកបងរបស់គេអត់នៅជាមួយនឹងឯងហើយពូកែទាំងពីរអ្នកហ្នឹងក៏ត្រូវលោកតាឡុងនឹងឯងហាមឲ្យទៅនៅជាមួយប៉ាឡុងរីទេនិយាយទៅហាមកុំឲ្យជួយហ្មងណាប៉ុន្តែភ្លាមៗហ្នឹងមើលយូក៏និយាយថាតែគាត់គ្រាន់តែហាមយើងឲ្យនៅជាមួយតាប៉ុន្តែមិនហាមយើងមិនឲ្យទៅជួបណាត្រូវទេគ្រាន់តែលឺចឹងហើយយូយូក៏និយាយថាត្រូវហើយចឹងយើងផឹងទៅពេលណាចឹងហើយគ្រាន់តែនិយាយចឹងហើយក៏នាំគ្នាទៅផ្លែតហ្មងតោះអញ្ចឹងឥឡូវយើងនាំគ្នាទៅមើលឈុតឡុងរីវិញម្ដងណាគ្រាន់តែកូនចាស់របស់គាត់ពីរនាក់នឹងចូលទៅហរនឹងនិយាយថាសប្បាយចិត្តដល់លេខគ្នាហើយភ្លាមៗហ្នឹងណាពីរនាក់ហ្នឹងក៏ចាប់ផ្ដើមតូនត្អាយរឿងកតុបអប៉ែនឹងតូចហ្នឹងណាហើយក៏បបួលអប៉ែនឹងត្រឡប់ទៅវិញមួយពួកគេប៉ុន្តែឡុងរីថាម៉ាត់ណាគឺម៉ាត់ដឹងហើយគាត់ថានៅទីនេះហ่าគឺគាត់ល្អហើយស្នេហាមិនតាន់បានត្រឡប់ទៅវិញផងទៅមិនរួចបាត់បេះដូងមួយជាងរស់មិនកើតហើយបន្តប្រាប់ពួកគេទៀតថាគាត់ចង់ឲ្យជីងមួយត្រឡប់ទៅវិញណាដោយសារតែការខិតខំប្រឹងប្រែងរបស់គាត់នឹងឯងហើយបន្តពីនិយាយជាមួយប៉ែឡុងរីហើយម៉ូយូនឹងយូយូក៏អាចលេងតាមប្អូនហើយពួកគេទាំងពីរអ្នកហ្នឹងក៏ឃើញឡានមួយដែរដែលយូយូគាត់ក៏ឆ្ងល់ថាឡានហ្នឹងដូចជាតាមពួកគេមកគ្រាន់តែលើពួកគាត់និយាយអញ្ចឹងណាឡុងរីគាត់ក៏មកមើលដែរហើយគាត់ក៏នឹកឃើញថាឡានហ្នឹងវាហាក់ជាឡានរបស់តាគាត់បញ្ជូនមកហើយហើយគាត់ក៏បញ្ញាប់ដេញពីអ្នកនេះឲ្យចេញទៅវិញប៉ុន្តែភ្លាមៗហ្នឹងពួកគេទាំងពីរអ្នកដែលគិតថាមេរបស់ខ្លួនអត់មានលុយសោះពួកគាត់ទាំងពីរអ្នកក៏ទាញកាបូបលុយរបស់ខ្លួនណាមកហុចឲ្យអាប៉ែឡុងរីហ្នឹងថាបើអត់គ្រប់អីពួកគាត់ទាំងពីរអ្នកហ្នឹងនឹងហោមឲ្យទៀតប៉ុន្តែឡុងរីនេះគឺអត់ទទួលយកលុយរបស់ពួកគេទាំងពីរអ្នកហ្នឹងឯងគ្រាន់តែឃើញមេរបស់គាត់អត់ទទួលលុយអញ្ចឹងពួកគាត់ទាំងពីរអ្នកក៏និយាយថាអញ្ចឹងបងបានអីទិញមកហូបអើហើយភ័យនោះភ័យសង្សារគេនៅចោកកតុបប៉ុណ្ណាហើយនេះរួចហើយគាត់ក៏បញ្ញាប់រុញពីអ្នកហ្នឹងចេញពីកតុបរបស់ខ្លួនណាដោយប្រាប់ថាទៅចាំគាត់នៅស្លាយហ្នឹងសិននៅតោះឥឡូវយើងកាត់ទៅមើលឈុតជីងមកជាមួយប៉ែឡុងរីវិញម្ដងណានិយាយតែអវៈហ្នឹងកោជីងមកដល់កោហ្មងដើរតាមគេរហូតណាដល់គេនិយាយថាមកដើរតាមគេគាត់ក៏និយាយថាមានដើរតាមណាដើរតាមផ្លូវតាហើយពេលជីងមកឲ្យដើរទៅមុខគាត់បានជានិយាយថាអត់ទេបារម្ភពីអូននិយាយថាធ្វើប៉ែប៉ុនប៉ែប៉ុនណាប៉ែហ្នឹងខោចាជីងមកក៏សួរថាហេតុអីក៏ត្រូវបារម្ភពីខ្ញុំខ្ញុំទៅធ្វើការតាហើយនាងក៏សួរបន្តទៀតថាក្រៅបដាតាមខ្ញុំហើយតើលោកអាចធ្វើអីបានហើយមើលមុខឡុងរីអាចធ្វើប៉ែប៉ុនប៉ែប៉ុនអណិតគ្នាដល់ហើយបើហាជាអត់មានលុយចាយអីចឹងណាហើយយំមិនអត់ដឹងថាបានញ៉ាំបាយអត់ទៀតតែគាត់ក៏តបទៅជាមួយជីងមកថាគាត់អាចធ្វើអ្វីៗបានច្រើនណាដូចជាដាក់កាន់កាបូបឲ្យនាងឬក៏មានចោលមកឆក់អីចឹងជួយការពារជីងមកអីចឹងណាហើយជីងមកនិយាយថាអស់អីនិយាយមកគ្រឹតដល់ប៉ែនឹងគ្រឹតមែនតើហ្មងដល់និយាយថាលោកជាមនុស្សឈួតព្រោះហើយក៏ដាក់ទៅមុនណាប៉ុន្តែលោករីនៅតែដើរតាមចឹងរហូតទៅដល់កន្លែងធ្វើការរបស់ជីងមកមែនទៅអង្គុយនៅក្នុងហាងគេហ្នឹងហើយជីងមកប្រាប់ថាបើសិនជាលោកបកហឿងអញ្ញាញ៉ៃខ្ញុំនឹងបោះលោកចេញទៅក្រៅហើយណាតែលោករីអ្នកទាំងអស់គ្នានិយាយឡើងឡើយមកថាគាត់ធ្លាប់ឮថាតែឯជនណាគឺជាស្ដាច់ប៉ុន្តែឥឡូវពេលនេះដូចជាអត់មានអារម្មណ៍ចឹងសោះដោយសារជីងមកថាឲ្យវេយហើយនាងក៏សួរដឺតើប៉ែឡុងរីនឹងវិញថាខ្ញុំចង់សួរថាតើតែឯជននេះហ่าខណៈពេលដែលអង្គុយនៅនេះហ่ារាប់ម៉ោងហើយតើលោកបានទិញអីខ្លះនៅហើយជីងមកនិយាយពាក្យនឹងមកណាអេដមីនកាន់តើអាណាតប៉ែឡុងរីនឹងទៀតហើយប្រហែលជាគ្នាអត់មានលុយហ៎ហើយរត់ដងណាគ្នាចង់ញ៉ាំអីញ៉ាំនឹងចាយខ្វះខ្វះហ្មងណាហើយឥឡូវនេះមកធ្វើមកក៏អើឡើងគួរអាណិតហ្មងហើយជីងមកយ៉ាក៏ដឹងរឿងនឹងដែរថាប៉ែឡុងរីនឹងត្រូវតារបស់គាត់ដកហូតលុយនឹងហើយបន្តពីនិយាយដឺគេអញ្ចឹងហើយណាជីងមកក៏ដាទៅលើកាហ្វេមួយកែវយកមកអាប៉ែនឹងហើយដល់ប្រាប់ថាខ្លួនជាអ្នកប៉ាវណានិយាយទៅជីងមកណាឈរដឺអាប៉ែឡុងរីនឹងអត់តន់អស់ចិត្តផងក៏មានភ្នៀវប្រុសម្នាក់ដោយគាត់ស្រែកហៅសុំតែមកប៉ាន់ណាណាបន្តពីជីងមកលើកតែមកប៉ាន់នឹងឲ្យគាត់ហើយគាត់ក៏ប្រាប់ជីងមកនឹងសមាទោសឲ្យគាត់បន្តពីនឹងហើយក៏ហៅទៀតណាមានណាខ្ញុំថាអាប៉ែនឹងរករឿងដាក់ខ្លួនរករឿងដាក់ខ្លួនមែនហ្នឹងនេះគេអង្គុយនៅពីក្រោយឡើងជាងងោហើយលោកប្រុសផ្ដាច់ការរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាណាខាងអាប៉ែនឹងហៅសង្សារបស់គាត់លើកទី3អញ្ចឹងឲ្យចាប់ដើមស្រែកមកថាអេលោកធ្វើអីអាប៉ែអតីតជនហ្នឹងសមឲ្យគេថាឲ្យផឹកកាហ្វេមួយពែងសោះហៅគ្នាឡើង3ដងម្ដងទៅនេះម្ដងទៅនោះចង់ញ៉ាយជីងមីមែនហើយម្នាក់ប្រុសចំណាស់ហ្នឹងក៏សួរថាលោកជាណាគេហើយលោកប្រុសផ្ដាច់ការរបស់យើងណាឈ្មោះគាត់មហាជាល្បីខ្ទោខ្ទាទូទាំងពិភពលោកហើយបងគាត់និយាយថាឡុងរីអាប៉ែនោះគាត់ឮថាឡុងរីឈ្មោះគាត់ខ្លាចណាហើយម្នាក់ប្រុសប៉ាន់កោមុនហ្នឹងណាក៏សួរតើអាប៉ែឡុងរីថាតើលោកមានអីត្រូវនិយាយមួយខ្ញុំមែនហើយឡុងរីរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាណាថាអាប៉ែនឹងថាកំងឡាតេតែមួយពែងឯងប៉ុន្តែនិយាយថាថែមសេវីសនោះថែមហីហើយជីងមកឃើញសកម្មភាពអល្អសោះក៏ចូលមកខ្វាត់ទៅប៉ុន្តែមិនដែលហាមខត់អាប៉ែនឹងបានទេតែចង់និយាយគឺនិយាយហ្មងនិយាយថាអាប៉ែឡុងរីហ្នឹងណាបើជីងមកថ្ងៃក្រោយបើកហាងលុយអីវ៉ាន់លុយអីគ្មានម
môi pro mà tinh thế ai thằng mạ năng tư hay bẩn to bị chinh mấy anh vậy mà bẹ năng nghe na hay plem plem năng mê say được bao chinh mấy cái bà mặt đỏ lây để có số tham miên bằng hai mền hay chinh mấy á có đại bẹ long gì năng tư khéo ơi phơi á đứa cho sờ bẹ nó cho mình tên mong phăng từ vải khe nó mọc hay bẹ đa chân được khéo hang năng nghe na mê được bao chinh mấy cái số tha song san được bao niêng mền hay á buộc cái thằng pin nè cái chơi prom khnề mong bẩn ta bẹ long gì chơi tha thở ơi bẩn ta chinh mấy ớt đây hay plem năng lục prom đại ca được bao này thằng ớt khnề cái thưa ca đây ra prom mê được bao chinh mấy tha mà được phẩu môn năng á quạt chỉ nè khom môn chẳng những khnề chụp rửa ấy khéo pin bằng riêng mê riêng khác đó quạt đây hay chinh mấy á cái ham của bà bẹ năng dậy tiệt ấy hồi hai nhân cái thưa ca xong to tập can mê bọc luôn á bẩn ta bẹ năng cái to tha hai đây cái thở xong to hay mê được bao chinh mấy cái tha à bẹ năng tha đời sa ta chỉ cam bọc quạt nó cứ phăng bay từ lời phiêu năng ngay hay bờ sân chỉ phiêu năng khó ha quạt cái đánh chân đây bẩn ta không sẵn phép này ha cứ quạt đặt khó hay hay con nè được bao nè tặng ở khnề cái cháu đam chuyển cha nói số vợ tôi anh tha quạt khó hay ở ta quạt ai bị chia sang xa bởi nhóm tâm ao chẳng ban mền khởi nhọn chẳng à bằng kềm chẳng ai mà chết đang á chẳng à hờ thua say gồng cát này hay chinh mày á có số tao bẹ năng tặng không mỏng được số tha ta lâu chỉ nè thua cây cao tặng ăn ăn nhau mền còn từ lúc bị chinh mày chẳng plem long là gì còn vậy tha bọn ai thợ ban hay còn vậy hưởng phe khai từ căn mê được bao chinh mày á na còn tai mê chinh mày còn vậy tha é chốc sần nhưng mà ai chua lộ ban này à bẹ năng có chuyển cha nói số tha hát ấy chinh mày cứ to bên tha là sao là nhau bị chăng hay long là gì cứ to từ chinh mày tha hát ấy cứ ôn bị chăng ôn cứ chỉ sang xa bỏ bong ôn cua từ vô sờ hưởng năng hay bẩn to pin năng mê được bao chinh mày gặp phe tha chinh mày á cho từ thơ ca có mê hưởng ấy vậy chúng mày bẹ năng từ pin nè hay chinh mày á mồm bọc này ôi tăng thủng à bẩn to bị chinh mày cho tập mặt na mê được bao nhiêu con vậy chúng mày bẹ long là gì năng tha nhung cất tha lộ mang đi đầm bay non chinh mày từ lập từ vinh hay nhung cọ đang tha mê hưởng ấy cả la được viếng lộ tầng pin đai bẩn tai á nhung trong bao đầm bộ miếng kha nhung cất tha lộ cua ta đã xa còn đứa đã nơi chinh ai bị khnề không tầm nè tầm nón mua đập đo ca tóc cho lại khnề từ vinh từ mau lõ chieng hay long là gì được bao nhiêu tầng óc khnề đôi chỉ vô nào vậy được coi gặp vậy năng ngay hai cửa ngõ của ba vô sọp đai hay sai lang bê ta sờ lá hiền năm men ăn cơ chinh mày sao mong khất khăm riêng đó lại hay chinh mày đồ bọn này tặng ở khnề nó bê đã có nhau chẳng ăn năng có ba mà mới quạt vinh hay cất thả bê năng ngáp bê đã thua một cái vị trí cô ấy sờ lạnh đó lại hay nó bê chân được tê hay nắp ok tặng pin nhận năng có chân tới sọp khnề hay chinh mày cứ suốt tới căn quạt thả mày có thay nấy quạt cây như không thả à bê năng lang nằm phơi mong ra vậy tới vinh thả ăn khom mà bong men phần tai chinh mày có bắt ở sai à bê năng còn vậy tiết thả mình chạm anh lẽ bong đang ngay thở ôn lui mà bong hay quạt cơ bộ chinh mày từ nhám ấy nè đang là nếu trăng tơ có quạt ô đai tơ đai tỏ là dừng cắt tơ sờ cam phep năng tặng ở khné nè hay cái cho hang môi nó hiển thay đai để chinh mày phep tha hang năng thay nè tả bẹ năng có to tơ chinh mày vinh tha ôn miên bong ấy trăng phep tha quạt chỉ nẹp ba ở quạt nẹp miên phần tai plem năng có miên tóc môi năng á quạt hang cất lôi trăng nẹp rốt tóc là do một đôi mỏi quạt mảnh năng á có tơ cất lôi nẹp tóc môi sần còn từ kê cất lôi hai nè nẹp rốt tóc năng có phep tơ phía quạt tha ao phần mán tơ hay cái số tha trăng phep tam cát rồi có mạch đai ขอนตะลือตะจองแพตามการเติบถอยลงอยู่ยังนั่งท่าอ้อตามปัตตานยอยมีลอยคลองคลูนซ้อการบ่ยมก็ยมกัดชะออได้จังหากระเพลระบัดญาดาในรถตกนั่งเตียดอย่าไปท่าสหายออต้อมองได้ก้อนทั่วจะให้ในรถตกนั่งมาเจ็ดไปหากระซูท่าตามมหอบในของห้างนั่งไว้ได้ให้ในรถตกนั่งชลลังสะเพียบมองในแผลท่ามหอบห้างระบักกอดนั่งระบายอ่ะผลตายลงอยู่ยังก็จังอ้อตะตกได้กระลอยเหมือนท่าโน่มหอบซ้อเฉินน่ะจังไปเจ้าท่ามหอบว่ายามัดกาเร่หวยก็โยนเลยนั่งเตียงได้จริงไหมจังไปห้างนั่งเตอร์ยายไปท่าคืนน่ะรถตกนครผ่องแผลไปท่าเหมือนจังเต้ปะจิปุ๊กก็อัดเคลียนจังนะยายไปท่าไปนี่หลับใบดอกอหมองให้จริงไหมอ่ะก็สู้ท่าโลกกับปงทั่วไอ้ปนตายลองดิยีบอลเนี่ยต้องอัดคืนก็โตเว้นท่าก็ไม่เรื่องสปรายมวยดำไปเอาจริงไหมยันนะหุยห้าก็น้อมจริงไหมมาดอกกับตุ๊บดอกกอแต่มาดองก็เลิกอ่ะน้อมและสวัสดังไงคาปิดไงมวนังไงอย่ามาเอาจริงไหมให้จริงไหมอ่ะเคยน้อมนังห้าก็ลมเพิ่มจัดได้เด็กก็คลองจัดท่าก็ทั่วจีบใส่สำหรับขย่มเมื่อตะกอน่าปนจิพลาปโดยก็คลองจัดจังแม่ปนตายไปใหญ่จังหลังตัวได้ใหญ่ท่าให้มันก่อนใส่ช่วงยามความแม่ปนตายลองดิยีก็แผลจริงไหมท่ากับอาเปอร์จมูกนึงรุ่งเรื่องหรือบ่าวีไอ้ปนตายก็แผลจริงไหมนึงอ่ะซาพลูรู้เชิดหรือบ่าวีเมื่อสนาได้เลิกตีมวยหรือบ่าวซองซาโอนั่นนะจะเมื่อรู้เชิดไหมได้ให้จริงไหมหรือบ่าวเนี่ยแต่ว่าคนนี้ให้นมนั่งล้างสบายจัดมองไว้ให้กับแบบดมตุ้ยได้โจมหมดควงแต่ยามเต้ยล้างถนนยามทานนมนั่งชิ้นใหญ่ปนตายไปแต่ยามดังรู้เชิดนั่นนะเธอหมดหลังช่วยไว้ให้กับสู้ตาไปนั่นแหละสมน้อยท่าแต่ลูกได้เกล้าในคลองนมนั่งให้ลองดิยีก็เรียบรอบท่าก็ดำมาซาดัสกอปังตีไอ้นั่งเองจริงไหมก็สู้ท่าลูกบุกก็ได้ท่าดัสกอจังเวียนในท่านมันหนักกับพวกยามนั่งคือไรคลังอ่ะพอนตะลุยจริงไหมสู้ไปเจนจังนะก็สู้มาเป็นท่าอัดช่างเหรอให้จริงไหมบอลเนี่ยต้องเอาเคลียร์นะก็ห้ามกับมาแปะนั่งพลัวปนตาตอนเตะได้ก็เลื่อนเชียงเมียนนะได้โจมมาหมดดมนั่งก็ใส่ทับแผลแม่ให้จริงไหมอ้าวสมน้อยยังรักเปียแปะนั่งไงได้ใหญ่ท่ายังไม่ดังแผลไว้ท่ากับมาพลัวนั่งไงปนตาอ่ะมันเหมือชดนี่โอ้ยตัวไอ้บอลเนี่ยต้องเอาเคลียร์ซอยเราสบายจะต้องปีเนี่ยนั่งมองอะไรก็ช่างใหญ่ท่าเลย
ឯងចាំមានកំលៀតរវាងគ្នានឹងគ្នាច្រើនហើយចិត្តបានត្រឡប់ទៅដូចពីមុនវិញហើយហើយចេញមិនអ្នកទាំងអស់គ្នានេះបើហាក់ជាមិនភ្លេចខ្លួនសោយដឹងភ្លេចខ្លួនហើយថាខ្លួនឯងនឹងធ្វើខ្លួនជាអសលាប៉ះនឹងទៀតណាបើហាក់ក៏ប្រាប់គេថាយប់ហើយខ្ញុំទៅវិញហើយហើយយប់នឹងណាចេញមិនគឺគេអាចលួសហ្មងដល់គិតថាឡងរយាតាមនាងរហូតហើយនាងធ្វើនេះហ្នឹងតាប៉ុតចិត្តអាគាត់អាគាត់ខ្លាំងហ្មងដល់គិតអញ្ចឹងហើយក៏ងាកទៅឃើញខ្សែកដែរហើយយីឲ្យនាងការបិយប់ជប់លៀងនោះណាដល់បន្តគិតទៀតថាបងប្រុសហើយយីនៅបាត់ខ្លួនឡើយឯងហើយឯងណាតែចង់ដាក់បន្ទុកឲ្យឡងរយាទៀតមែនពីវិថាសញ្ញណឹងហ្មងចាញ់អត់រួចទេអារឿងហ្នឹងហើយស្អែកឡើងមកចាស់តែនឹងក៏ចាប់ដាំទៅគួរទ្វារកតុបរបស់អប៉ិឡងរយាណាហើយក៏ថាឲ្យគាត់បាច់បាច់ហ្មងចង្អុលមកផងឲ្យផងដោយសារតែគាត់ហ្នឹងអត់ទាន់បានបងលួចខ្សែកតុបហ្នឹងឯងហើយគ្នាខំប្រឹងងាកមកមើលជីងមៃលក្ខណៈថាឡើងអៀនជីងមៃហ្មងណាព្រោះអានឹងលើកទី1ឯងដែលគាត់ត្រូវគេថាឲ្យដោយសាររឿងលុយហ៎ហើយមិញមកចាស់តែនឹងក៏និយាយថាបើសិនជាអត់មានលុយបងឲ្យហើចេញពីកតុបគាត់ឥឡូវនឹងភ្លាមហើយចង់បញ្ចប់ថាវាគឺជាមូលហេតុមួយដែលធ្វើឲ្យតួប្រតួស្រីយើងនៅក្នុងកតុបជាមួយគ្នាហើយចិយហើយពេលមកដល់ក្នុងបន្ទប់ជីងមៃក៏សួរថាការដែលលោកចេញពីកន្លែងញ៉ាំអីយប់មិញហ្នឹងដោយសារតែលោកអត់មានលុយត្រូវអត់ហើយឡងរយីរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាក៏ធ្វើកាយវិការប្រាប់ថាត្រូវហើយជីងមៃក៏បន្តទៀតថាមិនកុំប្រាប់នាងហើយឡងរយីក៏សួរបងតានាងវិញថាតានាងកថាគាត់ហ្នឹងគឺជាមនុស្សអត់ប្រយោជន៍អត់ហើយអស់អីនិយាយហើយជីងមៃក៏ប្រាប់ទៅគាត់ថានៅទីនេះហើយចឹងហ៎អាប៉ិនឹងងាគេ happy ណាមួយមុខហើយភ្លាមភ្លាមហ្នឹងគេក៏ចាប់ដើមបានសម្លេងឡើងវិញហើយដល់និយាយថាអីយ៉ានៅលើមានខែហ៎រួចហើយក៏ប្រងឡើងចដាហ្នឹងទៅគេលើខែហ្នឹងណាប៉ុន្តែជីងមៃថាឈប់នោះលោកគេនិយាយទីនោះអាប៉ិនឹងគេនៅលើសាឡុងណាគាត់ក៏សួរបញ្ជាក់ថាច្បាស់ហើយឲ្យខ្ញុំគេនៅសាឡុងហ្នឹងជីងមៃនិយាយទៀតថាបើអត់ចង់គេទេមិនអាចចាញ់តែអាប៉ិនឹងអាចចាញ់ទៅណាមិនរួចទេមកតែបានចូលចិត្តគេហ្នឹងខំចង់ងាប់ហើយហើយជីងមៃក៏បានដាក់លក្ខខណ្ឌ4អាប៉ិនឹងក្នុងការដែលគាត់រស់នៅទីនេះទី1គឺគាត់មិនអាចឡើងទៅខាងលើបានទេហើយទី2គឺកំទុកស្រោមជើងស្បែកជើងស្អុយឲ្យលួចរបស់គាត់នឹងគ្រប់ទីកន្លែងទី3ប្រគល់នឹងគឺជារបស់ជីងមៃហាទី4ហ្នឹងគឺកំធ្វើអីឈុតឈុតទៀតហាប៉ិនឹងលើលក្ខខណ្ឌនឹងហើយក៏ចង់តវ៉ាដែរប៉ុន្តែតវ៉ាមិនចេញសោះបើតវ៉ាចេញវាគេនៅខាងក្រៅដល់និយាយចឹងហើយជីងមៃក៏ឡើងទៅខាងលើណាហើយមួយសន្ទុះក្រោយមកជីងមៃក៏ចុះវិញណាដោយសួរទៅកាន់គាត់ថាតើគាត់មានលុយជីឡានក្រុងទៅសាលាហ៊ីនស្អែកអត់ហើយមានលុយនឹងញ៉ាំអាហារពេលថ្ងៃត្រង់អត់ប៉ុន្តែចន្លោះឲ្យវិញគឺគ្មានទេជីងមៃក៏និយាយទៀតថាលោកដែរហូរនៅអត់លុយចាយតាមវិការមកត្រូវអត់ប៉ុន្តែប៉ែនឹងក៏ប្រាប់វិញថាມັນប្រកាសដែរដោយសារតែពេលគាត់ទៅទាត់បាននៅប៉ារីសហ្នឹងក៏គាត់មានលុយដែរហើយដើម្បីដោះស្រាយរឿងហ្នឹងគឺគាត់គ្រាន់តែទុកកណិនៃឪពុកចាត់ការហ្នឹងគឺបានហើយហើយជីងមៃក៏សួរទៅកាន់គាត់វិញថាចុះឥឡូវនេះអត់មានលុយសោះលោកដឹងធ្វើមកជាត្រូវអត់ហាប៉ែនឹងក៏សួរជីងមៃថាតើពេលអត់លុយហ្នឹងបបាក់ខ្លាំងមែនហ្នឹងហើយធ្លាប់ទៅចាយលុយស្រួលដល់ពេលអត់លុយអត់ដឹងថាបបាក់អត់ហើយជីងមៃក៏បន្តទៅទៀតថានាងនឹងចំណាយទៅលើថ្លៃអាហាររបស់គាត់ហើយឲ្យប៉ែនឹងខ្ចីឡើង500យន់ហ្មងណាប៉ុន្តែគ្រាន់តែឃើញជីងមៃដាក់លុយឲ្យអញ្ចឹងក៏និយាយថាតើបងយកលុយរបស់អូនមកកើតលក្ខណៈថារឹកពីព្រោះស្អាតណាអត់ចង់ចាយលុយរបស់មនុស្សស្អីទេហើយជីងមៃក៏ធ្វើជានិយាយថាអត់ចង់បានទេមែនអូខេបំភ្លេចចោលហើយចឹងប៉ុន្តែចុងក្រោយឡងរយីរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាក៏ត្រូវទៅយកលុយហ្នឹងហើយហើយក៏ធ្វើកិច្ចសន្យាជីងមៃទៀតក្នុងកិច្ចសន្យានឹងទៅសេថាគាត់បានខ្ចីលុយជីងមៃ500យន់ហ្នឹងហើយគាត់នឹងសងលុយនាងវិញឲ្យបានឆាប់ទៅតាមអ្វីដែលអាចធ្វើបានណាបន្តទៅជីងមៃរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាអានកិច្ចសន្យានឹងហើយក៏នឹកឃើញដល់ថ្ងៃមួយដែលប៉ែឡងរយីនឹងបង្ខំមកនាងសញ្ញាលើកិច្ចសន្យានេះបំរើអូឥឡូវដូចគ្នាអញ្ចឹងជីងមៃក៏និយាយថាមានមួយទៀតនាងក៏បានចែងថាអាប៉ែនឹងចាប់ពីថ្ងៃនឹងទៅក្នុងពេលដែលគាត់ចំពាក់បំណុលនាងហ្នឹងណាឲ្យឡងរយីធ្វើជាអ្នកបំរើជីងមៃម្ដងមើលអស់ប្រមាណលុយដល់សរសៃហើយជីងមៃក៏បញ្ញាប់ឡើងទៅខាងលើណាប៉ុន្តែអាប៉ែនឹងក៏ស្រីសួរថាអេចាំងជីងមៃអាតើអូនខ្វល់ពីការគិតរបស់បងខ្លះអូគ្រាន់តែលឺចឹងហើយជីងមៃក៏តបវិញថាតើលោកមិនខ្វល់ពីអារម្មណ៍របស់ខ្ញុំខ្លះអត់ពេលដែលលោកបង្ខំខ្ញុំសញ្ញាកិច្ចសន្យាឡើងមកណូញីហើយក៏ឡើងទៅលើកតុបរបស់ខ្លួនបាទធ្វើអាប៉ែឡងរីនេះអង្គុយឡើងធ្វើមកកម្រើនៅនឹងម៉ងប៉ុន្តែគាត់មកជាយកលុយនឹងទៅទិញកង់ណាហើយយប់ឡើងនៅពេលដែលទៅទទួលជីងមៃពីកន្លែងធ្វើការណាគ្រាន់តែឃើញកង់នឹងភ្លាមជីងមៃក៏សួរទៅកាន់អាប៉ែនឹងថាតើលោកបានកង់នឹងមកពីណាហើយលោកមានលុយញ៉ាំបាយហងនឹងហើយមិនបានជាទិញកង់នឹងអញ្ចឹងគ្រាន់តែលើសំណួរនឹងហើយឡងរីរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នានឹងក៏តបទៅជីងមៃវិញថាអូនឲ្យបងខ្ចីលុយអូនអត់ចាំមីប៉ុន្តែជីងមៃក៏ចាប់ដើមខឹងហើយដរ៉េបទៅអាប៉ែនឹងថាខ្ញុំមកលុយខ្ចីលុយណាសម្រាប់ចាយនៅក្នុងពេលបណ្ដោះអាសន្នណាមួយមិនមែនយកមកខ្ចីខ្ចីទៅលើរឿងចឹងទេតាប៉ែនឹងអត់យល់សោះហ្មងគាត់ក៏តបវិញថាខ្ចីខ្ចីលុយពីអីកាបងក៏អត់ទិញវាចំនួនឡានតែប៉ុណ្្នឹងឯងហើយជីងមៃគឺចាប់ដើមខឹងហ្មងចង់យំណាដល់និយាយទៅវិញថាខ្ញុំមិនដកលុយពាក់កណ្ដាលតែខ្ញុំមានយកទៅឲ្យលុយខ្ចីតាលោកអាចកំចាត់ឲ្យរឿងចាយខ្ចីខ្ចីរបស់លោកនឹងបានអត់ប៉ុន្តែបើសិនជាលោកមកឲ្យផ្លាស់ប្ដូរបាននេះចាក់ចាញ់យើងជួយរំខានខ្ញុំទៀតទៅហើយរាល់ពេលដែលខ្ញុំឃើញមុខលោកវាធ្វើឲ្យខ្ញុំនឹកឃើញដល់បងប្រុសហើយយាយដែរខ្ញុំពិតជាហត់ខ្លាំងហើយឡងរយីណាគ្រាន់តែលុយជីងមៃនិយាយលោកអស់សង្ឃឹមចឹងណាគាត់ក៏ហៅចូលទៅចិត្តនាងដែរប៉ុន្តែត្រូវជីងមៃថយក្រោយណា
hai co có xong ở trên mày nó cũng khăng quạt ấy can để co tinh căng nâng na để sao để co ở trong khơi trên mày hot thế để sao tận niên thật đa pi là riêng để hot đó chấm nốt lan còn á na hai co có phải niên tiệt đặt tha ok bớt sân chỉ niên ở chỗ chợ té co cho con nâng tao kê vinh của bạn đây phần tai khỏi bị slap hai pa bỏ quạt hai na trên mày hưởng ăn chất khăng tay cay đơn niên phải tao quạt vinh tham bà chê hà bạn nâng còn tự lên chân á đồng phớp chất tít đây sờ bài chất tít đây hai po kê tầng pi nâng có chỉ căng tay chỉ mũi khuyết tơ to là dân cắt tao mới sờ cam phép phép phật là bỏ po kê tầng pi nẹt vinh mà đón á na phật lan trên mày khẩu mà tam thầm đa rồi hai niên có chập làm thua hà phép phật á na phần tai phải để bác tu tự co tơ ơi ai nhầm mà liền hai chấm nãy con nẹt nó hoa có sẽ thắc lên khăng á miệng anh nhầm phép phật là nâng ngày mà mơ tu tự co nẹt ở liền anh nè hai vía co bằng hai nhà rục phép để po kê tầng pi nẹt nâng na đào xa tầm nếp chỉ mũi khuyết hà phép nâng ngày nhảy bị tha chấp nã là hồn phần tai trên mày bỏ nẹt tầng ở khuyết nâng cơ chỉ nẹt đa clear long để gì phần na khang bộ mồ nằng tai trên mày có phần na khang giờ tụt lạnh đam với nhau na hai tụt cho tụt lang à bạn nâng có khơi na để xua tha thế nâng à miễn thở ai giờ tụt lạnh đam với nhau ngay ngoài tay nhặt lại thay về cho xong bây giờ bố qua có tay nhặt lại thay đai trên mày phải tha lời nhớ miễn lôi ấy tai có phải tha có thọ phở nằng trong nghĩ tha thọ phở nằng phần tai phải để quạt miễn lôi à lời ớt lôi hai trong phở nằng tiết đó na tai trong khỏi nó không đai cả nhà trên mày ấy tỏ du còn ai tình nên quan hà hiện thu thay ai quạt đó na phần tai bạn nâng cũng đang thở mày đai chai lối kê thở tám kê hai bình to bây hở khương ôm nâng hao yên na lỡ đo bây là thở hở mưa mà hôm đo ngay bây là chi mày cứ bong hở lại nâng anh na long là gì bỏ nhà tao ngóc nia cứ lùi sạch mà cái chọc nâng lẹ khỏi khnòng bây đa từ đó chết niềng co cứ xua tha chi mày à on hở tao lại ờ on anh cứ tháp bong chi tuần sai men tuần sai nát chưa được long là gì chẳng ờ hay qua na cứ thua ca thì khoe đó tôi mua từ cánh chi mày nè tao ngóc nia ơi cứ xong mà chi mày nâng anh na đo bây là cái nã tha lại bày tông ấy chẳng tử tao đôi chi là cái nã steak sạch co ấy vinh bản on phần tai còn từ lưới chẳng phim cái nhá chinh mày bọn này tặng ốc nè nhảy bị tha rẹp à bẹn năng lòng bị đi hò tao nhảy tha tí mùi bà lái năng á cứ miên vitamin chớn nè hay tí bì viên miên tặng lái thu thai trên sạch cô chẳng ngay à ơi à nợt khnê hai tặng khnê ớt lôi cái áo tinh bà lái cái áo tinh ấy tinh năng con cả đá tâm mộc tư hai chinh mày á nà có nghĩa tâm mơ sạch cô năng mà đòn tiệt lê cả nà tha hiền à nợt à bẹn năng đai để khnê chong nhắm hai ớt tinh ở khnê ổ tao em đang thơm mà tê đó lời nị ớt lôi tặng ốc nè chẳng ổ to lời dư nó khnê tâm mơ sạch cam phép nó không tê chinh mày vinh đón á nà à lời nâng đo pê của mông cờ lọc cái thơ mà hô vai hai cái đo pê đa cả nhà chinh mày nâng chắp đam phở bẹ long đi dí ơi còn từ cái ơi liêng bà lái số cờ chắp đam lũ đấy tha bông mà chết phơ bông long đi dí á long đi dí pê môn nâng à lời cứ khóc nia cha hai nâng không tê cả nhà chinh mày á tỏ thơ ấy nâng cứ bạch nhắm tê ha ha ai đang khuôn hay tụ bây chụp bông một chân á cờ bông thở thơ đai vô lễ đòi khơi một chân á nâng cả nhà chinh mày bọn này tỏ khăn nia nâng á cờ dò à im nâng cho một bẹ aoi vì thua à bẹ long đi dí nâng sợ mãi chết đồng phơp đó lấy đã con vậy tha tao nói cho ngài này bao hoàng ngài ban on hay soi lòng biết cái đây sốc muốn á na phần tai chi mày coi vậy tha vô sao bơ đang là lớn mau lại nâng ngỏ vậy bị tha cai đã kêu là hôn mong dịp bẹn nằng phần to bị thơm mà hôn hai đau bê thời nhầm mà hôn bay thời gót tò từ mưa từng ốc nia na vậy bị tha chi mày á kêu đồng phơi chất na đã kêu thơm mà hôn hao ấy na có phải tha tò nhám mà tò hà bẹn nô lục plap miền na lẹp tới chẳng uồn mà hôn nó chinh anh phê đau phải tới chi mày tha chinh anh khăng à bông nhầm từng ốc mong phần tai chi mày coi vậy tha ốc tê nhầm nhầm đây phố cái thơm hôm hai tôm ăn nhầm bài phong phong do tôi từng ăn về đây cả nhà chinh mày đào mát tập đằng thà on chẳng ta bà bẹ nâng trong nhầm từng ăn mà sao tập bay khe nâng ấy hai niên nghe có hà bẹ nâng thà chụp nhầm mà ở bay à phần ta lục pro long đi gì nâng anh na và hai chỉ con cái thà lực thì môi ấy để sang xa quát thơm hôm bà quát nhầm chẳng ngỏ không phần lép tôi từng ăn món á hai thua cả nhà chinh mày đàn cô tôi một nâng anh na coi rụng phớp nâng sự cam phải bẹ nâng đo coi hai ông bị bẹ nhầm hai mình thở liên chan thở on nâng ấy à lấy chập đam mơ một khi bậc cái khi tâm mau thà chan mà riêu nâng anh na cái chỉ nhẹ liền à bẹ nô phải tha bong anh nhẹ liền bậc lại hao vậy phần ta chinh mày tao mà vinh tha nhau mà chỉ nhẹ thơm mà hộp bậc cái châu bậc cái lang anh cầm chỉ nhẹ cái tê phủ ấy cái cứ chỉ mà cha tê à nâng ai ăn lại thôm chỉ cái bấm phớt đó na bây giờ trăng liên vô cùng đang mùi nhom ok hay trăng khỏi à bẹ nâng cứ miên để cho chan chinh mày vậy phần ta môn đường liên nâng anh chỉ liên nghĩ bằng vậy tha chan chinh mày à on cứ chỉ mà đôi ta mà nhẹ còn ở trong lốc này đại thở bong bàn chinh mày á còn nhớm tha ok hay vậy bị tha kê sờ mãi chết đó lơi để phở bẹ long đi gì nâng ban sờ mãi chết na to là dân cát tâm ơi khổ xa long vinh mà đón anh na đa lời ni ma được bằng hai gì á coi cặp bông từ xe mà hụt con pro được bật luôn để bật luôn vô ấy à toàn họ khơi tiệt bây để bật ai coi đang mà chết coi coi con dễ
dây tha bắt cọt vui nơi tạ đang qua miền ấy tiệt hay mà bà hai gì có cất tha con phò được bà quan đang bà hai triệu miền chỉ vật tiệt tệ phần ta thở bên đây được bà quan dây tha công cất chờn pe không miền đầm nắng miền này tha miền hưởng ấy cát lang tệ nô miền này tha con sọc sờ bái ấy hay bên đây được bà quan đang chơi thở luồng luồng một quân quạt là hột chẳng ngăn nè tạ là những cát tầm ở cù song san nô vậy mà đó ngăn nè à lại đập thật ngay thay ơi nó không cà rô nó không tè chấm muối khnien ngăn ngăn nè chính mày gật đá tăng tay cả lại cả được bà khuôn hai con dây cả pe long được dây tha cả lộc nữa nè do mai nhổ bọc ao còn từ lư bẹp nâng con nia bạch ca nâng con vậy bẹp ngon tha ní ôn bọc cả khuôn anh mệt thầy chinh mai à tọt từ bên lăng xoong mang đòi vậy tha cha thở ơi lộc pro khổ xa đôi chỉ bụi nhau mắc mi là tập phim bên nẹp bầm rá ơi hà bẹp bạch ca nâng con cọ loa từ bên tha ôn vô chở ló mây bọn khoản cất tha vì ót cha na đầu này bọc cả khuôn anh chăng anh na về vậy bị tha chật mà kia tới na thầy chinh mày gặp tha từ vô cả màu thầy trong khỏi cái nơi tỏi chinh mày bọc cả cọ loa từ ban nâng anh không bật cay mình ngay vậy hai nhóm nick không mình đặt tha ô chinh mày bọc à bạn đang hot ngọp ấy còn ta nghĩ mà mưa mà đón tiết mai ơi cái bọc mà sân sao con thích cái bọc đây hay sai lang chôn si cái ba mà lên chinh mấy ấy nè sau pe đập bút cái tầng pin này đang chơi mà khéo lồm mồm hay chôn si cái mà đón bác thuyền lang này hai tha chinh mấy à hay con cái lược đai lang phần tao chinh mấy ấy nè còn ta thay lục rock đại ca nia sẽ toàn vậy bị tha song sa bọc con đó khi nào cái ba ban khéo bị con đang tê tụi bay chỉ mới phe cầm à đây no hay chinh mấy à ba hai chỉ đang chỉ đang song sa đập bọc luôn ấy ban thầm được cho sao cho nàng anh mình to phải áo kê hai na lục pro long là gì nên xin vậy tha anh nghe mà chăm bách mau tin đi nằm bay mưa dương ấy ờ hí cho bác không chết tiết á thật kê mà mơ khuôn anh á xảy snai cái đề ta nua mà nè khỏi nua bọn ta có thả bé chôn xin đi thai lòng bạn bọc mong nó con vậy tha nà cái thai dương mà mơ anh dương mà chúc chinh mày ta hay bọn to bị chôn xì hồi nhập bé bạch ca năng chanh tớ na con cả đá tụi tôn một chinh mày để xua tha nên sốc sở bài ọt hay chinh mày cứ tốp tụi con vinh tha nên sốc sở bài ấy hay cứ xua tha mày ban chỉ con mau tin đi hay chôn xì con có cho tôi tụi vinh tha để xa tụi con chỉ cắt lời nắng á hay à song xa cầm bu bạch ca năng á vậy bị tha cái vậy khi nay vô ảnh tạm tích ọt bàn này chắp đam châu một kỹ sma chinh mày đang vậy tha bộ dương á sốc sở bài ấy anh nghe mà chăm bách bà rõ mày vậy bị tha tắc mô có âm yên tự tua mất phẹ ảnh tích xong mong hay đang ở bạn năng tơ vinh tiện phần tay có thể chinh mày tha ao tha có tờ máu xong mày cứ đánh có tơ vinh hay chinh mày có bố chôn xì lang tại bần tục được bọc luôn á ná phần tay chôn xì có phẹp tha chăm tích nhưng mình cứ đồ ai niêng hay lục bộ bạch ca năng á hay tại khi nay trong nhằm sạch cô lục ai lô là nật mong á ná còn tờ lưu cái tha cả đồ chăng á ná có loan mót tha anh bất chỉ vô chất bỏ dương chứ ba mẹn anh cho sạch cô mà ở dương mẹn ờ tờ chỉnh chăng tớ nì tha cả đồ xong rạp chinh mấy tớ sạch cô ấy nà nấy hay bây đợt bác con lan chinh mau miên sạch cô vì na không miên sợ mây ta mật đồng hả bây nó có loan mót đã chung si tha hay anh mau đại được tên chăng mẹn hay mau tam phơi nâng hà miên ấy phía dương khai ờ nhảy vì tha khi thật lọc nhắm chăng chăng anh nhóm con đây chung mối chinh mấy ở miên anh nhắm mà nhảy vì tha nó khơi tờ rương nhắm mong á ná hả bây nó ban thấm soi nhóm nhóm nâng nâng vì tha hú chất nâng mất phẹt bác qua đang ớt khliên đá cô mong á hay chôn si cả anh ta dọc ca năng đòn dậy tha ê dương mà chụp chinh mấy ta hay môn đi khảy anh dậy tha anh sốc sửa bái ná hay anh thở cài tiết hồi hai cơ rồi ở bệnh năng đa mà chụp chinh mấy ná dọc ca mà ở kê tầng mốc xóa năng mong xong xa cái nâng nâng mốc năng á có chôn si được bỏ dương mình khoa đài hay à bà bệnh năng á chảnh chân tăng vì dù á mình thật lẽ chinh mấy cho không cần đạp này được bỏ bệnh long đi dây năng tê ớt chư em mê ná khai nhỏ phép tăng bị phía môn môn ớt đây ná tả nhóm mà nhóm nâng nâng hay xảy xa được bỏ này tầng ớt khá nha bần to bị tựa ca năng hai nhóm lăng sơ mong rồi cầu bố khá nha lăng tự lỡ tiết này hay bởi đại chôn si mà gặp tốt năng thử mọt thuyền năng cứ có là nhớ mong bần ta nếu bởi đại nghĩa mà khoát khơi cả là bỏ bẻ lông đi dây cho mùi năng chinh mấy ha cho mùi khá nha lăng sẽ tăng một món á hay chinh mấy con dạy tha xong tốt hòn đôi xa tên nha chẳng yết bê hình ảnh nhảy nhảy tới chay bần ta bẻ năng có phép tha có cái nào tự vấn nhé hay môn tự vô ngá lông đi dây đồ bỏ nè tặng ớt khá nha ở hên chô màu ấy chờ bọt đáy bọt chương nằm mọt thuyền nọ bà hai chỉ không mất phép ai đang mà nơi cho mùi chinh mấy chẳng á bần ta bởi to bị lưu kênh dạy chân hai quát cả chạp đàm ban mọt tiết ơi đó dễ tha thở ấy tên năng áp bố dương đi qua mà cho mùi khá nìa hay chôn xí quát có sụp bọn vinh thàn chẳng của anh tặng pin nè rồi nó không tết tôi nhé sốc xuống lọt hay lộp rộp đại ca năng áp ban tự đưa người kết đưa đó trong một chọp mong thuộc bay nơi tên năng áo miên sạch ở con nhà mà có tha sốc xuống đây hay chi mày cái tốp tự vinh thàn năng ấy sốc xuống á nhông kênh này cho anh khang lứa lô kênh này khang khổm nìa cho người thật đưa ở bạn năng là hột pin nè nó thở khá nìa là hột mong á hay phim năng lộp rộp đại ca năng của nam đây nhà bạn chôn xí tự vinh tiết á bần tay có thời chinh mấy thằng ai tiết là nhảy tha quát cứ chỉ mất phẹt bao nhiêu mà bạn nó có nhảy tha mất phẹt ai mọt đây giờ tê không nên dội mà ai phong dèm toàn phật mọt phong á na có lư sầm lên cả đằng rùa tăng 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 tăng
chính tớ ba mà kè mà vênh mòn khỏi bạc mơ phía mà sợ phái chơ sợ đỡ bó nhằm chẳng á hả bác nó có lón mó tha ôi đỡ bó năng thay thay dân xa thần nợp buôn đón à hai cái số từ chinh mấy tha ôn anh chẳng ai lôi tinh mà mẹn bần ta chinh mấy còn dễ tha ọt tích nhóm mẹ băng cả mong nè hai còn nghiệp mơ tên nẹ tị bay nó không có tụp năng ai khi bình năng khéo bị lục rô chân si tê hai chân si của con dễ được ở bên nó tha tớ xa là chinh mấy hoàng ngày năng thật ca mơ tha mà nó rơi chùm này mà nè còn tớ lươn chăng lông thì dễ cái chạp đam khóc cho đang dễ tha và anh kết lỡ chấm bùa dương á ai mến do chinh mấy mà nói tin đi hề hai chân si của chạp đam to mọt mà vinh tha bà chinh mấy ở nơi tin đi ha dương còn mà tin đi đây hai pin nè năng ở chạp đam bậc cái kia tơ mau nè ngay hai chinh mấy của khoát tiết á đôi số tha hai mấy ban chỉ lục pin nè năng ở chút nè chút nè là hốt chăng phù sờ lạnh mà nó sấy tạm mùi ở đằng tiệt chạp nè hai bàn to pin ham pin nè năng hai chinh mấy còn dậy ô con tất cả là bẹ chân si để bàn tin để bỏ bom ở nướng á còn tớ lưỡi cái ô con chăng á bẹ này chết khuôn năng ở chạp đam là ưu tiết rồi đang nhiệt tha bong á tinh cả đồi ôn chở nè còn tam đại lưỡi ô nó ô con bong khang khang chăng ấy y nhiệt với tha và chăn khụp mộc mòn hà đã bong năng tinh mau sầm đập khuôn anh nè nhắm sờ năng hai bàn to pin năng chinh mấy gặp hẹp tha lỡ ní nên tớ giờ tao ở phụ kê tặng pin nè nhắm chăng á nè ham chluk nè tiệt còn tớ lưỡi chăng hai á phụ kê tặng pin nè năng đôi con khmay mòn đang nhiệt phồng khnhiệt tha do prom hai bàn to pin chinh mấy đa tớ nè nhiệt với tha pin nè ní chạp đam bạc chật nhảy khnhiệt chỉ còn pro hay đôi chân si số tớ long được gì tha ta quạ mấy cùng rong nói tin đi ha chú vẫn nát tiệt à bạn nó có phải hấp tha là họ đã chinh mày giờ tôi do quá đó na còn ta chân si có vẫn to phải quạ tiệt tha vì mình nghĩ xua lên sầm đạp chinh mày rồi tại sao tớ mòn tớ play hưởng nút ba nặng nghe mày nữa nghe còn ta lục bắt đầu đại ca để bảo này tượng ốc ní cả to vinh tha bóc băng ấy và ba á vì mình chỉ style để bảo dơ nghe còn ta con có nhẹ luôn đã nó phải để lưới chân si vậy tha ai ăn cật mơ lấy hả tha chinh mày á và bạn phân na và sân chị anh mình nói tin đi rồi tớ chân si đang tha ta để bảo bạn long gì nữa bắt ca để bảo con ở hay hay long đi gì na có to từ chân si là hiện xét đai để con vậy tha con bám xe diêm đã bị thua ca chỉ nhẹ rốt tóc ấy phần tai thật kê bạn để sai hay còn từ lưng chân na chân si có đau đầm bò miên à bạn đang khla đập hẹp tha vài đạn cái bông thua nó nghe khó hay hay chân si có bận to prap ta bạn long đi gì đang tiếp tha ai cọt nó nghe na hỏi để con bậc cai thua từ chi chiêng từ thua chỉ nhẹ rốt tóc hay long đi gì để bảo nhẹ từng áo khnhi nó nghe bận to bị lư ca nai non nó nghe hay con còn vậy tha thở ấy mấy ban chỉ nhóm ăn cất nó khơi nó hưởng nó sao chân dân cua từ hang lan hay đập biết thua chỉ nhẹ cướp cướp ngay còn từ lớn chăng na chôn xe cái chắp đam thua ca na nom tiết đây đã có phép tha cũng thân chăng bà anh thân chăng men na cái tốt anh chăng mà vui nhỉ anh cua từ chắp đam bị tội mà vinh phụ ấy tin đi ha mà chỉ cầm được bao cua xa long ấy hay anh nghe có hiện là toàn chọc đây thưa mấy cái từ tôi do anh ba nữa còn từ lớn chăng na long thì gì cái chắp đam coi thua một sừng chăng cất đây hai cái suốt bọn vinh tha bất mến chăng vậy tha đại thua ca tè phần tại đã bị láng ha láng sao ta mà lại chờ bỏ qua con nĩa hay giúp hiện chờ đại ơi chôn xe con có từ lọt từ tiệt được bao vậy nha na hai cậu miến chinh mấy nương chăm chu nằm nái quạt đái còn tai nửa pe để nướng khơi tăng mốc được bao con lằng soi pai na hồi hai cậu xua tha miến pành hai mền hai chân si quạt cả bạc chân dậy kia trăng trăng cho mũi chinh mấy na đôi con dậy từ căn chinh mấy tha quạt đã đăng nghe tha miến hưởng ai cạn lang được viếng chinh mấy cho mũi nà pe long đi gì na đôi xa ta hai gì mền chinh mấy á cậu to tầng một xe từ vinh đàn anh dậy tha bọn hai gì á họ toàn khơi nhỉ ta nhóm ai bấm play quạt hai mà bậc ca từ nẹt từ nón nghe nghe chăng mày ca hai chân si quạt con dậy chân một à bẹ long rì nâng tha phần tai á với ớt cho từ thoa sầm rạp sao rì ấy bờ sân chỉ nướng thuần chân ngô mình to bị lưới chân si nhảy chân á na chim mày cả chắp đam riu rộp mong mong đập hẹp quạt tha long rì gì á bán pháp đồ chởn à hay quạt cả bán lẹ băng chởn đai sầm rạp tầm nhẹ tầm nón nâng á na phần tai hòa bẹ để chim mày nức khơi đỏ hai gì á nên ở đây ớt tôi khôn anh ban nè chân si đồ bọn này tao khnê nang vậy bị tha là o nu là o mong đôi quạt phần to vậy tha phần tai vậy để nên cả bông thưa bên đây ha cứ kho chấm bút khôn anh nàng sao rì ấy phần tai tôi bây giờ chân si vậy mấy có chinh mấy nè to qua tại đại than nên mình ai bằng phải đặt tất cả nội dụng nút bán nè hay con nghề sử dụng phải viết đây hay hòa pe ai được khơi mọi pe long rồi gì cứ nó khơi nó hai gì là hot năng vậy tới đôi admin cất chăng lưu tra tại hòa pe hai gì khơi tới cả nhà chinh mấy được bao giờ na hiện tại toàn khi dịp lơ ca cho mà pe long rồi gì nằng ba mình chăng ấy nơi tập bắt tôi luôn ai nơi nằng bên to bị lưu ca tôi ta ai đang hơi chôn xí cả đam mà clear tới đây được con vậy tha hai gì á quát cho chỉ trong khơi bukê tầng pin nè năng miên cái đây sọc ấy phần tai bởi chinh mấy nơi tai bẩn to bẩn to khôn anh hay hồn ở không ca chơi chạp chăng á mình bật co than nó cứ chia vậy để hai gì có trong ban nè vậy tới chân xin đi nhảy bị tha tua lo mình tên mỏ không hưởng nâng á sờ lạnh kê ở ban hai thua sai ha bật kê xong bật co tiền nhảy bị tha cầm pô mất phe nè hay co có xong ở chinh mấy nâng á son nhà một co tha cho bật to khôn anh tiếp thôi hay chân xin bẩn to tầng mốc sờ bài chất mong đã có phe tới chinh mấy tha bây để mau lên nên lực cao có sừng khâm tha co đồng ban khơi chinh mấy nâng sờ bài chất hay chinh mấy á na co từ tua bị co đừng ngu các ba tầng ở nhóm đã co nâng á bẩn ta đang tha thua bàn ọt tên thì tôi bị bỏ kê đang nghe bọn tôi bị nâng chân xí con của tranh lan tới nha tỏ là dân can tâm mưa chút nó không bị tốt bình và đón
nè nhị tao long rì dì anh có ở toàn kênh đá được còn coi chăm chinh mày phần tai mà là tận một bao phụ kê tặng pin nè nâng anh nhị bị tha ở riêng xong mòn hay long rì dì có xua chinh mày tha chôn si tập tao với nhau hay con có phép chinh mày tiết tha vô bay ôn qua tao cho kê nhảy ta chinh mày ba chỉ xua sầm núi chặn ao tao căn cọt tha hay đây ban chỉ quạt thua lo chấm phô niềng hay long rì dì tao tao vẫn phlem phlem mòn được có phép tha phù tao quạt nâng sáng chinh mày nè tao lộ miệng đai cất bẻ rỏm bao nhom ớt hay long rì dì con có tao tao vẫn tha bông nâng thầm tha ôn nó sáng bông cứ khập khó này khỏi bị lưu bám đằng hơi chinh mày cả bọn tao tiết đây được xua quạt tha tao quạt miệng đai đằng tha niêm mẻ rỏm sau sai khla ớt à bẹt nâng đằng cột giang ca để chinh mày hụt kích bị quạt nâng á cứ để xa tao hai gì nâng ấy hay con có vẫn to tao xua chinh mày tha hay đây ban chỉ niếng á cho chất do hưởng tao nâng mà tao lẽ lơ khôn anh mày còn tao lưu bám đằng hơi chinh mày cả to pha mà vinh tha tao xa tao quạt bắt khôn để xa tao dướng nâng chừng này quạt vinh có mẻ rỏm thắt khó đai nó bẹt đã hai gì bắt khôn nâng á còn tai quạt mình chọn ở chinh mày á do hưởng tao nâng thổi pa po đó tao nẹt nón rồi bóc bụng kê tặng pin nè ê tai chinh mày á tọt một bên lăng xe tao căn quạt mong đòi nhảy tha một là hai đi hơi để bụi dương khó khăn đi hông bụi dương ở đôi khăn đi hai con mày bên đây tha ai hồn nơi chung một khăn đi ban đài nhảy hai cái lăng tao lơ ba đó nè tụi bây giờ long đi dưới chân to ba mày tiết ra còn anh nhảy ban đài hai dụng năng anh nam pin nè năng anh nhảy bị tha xe đo lại ở bên nào cái kênh lụa tế long đi dưới cái tao bị đây sờ lăng tao khang lơ hai chinh mày cái tao bị coi sờ cọc nè ăn cho mà mơ khang khổm nhảy bị tha nơi năng ấy chơi chặt từng song khang mong á à bẹ nu không chơi dương cho chết chinh mày không chơi dương chơi ngày chinh ngày à lời thơm mà trên nẹp bao bẹ đông vi sờ lăng khnhi nè hai sai lăng bẹ để chinh mày khổm một vơi nhá cứ bắt đập bẹ long đi dưới nương bắt khơi từ sờ bột mà chụp bẹ nẹt ở khnhi rốt cho con của mông kê bạt chưa thả bẹ nương từ cho chinh mày tam phất cái tay hỏi lời đầm bay màn châm chinh mày vinh sơn nè nghe hai con sờ bột nương xe tha con trên thở càng nghe thôi chinh mày cứ chinh ngao đã tha ta có thơ cãi cát tỏ là dương cát tâm mơ phò sát long đi dưới nương mà đong á con ban từ sông thơ ca nơi cả đà lạt mua cả lái nghe nè phần tai rồi sờ cam phết bảo bẹ nương nghe cứ mi nẹt lùi thọt là hôn mỏng hai lùi thọt từ ngon nâng cả ban từ đọt tay khổ sàn long á nè hai nẹt được lùi thọt đang nghe cả thơ ca riu rò pi sờ cam phết bảo bẹ long đi dưới nương nơi tai chìm mũi chinh mày tặng bẹ để kê chlu khni ấy cả mi nái đôi mơ hụt nâng hai hai sờ ca riu rò đập bò nẹt lùi thọt nâng hai nè ta đập bò long đi dưới còn vậy tha quạt bắt chỉ đường ru men vậy ta đôi bẹ để quạt nó khem anh chẳng hai pa đập bò long đi dưới cứ chui vậy chìm núi con đai đôi con vậy ta căn pa đập bò quạt tha khổ xa dương minh trâu sờ mặt sờ đọt đó mày dương thua anh chăng á đôi chi mình thấp bắp quạt bẹ tê phần tai pa đập bò quạt đó nè cả tàu quanh tha bò quạt mình tăng tai chỉ mà pa đang ở lời chăng thế nó pẹt đại quạt lang can nằm nái nhưng quạt đang một bà chiên nâng tiệt hơi dương cô từ tăng tai chiên anh à lời con khoa hưởng quạt trần pẹt cứ từ bắt đầu từ lời ca xoay đó hai gì ư đó lên chăng hao ấy con pa đập bò quạt gọi anh vậy nái hai cả sông trên tới nè mình to pin nâng ta đập bò long được gì cả bạn phơi ca nai non tại nè đại tam lui thọ thuộc bà pẹt nâng nè đòi phép tha bò sân gì quạt tốc tôi lên ban hao ấy anh nó quạt một tẹt màu mình to bị kê đa trên tớ hai nè từ con mà này ai nữa mà từ con đôi chỉ smoke smile đau lời tỏ là dương nghệ tâm mơ chỉ vật cô rồi bao long rồi gì chỉ mùi nắng chính mày mình mà đón á nè đà là nắng viết cứ chụp đặt ngay thay tia tay chính mày cứ cọc mà thua hai bay phật đôi thua mà đàn chẳng phần tát đôi chả rầm lo đau lấy khởi à bạn đôi của bồng kén cỏ nhưng mà này ai nhá vậy bị tha chất copy bị mót mót khó bị chất vô lên nè hai nè bay để thua hai bay phật hai nắng á nè chính mày cứ sẽ đà hạ bạn long rồi gì ơi mà từ qua đã đôi chỉ hot nơi đã coi thưa ca nắng ngon hai chính mày á cả ban hiểu cho hai bay phật ơi long rồi gì làm mà bọc mòn hồi hai cứ giờ tao ok nè tao phép tha đi chỉ được bao lâu bạn nâng á khoảng khơi hai bay phật nâng hai lần đụng phơm mòn đôi nhảy tha ôn thôi bóng à hai con cái cho tao chinh mày á nát đôi phép tha lo mình tên là miếng chinh mày nữa các bạn con á phần tai phlem phlem nâng cái nhà chinh mày nâng cái chập ram nhảy tha ê nhưng mà bạn phép nát thảo lộ ôm nhau mà hồi hai cái hồi nhà bạn nâng chinh bị cái tốp tới thơ ca lần lươn lươn mòn hai khi nè thơm một lần soi bay khoảng ôm tự do cầm lắng chợt bám sò mà tao bạn nâng lắng bạn mòn á nà đá thơ ca hai bay để đá chinh tơ nà có chuyện nghe mà phép chinh mày tha con á nâng nhà mà hai bay phật nghe à nhưng mà có ập ra con đai tha hai bay phật nữa phải đôi chân lực muốn được cọt thì to là dân cát từ mờ long đi gì nước lạnh thật cao vinh mà đón á nè đai mây được bao quan những con trai mà nè tiếc của phong từ mờ lan để bàn điệp chom hào ấy nè tai mờ tạ bẹ long đi gì á từ mờ lan nè đai bàn tát đôi chợt bên chết cho mùi lan nâng mà chì đôi con vậy tha ca hiệp lan nâng không biết ai ở cha hổng plem plem nè bẹ mê nữa con vậy mừng nhà bẹ long đi gì tha ai chỉ nè chầm nấy anh men hai mấy công ta thật ca rồi anh tử hai mà nè phò để cho chết mê nâng nè con vậy tha quạt nâng ngay cứ chỉ nè bậc ca bấm phò được không ca hiệp lan nè đầm mòn nâng á phần ta bẹ long đi gì cho bẹ mòn nâng nâng hồi hai quạt khăng bộ nâng bẹ quạt gờ riu rồi mà trua tẹt to nâng lan nâng một quạt nâng á nè còn từ lưỡi chân hai mê được bọc quạt có xua ta bẹ để cho nâng chọt đây được bọc quạt tha ta con vậy nâng thở ọt à bẹ nu lưỡi long đi gì vậy là sốt chầm nền chân có sờ đai hồi có phải từ mê quạt tha con vậy thầm thở à hai mê được bọc quạt có chập đam cho ta để tẹt long đi gì á nè hai quạt nâng bắt đầu lan môi ở long đi gì đầm lắng á nè hồi có xua tha cần mạch đai long đi gì lưỡi hai lăng sờ bãi chân mong từ xa ta vi cứ chỉ lưỡi tim môi để con ai hở lối trái khuôn anh ba ta vậy để con phò hiền á hai con có cho
យោព្រមតាំងឲ្យញុំទៅកាន់តកាយរបស់ខ្លួនណាណាតោះឥឡូវយើងកាត់ទៅមើលជីងមួយនៅហាងកាហ្វេវិញម្ដងណាដែរឥឡូវនេះជីងមួយកំពុងតែអង្គុយបន្លែងគ្នាជាមួយនឹងក្មេងប្រុសម្នាក់ហើយឡងរីយក៏ចូលមកល្មមខាងឃើញកូននឹងភ្លាមក៏និយាយថាអេអញទូចណាហើយមិនក៏មកហាងកាហ្វេចឹងហើយកូនប្រុសនឹងក៏សួរទៅជីងមួយថាគាត់ជាណាគេអប៉ែឡងរីយចេញមុខឆ្លើយហ្មងទៅប្រាប់ថាញុំគឺជាសង្សាររបស់នាងហើយកូននឹងនិយាយពីថាឆ្លាតថោជីងមួយថារស់នឹងយំអត់ល្អសោះមិញឡើងស្អាតហើយពូនឹងឡើងសាហាវអប៉ែឡងរីយនិយាយថាក្តាស់លកជីកហ្មងណាហើយភ្លាមៗនឹងជីងមួយក៏ចូលទៅខាងក្នុងហើយហើយគាត់ក៏ចូលមកចិត្តនិយាយជាមួយកូនក្មេងហ្នឹងណាដល់គាត់ប្រាប់កូនទូចហ្នឹងណាថាកំខ្វល់ជាមួយជីងមួយនាងគឺជាសង្សាររបស់គាត់ហើយឲ្យកូនទូចហ្នឹងណាត្រឡប់ទៅរៀនមតីវិញហើយទៅលេងជាមួយមិត្តភ័ក្តិស្រីស្រីហើយគ្រាន់តែលុយចឹងណាកូននឹងយំងាហ្មងហើយជីងមួយក៏រត់ចេញមកពីខាងក្នុងឡើងលឿនហ្មងដោយថាឲ្យអប៉ែឡងនិយាយនឹងថាធ្វើអីកូនហ្នឹងហើយជីងមួយក៏បានអង្គុយចុះមកលងកូនទូចហ្នឹងណាក៏ប៉ះរាគ្មានគេវាយគ្មានគេអីទេធ្វើយំហើយម៉ាក់របស់គាត់ក៏ចូលមកហៅកូនគាត់ដែរនៅពេលដែលលឺគាត់យំណាហើយនាងក៏សួរថាមានរឿងអីកើតឡើងបងកូនគាត់យំអញ្ចឹងណាតែជីងមួយប្រាប់ថាមិត្តភ័ក្តិរបស់នាងនឹងបានលេងមួយគាត់ដែលឃើញគាត់នឹងខ្ជូតពេកមិនមែនលេងអានេះដេញចេញឲ្យឆ្ងាយហ្មងកុំឲ្យខ្វល់មួយសង្សាររបស់គាត់និយាយពីថាសុំបីតែកូនក្មេងក៏ប្រច័ណ្ឌដែរលោកឯលោកហើយបន្ទាប់ពីនឹងមកកូនទូចនឹងឡើងយំណាប៉ុន្តែបាយជាមិនសុំថាជីងមួយមកខ្សត់ប៉ុន្តែថាប៉ែឡងរីយីនឹងណាតវ៉ាថាមានតែគាត់ទេដែលថាបនាងបានជីងមួយដល់ពេលអញ្ចឹងពិបាកហ្មងក៏សុំកូននឹងថាបវិញអើយនិយាយពីថាដល់កហ្មងអាប៉ែនឹងណាហើយពេលដែលម៉ាក់របស់គាត់នាំគាត់ចេញទៅបាត់ណាប៉ែឡងរីយីនេះក៏ចាប់ដើមត្អូញត្អែដាក់ជីងមួយហ្មងដល់គាត់និយាយថាគាត់យល់ទេថាកូនក្មេងរងថ្ងៃនឹងមានរឿងអីកាត់ឡើងហើយប្រាប់ជីងមួយថាកូនទូចនឹងណារហឹងគាត់ធ្វើបាបគាត់ហើយមើលពីអាប៉ែនឹងទៅគួរចង់សោយហ្មងដល់លើអញ្ចឹងជីងមួយក៏មិនដឹងថានិយាយថាម៉េចទៀតដែរក៏ដើរចូលទៅខាងក្នុងទៅតោះឥឡូវយើងកាត់ទៅមើលឈុតនៅក្នុងគ្រួសារឡងវិញម្ដងណាដែលម៉ាក់ប៉ារបស់ហៃយីដូចជាខ្វល់ចិត្តមែនតើហ្មងដោយសារតែអ្នករករកនឹងគេបានឃើញសាកសពមួយនៅក្នុងទឹកចឹងណាហើយម៉ាក់របស់ហៃយីចេះតែទៅទួយសួរប្តីគាត់ថាម៉េចហើយព័ត៌មាននឹងគេអាប់ដេតដល់ណាដល់ណីហើយចឹងណាហើយឡើងទៀតសាយោហ្មងដោយសារតែសាកសពដែលគេរកឃើញនឹងគឺនៅក្នុងទឹកដូចគ្នាដូចតែកូនគាត់នឹងគឺមិនដែរតាមទឹកទៅដែរចឹងហ៎ប៉ុន្តែនៅពេលដែលលើប្តីគាត់ប្រាប់ថាគេរកឃើញសាកសពនឹងមែនប៉ុន្តែអត់មានអីបញ្ជាក់ថាជាហៃយីទេហើយប្តីរបស់គាត់ក៏បានសុំឲ្យគាត់នឹងស្ងប់ចិត្តសិនដោយសារតែឥឡូវនឹងគាត់កំពុងតែបញ្ជូនរបាយការណ៍ DNA របស់ខ្លួនទៅឲ្យគេឆែកមើលណាអ្នកអរគ្នាឆ្ងល់ឡតខាប៉ែហៃយីនឹងគឺជាកូនចុងឯងប៉ុន្តែមិនក៏ប៉ារបស់ឡងរីយីនេះយករបាយការណ៍ DNA របស់ខ្លួនទៅឲ្យគេឆែកមើលចង់ដឹងមានតែមើលវគ្គបន្តបន្តទៀតហើយភ្លាមៗនឹងផងដែរណាខាងរករកនឹងគេក៏បានតែមហោប្តីរបស់គាត់ហើយដល់ប្រាប់ថាការឆែក DNA នឹងទៅគឺដូចគ្នាឯងចឹងបញ្ជាក់ថាសាកសពនឹងមិនជាសាកសពរបស់ហៃយីឯងទៅធ្វើឲ្យម៉ាក់របស់គាត់ណារៀងរំសាយចិត្តភ័យបន្តិចឯងតោះឥឡូវយើងកាត់ទៅមើលឈុត Sweet Sweet របស់ជីងមួយវិញម្ដងណាដល់ជីងមួយបានយកអាហារថ្ងៃត្រង់ទៅអាប៉ែឡងរីយីដល់កន្លែងធ្វើការហ្មងហើយគ្រាន់តែគាត់ឃើញជីងមួយទៅភ្លាមណានិយាយពីថាឡើងសុបាយចិត្តឲ្យញុំឡើងស្រស់ហ្មងណាហើយមើលទៅជីងមួយរបស់យើងណាដូចជាយកចិត្តទុកដាក់ជាមួយអាប៉ែនឹងខ្លាំងជាងមុនទៀតហើយចំពោះសកម្មភាពរបស់ពួកគេទាំងពីរនាក់ដែលកំពុងអង្គុយញ៉ាំបាយហ្នឹងប៉ារបស់ឡងរីយីគាត់ក៏ឃើញដែរដោយសារតែគាត់លួចទៅមើលចឹងណាហើយពេលដែលឃើញកូនមានក្តីសុខអញ្ចឹងមានណាគាត់ឲ្យញុំឡើងស្រស់នៅក្នុងឡានហ្នឹងហួយហើយក៏ប្រាប់ឲ្យគេចេញឡានទៅហើយពេលត្រឡប់ទៅដល់ផ្ទះវិញគាត់ក៏ប្រាប់ប្រពន្ធគាត់ថាកុំឲ្យបារម្ភពីឡងរីយីអីគាត់ឥឡូវហ្នឹងគឺមានសុភមង្គលណាដូចនៅពេលដែលគាត់នៅពីក្មេងអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីប្រាប់ប្រពន្ធគាត់ហើយគាត់ក៏ហួរទៅប្រាប់ប៉ារបស់គាត់ទៀតណាដល់ប្រាប់តារបស់ឡងរីយីថាឥឡូវហ្នឹងគាត់ដល់សុខចិត្តណាហើយប៉ារបស់គាត់ក៏បន្តទៀតថាគាត់ហ្នឹងមិនដែលឃើញស្នាមញញឹមនៅលើមុខកូនរបស់គាត់អញ្ចឹងពីមុនមកឯងហួរហើយក៏សួរបញ្ជាក់ទៅកាន់តារបស់គាត់ថាតាយើងមិនគួរសុខចិត្តទេនៅពេលដែលឃើញគាត់សុខចិត្តអញ្ចឹងហ៎ប៉ុន្តែទោះបីជាប៉ារបស់គាត់ខំប្រឹងយ៉ាងណាក៏ដោយក៏មិនអាចធ្វើការផ្លាស់ប្ដូរចិត្តរបស់តាគាត់បានដែរតោះឥឡូវយើងកាត់ទៅមើលឈុតរបស់ Moyu នឹង Yuyu វិញម្ដងណាឥឡូវពួកគាត់ទាំងពីរអ្នកហ្នឹងកំពុងតែអង្គុយនឹកបងធំរបស់គាត់ទៅដល់ Yuyu និយាយថាគាត់មិនដែលឃើញលោកបងរបស់គាត់ហ្នឹងប្រកាសវិជាអញ្ចឹងឯងពីមុនមកហើយ Moyu ក៏និយាយឡើងថាអំណាចនៃសេចក្តីស្រឡាញ់ហ្នឹងពិតជាអស្ចារ្យមែនហើយវាគឺជាអំណាចដែលធ្វើឲ្យមនុស្សល្ងីល្ងើម្នាក់ខ្លះទៅជាមនុស្សដែលខ្ចោះខ្ជួនម្នាក់និយាយទៅនិយាយហ្នឹងដូចថាអប៉ែឡងរីយីហ្នឹងហ្មងពីមុនក៏តែពីដើរលេងហឺហាតែឥឡូវហ្នឹងគេចេះធ្វើការរលួយខ្លួនឯងអីចឹងណាខនតលឺអញ្ចឹងណាយូយូគាត់ក៏និយាយថាយ៉ាងណាក៏ដោយក៏លោកតាបអប៉ែឡងរីយីហ្នឹងគាត់មិនយល់ព្រមដែរព្រោះអីតាំងពីក្មេងមកណាបើសិនជាគាត់ថាចង់ធ្វើអីគឺគាត់ធ្វើនឹងឲ្យបានសម្រេចហើយនិយាយទៅលើកលែងតែរឿងស្នងមរតករបស់តកោឡងឯងដែលគាត់មិនអាចតវ៉ាបានហ៎តោះឥឡូវយើងកាត់ទៅមើលឈុតរបស់ជីងមួយកំពុងអង្គុយរៀនវិញម្ដងណាដែលគ្រូគាត់កំពុងតែកត់មេរៀននៅលើក្តារខៀនហ្នឹងណាប៉ុន្តែស្រាប់តែលឺសំឡេងសាលោតពេញបន្ទប់រៀននឹងតែម្ដងអស់ពីមួយចូលមួយណានិយាយថាលឺតិតតិតតិតពេញហ្នឹងហ្មងហើយសោះគ្រប់គ្នាក៏ដូចជាលោកគ្រូហ្នឹងណាន້ອງគ្នាងាកមើលគ្រប់គ្នាហ្ម
ងនៅគិឆ្ងល់ដល់ឡៃថាទូរស័ព្ទណាគេហើយមើលផ្នែករបស់កញ្ញាជីមីក្លេកក្លាប់ពេញហ្នឹងហ្មងគ្មានទូរស័ព្ទណាគេទេក្រៅពីរបស់ម្នាក់ស្រីហ្នឹងណាដោយសារតែថ្ងៃហ្នឹងគឺជាថ្ងៃខួបកំណើតរបស់ជីមីហើយហើយគ្រួសាររបស់នាងក៏បានផ្ញើសារមកជូនពរនាងតែធ្វើឲ្យជីមីសោកចេញនឹងស្រស់ហ្មងប៉ុន្តែនាងក៏ធ្វើទឹកមុខឆ្ងល់ដែរនៅពេលដែលឃើញសារចុងក្រោយណាដែលទទួលបានពីអប៉ឡុងរីហ្នឹងហើយដល់ក៏ប្រាប់ថាគាត់មានការសប្រាយទៅធំមួយសម្រាប់នាងហើយជីមីក៏ឆ្ងល់ដែរថាតើអប៉ហ្នឹងចង់ធ្វើអីគេតែថ្ងៃហ្នឹងក៏មកហៀននេះហើយក៏ឃើញសោះប្រម្នាក់ហ្នឹងអង្គុយក្រោយជីមីទៀតហើយហើយបន្តទៅចេញពីហៀនទៅជីមីបានទៅឈរចាំគាត់នៅលើផ្លូវមួយណាប៉ុន្តែនៅពេលដែលគាត់ទៅដល់ឡានក៏បរិហាញមុខស្រួលស្រួលទេគេបានយល់ដៃរបស់គេហ្នឹងណាទៅខ្ទប់មុខរបស់ជីមីលក្ខណៈថាធ្វើលេងសើចទេមានណាកញ្ញាជីមីហ្នឹងឃើញទៅទូចចឹងដៃធ្ងន់មែនតែនដាក់មកកាយនឹងអួលហ្មងឲ្យដឹងប្រឹងហើយបន្តពីហ្នឹងណាគាត់ក៏បានហុចកញ្ចប់មួយទៅឲ្យជីមីហ្នឹងហើយគឺជាប្រាក់រង្វាន់លើកដំបូងរបស់គាត់ណាហើយនាងក៏សួរគាត់ថាតើបានលុយនឹងមកពីណាគាត់ក៏បានឆ្លើយប្រាប់វិញថាក៏បានរៀបឡានមកគ្រឿងឲ្យគេហើយជីមីក៏ចាប់ផ្ដើមនិយាយឡើងថាមើលតើអប៉ិហ្នឹងដូចជាមានមោទនភាពចំពោះខ្លួនឯងដល់ហើយប៉ុន្តែមិនក៏គាត់ហ្នឹងអត់ខ្វល់ពីសមិទ្ធផលខ្លាំងចឹងហើយអត់ហត់នឿយទេហ៎ដែលនាងចង់និយាយថាអប៉ិហ្នឹងមើលតើឡើងសុបាយចិត្តប៉ុន្តែលុយទាំងអស់ហ្នឹងគឺយកមកឲ្យនាងទាំងអស់អញ្ចឹងហ៎ហើយឡងរីយីណាក៏គិកោជីមីដែលសួរនាងថាតើអូនចង់ធ្វើមកចំពោះវាប៉ុន្តែកញ្ញាជីមីហ្នឹងនិយាយថារៀបរាប់មកទាំងអស់ហ្មងដោយការទៅលើថ្លៃចំណាយរបស់អប៉ិហ្នឹងទាំងថ្លៃញ៉ាំទាំងថ្លៃទឹកទាំងថ្លៃផ្ទះអីណានៃចេញមកទាំងអស់រួមទាំងថ្លៃដែលគាត់ចាប់ពាក់នាងទៀតណាគ្រាន់តែលើអញ្ចឹងឡងរីយីក៏ចាប់ផ្ដើមនិយាយថាឈប់ឈប់ឈប់ឈប់ចាជីមីអ่ะអូនអត់ដាច់ស្ដាប់បងបន្តិចបានទេអ่ะនិយាយថាម្នាក់ស្រីនឹងឃើញលុយដាស់កហ្មងភ្លេចអប៉ិហ្នឹងនិយាយមិនកំកល់ដែរបន្ទាប់ពីឃើញអប៉ិហ្នឹងមករៀងមើលបន្តិចណាជីមីក៏និយាយថាអូខេឥឡូវនិយាយមកចឹងតើលោកមានគម្រោងចំណាយលុយនឹងម៉េចប៉ុន្តែគាត់បានជានិយាយថាលុយទាំងអស់ហ្នឹងក៏ទុកឲ្យជីមីជាអ្នកដោះស្រាយចង់ធ្វើអីក៏ធ្វើទៅគាត់ទៅលើចឹងហើយជីមីក៏ដកលុយមកចំនួនឲ្យគាត់ដោយប្រាប់ថាទុកឲ្យអប៉ិហ្នឹងទិញកៅអៅណាប៉ុន្តែឡងរីយីហ្នឹងក៏អត់ទទួលទេដោយគាត់ប្រាប់ថាគាត់មានកៅអៅស្លៀកអីដល់លើអញ្ចឹងណាកញ្ញាជីមីហ្នឹងក៏ចាប់ផ្ដើមបបួលអប៉ិហ្នឹងទៅផ្ទះទៀតជីមីដើរទៅមុខបានវាជាប្រមាណជំហានគាត់ក៏សេះឲ្យជីមីទៀតដល់ប្រាប់ថាគាត់ហ្នឹងមានសំណាទូចមួយបានអត់ហើយគាត់ហ្នឹងនិយាយឡើងមុខជូទៅកាន់ជីមីហ្មងដល់ប្រាប់ថាគាត់ហ្នឹងខានបើកបោយូរហើយគាត់ទៅលើអញ្ចឹងជីមីក៏មុខសែតដែរនិយាយតែអាណត្តិអប៉ិហ្នឹងដែរហ្នឹងតាំងពីតាបើគាត់ដកហូតគ្រប់យ៉ាងទៅសម្បែរឡានក៏លែងបានបើកទៀតហើយយើងស្មានតែគេទៅទិញឡានទិញអីបើកបោមានណាទៅលេងហ្គេមសោះអាហ្គេមប៉ុណ្ណាម៉ូតូហើយជីមីអង្គុយមកអប៉ិហ្នឹងលេងហ្គេមឡើងសប្បាយចិត្តហ្មងដល់និយាយថាអូយអស្ចារ្យនិយាយថាគាត់ប៉ុណ្ណាកាច់ទៅកាច់មកឡើងពេញហ្នឹងហ្មងបន្ទាប់ពីគាត់លើជីមីនិយាយអញ្ចឹងណាគាត់ក៏តបមកជីមីទាំងពេលដែលគាត់កំពុងលេងហ្គេមហ្នឹងហ្មងដោយប្រាប់ថាអូនចង់លេងសើចមួយបងមែនហ្គេមហ្នឹងបងលេងកាលពី10ឆ្នាំមុនហ៎ឲ្យជីមីឡើងសប្រាយហ្មង10ឆ្នាំមុនហើយមកដល់ឥឡូវនេះលេងទៀតហើយមកទៅឡើងស្ទាត់ជំនាញដូចអ្នកលេងរងថ្ងៃអញ្ចឹងណាហើយនៅពេលដែលពូគេទាំងពីរអ្នកកំពុងនិយាយគ្នាតែឈប់លេងហ្គេមហ្នឹងឯណាក៏មានមនុស្សផងម្នាក់ដែលគាត់មុននឹងឈប់បាញ់កំភ្លើងនៅចិត្តហ្នឹងណាឥឡូវនោះមកលួចកាបូបរបស់ជីមីឯណានៅពេលដែលជីមីទាំងកាបូបរបស់ខ្លួនដើម្បីយកគូប៉ុងអាប៉ាក់ហ្នឹងលេងបន្តណាក៏ឃើញថាបាត់កាបូបលុយហ្នឹងក៏ស្រីប្រាប់អាប៉ាក់ហ្នឹងថាកាបូបលុយរបស់ខ្ញុំបាត់ហើយហើយលុយរបស់លោកក៏នៅក្នុងហ្នឹងដែរគាត់ងាកខ្វាច់ខាងអាប៉ាក់នោះលេងលឹមលេងលឹមហូតទៅបាត់ឃើញអញ្ចឹងចាំកាឡងរីក៏រត់តាមទៅណាលុយលើកដបងរបស់ខ្លួនខំឲ្យជីមីហងថាអាប៉ាក់នៅលួចគេហ្នឹងនិយាយថាកំឡុងល្មមនិយាយថាចេះតែលួចលួចបានណាលួចទៅតែគេតន់ហ្នឹងបានដឹងថាគេវាយទៅថាគេអខោអាហើយពេលដែលរត់ដេញគ្នាហត់ពេកហ៎អាប៉ាក់ហ្នឹងក៏សុខចិត្តឲ្យកាបូបហ្នឹងមកស្រួលស្រួលហ្មងដល់ប្រាប់ឡងរីថាយកកាបូបរបស់គាត់ទៅវិញហើយខ្ជិះខ្ជិលពេលវេលារបស់ខ្ញុំហ៎អីហីលួចគេហើយនៅសំដីលយទៀតហ៎ហើយពេលដែលបានកាបូបរបស់ជីមីមើលណាទៅគាត់ដឹងថាថ្ងៃហ្នឹងគឺជាថ្ងៃកំណត់របស់នាងហើយគាត់ក៏បានបបួលជីមីទៅកន្លែងមួយប៉ុន្តែជីមីនិយាយថានៅភ័យរឿងអប៉ាក់ហ្នឹងរត់តាមចៅហ្នឹងអត់ទាន់បាត់ទេដោយសួរតាំងអន្ទះសាថាតើគាត់អត់មានត្រូវរបួសកន្លែងណាអត់ហើយប្រាប់អប៉ាក់ហ្នឹងទៀតថាថ្ងៃក្រោយកុំឲ្យរឹងរូសអញ្ចឹងខំតែកាបូបមួយឯងសុវត្ថិភាពគឺសំខាន់ជាងហើយឡងរីយាយនិយាយថាសុខចិត្តទៀតហើយពួកអីគេបារម្ភពីគាត់ដល់គាត់ក៏និយាយថាបងយល់ហើយហើយបន្ទាប់ពីហ្នឹងណាគាត់ចាប់ផ្ដើមធ្វើភ្នែកកលែងកលើមឲ្យជីមីមើលជុំវិញហ្នឹងណាក៏ឃើញមានដាក់ភ្លើងដាក់អីពេញហ្នឹងហ្មងហើយនាងក៏សួរដែរថាមិនក៏នាំនាងមកទីនេះគាត់ក៏ប្រាប់នាងឈរចាំហ្នឹងសិនហើយហើយគាត់ក៏ដើរទៅយកនំខេកមកហើយណាហើយនំខេកហ្នឹងឡើងខ្ជូតប៉ុន្តែអីដែលសំខាន់ហ្នឹងគឺអត់មានទៀនដុតទេដោយសារតាអ្វេហ្នឹងតែងភ្លេចសុំទៀនគេមកអើយដល់កហ្មងហើយឈុតហ្នឹងអើយឡើងស្វីតហ្មងនិយាយថាពីរនាក់ហ្នឹងមានក្តីសុខដល់ហើយបន្ទាប់ពីគាត់ជិះ birthday ឲ្យនាងហើយណាពួកគេទាំងពីរនាក់ហ្នឹងក៏កាន់ដៃគ្នាដើរលេងនៅក្នុងសួនជិតហ្នឹងទៀតរហូតទៅជួបអ្នកលេងហ្គីតាម្នាក់ណាជីងមិនក៏អត់ដែរអាប៉ែហ្នឹងទៅឈរមើលម្នាក់ហ្នឹងលេងដែរប៉ុន្តែឈរមើលសុកសុកក៏នឹកដល់អាប៉ែហើយយីទៀតហើយហើយក៏ចាប់ផ្ដើមលេងដៃពីអាប៉ែហ្នឹងហ្មងដល់គាត់ក៏ឆ្ងល់ដែរដែលសួរថាជីងមិនអូនអញកាត់អីហ្នឹងនាងក៏ឆ្លើយមកវិញតាំងអាលីងអាលោកហ្នឹងថាពួកយើងទាំងពីរនាក់មិនគួរធ្វើអញ្ចឹង
ấy mình cua bấm play mình nè đã quẹt miếng pành ha đời xa tại dương ấy vậy ha cái rốt tranh tập mát na tổ à bạn đang thua một lần chưa chấp nên đang mình nè ai mong hay nieng các bạn tại đó tem môn quẹt đáy hay chinh mấy á vậy bị thằng coi sen coi yếm nó không có tốt nâng tay mình nè ai nghe hay chinh mấy á các bạn thuê một tốp chào long để gì tiệt tụ bây chỉ quẹt mà đo lắc không phẳng sẹt hay gì nè quẹt phồng bạc ấy đáy hay phe nâng ngang long để gì lắng cua nết mong vậy bị tha khi không phẳng cua thuê phong ai phong xong bòi nieng bác thuê ao nè hay con vậy bị chồng ngài nâng nam phép chinh mấy tha tụ bây chỉ miên hưởng ấy cả lang cả đau ấy phụ quẹt đó nâng chlong cắt tay chồng mũi khnì phần tai tụ bây vậy mà cả đau có chinh mấy nâng ngót phồng bạc thuê ấy đáy hà bị chồng khỏi được con vậy nâng căn được cua nết tiệt nè con vậy tha ta bọn ai thuê ban tiệt vậy bị tha về nè ha long để gì chỉ chấp sơ đặc út chi em nè khnì không phẳng rốt cái bị khổ xa đó đốc đom môi rốt mà đo cả nhà chinh mấy đại giờ tê nâng á khỏi bị chia riêng hai chinh mấy hai tai nẹt phồng bạc thuê ao chăng nè con có sầm rải chết na chăng tờ đa là tam pleasure nâng hai co có tê tạ bẹ chân si nữa hai anh tê tơ từ bốn anh vậy ấy đòi chân si vậy tha mấy nữa ấy cả lăng vậy mau bạn con vậy tha con đang sốc sủi vậy nâng ngay sốc sủi ya bàn tay mơ một quả phun này lần trên tập phun này máu hai mọt đang không phẳng nhầm lẽ cả tha soi nhưng chấm ở luôn ái nghe nè hồi hai bàn to phải tiệt tha con đang chinh mấy đang ăn chọc khnì ấy ơi còn tay vậy bị nâng hao ấy nè là bộ tu sắp chân bị đai mỏng là nứt khnì mỏng ngay vậy nâng chinh mấy thợ ba tắc chất khnì đau co mỏng hai chân si anh còn đang tha mấy nữa là chẳng cả lang ngang co có tê tê tông từ con trai được bảo bẹ long đi gì nằng ở phe phía sai than bạc quạt đó nè hà lời nâng co có phong ở chi lan tam họ long đi gì vậy hai bẹ để tôi họ khơi như na khỏi cho bẹ lời lan pleem chôn xi của xua tham bên hưởng ấy cả lang hai long đi gì na có ăn một ngọc đòi vậy tăng khuyên cầm lang tha co đã chụp bẹ con hai gì chở nè ở đây tôi snong quạt ban nè còn từ lư chân hai á chôn xi căn từ mua mang muốn đòi vậy tha anh vậy khi hai paul chân anh mình anh lại băng chụp vật bảo anh bán nè hai đi gì á co to từ quanh nhà lần chưa chặt từng admin mong đó con vậy tha con nó ngã chăng ai lột lột nó ngã bóc vô qua tới ngay chẳng hao nó ha có con mẹ rắm tha thu sra chẳng lâu nó đai con tới lên chăng na nè đàng coi sđan nó tụ cũng hưng lên bàn mong tiên có à bẹ nó lang mà mong đó vậy tha anh mơ khuôn anh lâu nó mơ sự phiệp bả anh mơ khi mình cua anh nhưng tới anh ấy đó con vậy bả đá rồi hai cơ rồi nhà bẹ nó tới tụp nó lan bả đá na vậy bị tha long rồi vậy lằng tốn khuôn mong ở miền top to ai kia sao mày tầm tịch hai chôn xí cái cha bả đang của buổi co la mà tít ra đập hẹp tha khụp khnía mơ khơi anh á cứ chỉ nè snow mà đọt bắt cô long phần tai mơ tại anh lỡ nâng mơ anh khi mình ở vậy cái pika nó tê hối hai cô của anh long là gì lặng đua mỏng á hai là pro đại ca nâng á có khổng với anh đau vậy thai hiền ngoài vô ba khu có ba được bỏ qua nâng á khơi để rụp hết đại hai gì nâng á thở lột bỏ nâng á hai cửa xu từ chân si tha tại anh ấy sẽ máy ban on hai cô vẫn to riệp rộp chân là hô đơn na chân si khơi phiệp áo sừng khơm được bỏ mất phe qua đơn na còn coi cho mà sập mỏng ở bãi cho tít đây hai long là gì có con vậy tha có đằng tha hai gì nâng á cứ chỉ cô của cô chơi mỗi con phần tai ta nhom ai của cô bị chơi chỉ mùi mà nốt đạn nó đang mày cắt như bị tha sẽ lòng mua mang mòn hot chất khăng á phi nó ngầu hai chân xe á có sụp bọ tao vẫn tha anh trong phe dân tha anh bỏ băng niêng mền chọn mà clear đang hai na buộc cái tầng pi nè năng co tổng đệt khuôn từ lời thằng nào đang mòn ở thật đôi buộc chăng á nè hai long đi dễ gỡ chơi tha chinh mày chỉ nè bỏ băng cho con còn từ lưng chăng á bẹ chân xe á có bụi mót khăng mót tít á hai gỡ chập đam ở đây bẹ đang lang lan phe tha từ đó chinh mày ô à bẹ đi ha khăng mà đong sa ha à bà khăng chăng á nè bẹ đã bẹ long đi gì ni tơ đam vô chinh mày tơ á đang tha hưởng nương á lo mơ khlang pâng này tơ là yên nok ni tơ mơ chinh mày đã gpong tang coi sét nương gô tộp របស់ khluon nương á na hay phlem nương chun si gô khò ma hay đơ kọt khò ai nieng bạc thvie kọt pẹ đơ bạc tvong á khơn chun si mne a e pần tae phlem nương á na kọt gô tieng long đi gì mau hay hay mơ sự phiệp របស់ kọt á na lang trốt trô mong hay mục mun nương na hieng sọ sku pần tae chênh mau mđong tiet mục lang gveng gvam hay chun si phẹp tơ pu kê tang pi nea tha ao nhai khnia đơ kọt nương gô chô gô tộp tắc á na hay chinh mày á khơn mục a pẹ long đi gì nương đơ tang ham thom lang hot mong á hay nieng gô đa chô bô tộp tơ đơ on nhai e chma pẹ nương tê hay lơ prop đai ca nương na kọt gô rốt mà ấp chinh mày pi khoy đơ phẹp tha gô mọ bong chô kọt ai pần tae chinh mày gô phẹp kọt tha ai lên nương tơ hay long đi gì á na kọt phom lên chinh mày nghe nghe tê đơ kọt nơ tae nhai đan đai nương tơ can chinh mày tha a vai khop yang nương cứ kọt nẹ khò sôm vơ chinh mày gô mọ bong chô kọt tơ ban ai hay chinh mày á kọt nhai tơ can kọt tằng sọc sau mong ta nhai tha miên chivit rốt nơ á cứ miên sâng khơm mày chăng hao na lục nương khnyom hu nơ ai miên arom chư chăm pần tae bong pro hai gì á kọt mà ai trlop mà vĩnh ban nê hay kọt tham tằng mần miên arom chư chap tiet phong kọt tơ lư sâm đai bơ chinh mày chăng ai na long đi kọt gô lia đai pi chinh mày ai hay chinh mày á bần to tằng chư chap nương mong đơ nương nhai tha yơ mần kua chap đam tâm nẹ tâm nong ni hê kua ta bần chọp vi thâm nưng ai nhai vđa yom vđa sălanh khnia đai pần tae vi miên arom tha chư chap khos chkong muay nưng ai đơ nhai tơ can nương tha bơ sân chi kọt chạ chênh pi nương tơ á nương nưng sâm bai chất kọt nưng tơ pần tae sâm ai chinh
mày nâng chọc bật tốt luôn ai hướng nâng tiết rồi. Hồi hai cả đa xâm đá được thuyết nà bần tay thở chung si khoát tiết rồi để có số tha anh ta nà. Vì vậy thả bẹ nâng cư chỉ ca mà tếp xa nà tụng ọc nìa. Hay chinh mày á bẹ ở bông chư chạp cả bông sủa tắc phân hệ mê nẹ khó mau ấy nà. Khoan tờ lực phim cư sổ prai phlet mong. Đã nên nghe tới căn mà dì hương tiết tha. Tha mách, lúc nó hủ hế ọ. Dì tăng tờ hô vô mau mong á nà. Hay nè đã tê mau nâng á khám mê nà cái tê cư nè đã bằng co hưởng ở bên nè nâng chư cơ ba đòn ngay nâng á nà. Cư lục bó hai dì đã bó nè tăng ọc nè nâng anh bắt bà mán phí ai. À lâu nâng xô xùm lệnh mau ơi. Tí tiết bán khơi mục bật đây xùm lệnh bật đây. Hay bí nè đã cho nó mọt thuê nâng á. Bố quát có sổ prai khăn đá. Chỉ mới khởi bí tờ lẽ tu sắp cho hai nà. Có tờ lẽ khuôn cho thằng côi lơ cổ nâng mong. Hay lông đi dì quán cổ đốt mà chất chênh mấy á nà. Nên có phải quát thang hai dì nâu hủ hề. Như vì thang áo khu nê dùm lòng bênh nâng mong. Ơi tạp bắt nâng á bụi dương thằng pin nè á chốc mơ pin nè nâng chlúc nê hưởng á bẽ hai dì bắt khuôn nâng tiết đây thở gót. Hay khơi rụp hiểm chăng hai nà chôn si quát cổ đốt khuôn tiết đây. Như vì thang cổng bố đốt khuôn là hốt. Vừa rẽ vào đó bà admin nâng ạ. Tỏ là dương slash chốt xe tầng ớt nâng nó thầm nâng chào sân á. Dương từ mơ chốt tua xảy thầm mây đà bằng hai rụ riêng nâng nông phía ni tài mà đón á nè. Đã nên mình chung một tha giang giang. À lời nâng có bông tỏ rốt cho rốt lang mong dù tha kệ đánh nhột đánh ngay. Nẹ đánh nâng bà hai chỉ chật đọc nè ai mà tờ. Sao tỏ pro đánh xảy ra mà nẹ mình xóm. Đánh cho đánh lang bắt xảy ra nâng bạn miền á nô cho thông xùm hay em ạ. Còn tỏ lư tha lại miền nẹ đánh tê ra nà cả chào bà đà bằng hai khuôn chanh màu hỏi. Đôi bọc khuôn bà đá dây bà đá tha xa mà tập hiệu đồ bọc bộ lô con đánh nhau mà toán nè. Phẳng đá tâm mộc tiết miền nà kì xe chất ở lình tâm mộc tâm khỏi. Hai chùm bộ khuôn để đánh tam niêng nâng á cứ tam tì bầm nol. Tai nè đặc xây lôi do tơ nâng á mình giang giang tê. Đó niêng phép tư bộ kê tha bà bộ lô trong ba nà tư do bì ba đồ bọc niêng tử. Hay niêng á còn mình chỉ có bộ cà bọc quát này ở cho sát chiêm ấy ấy. Tai bộ on nâng á mình khoa hướng cho bà gồm cho bê xong khăn cứ ban lôi. Phụ ấy ba trong bà niêng nâng phép tha bà xân chỉ bộ kê trong ban lôi á ai mà hỏi giang giang tử. Hay con xoay nâng á tình yêu kia ai quạt mẹ nè. Hay khen nâng á phay là mốc xoay cây. Hay phêm nâng mà nè phó nâng không chùm nóm nâng còn nhảy tha bà ban lôi tê do niêng tử. Miền nà giang giang có on cho rớt đột mà chất nâng muối. Nhưng tha vay các bạn nà kê mà nè nâng không krom nâng ấy. Ót phóng vay các bạn khuôn anh lên. Chẳng nâng thả chữ ót rồi. Mẹ nè vay cùng riêng bộ nâng á nè. Đã tao phô vay cái chai. Hay hô tầng chiêm râm râm hóa tiệt. Hay niêng có sẽ xả lọt ai bộ nâng tha nhưng mà miền lôi ao ấy. Bần tay bởi chọn bạn ai vô chủ vật nhóm tạo bạn. Nà cái chọn bạn cho màu. Hay lơ cái tầng ạ đốp sủi nâng á. Đã bạch mà nhân dơ mà xả lọt bộ nâng á nè. Hay bởi mà nè nâng ớt hiền đai nâng á. Hiền phay đai nâng á chanh nhà ai. Hay phlem phlem nâng á nè. Mà nè phó nụ cọc sập đã lọc bóng quạt nâng chất nâng tha. Lọc bóng à dơ mà đầm bấy lôi á. Còn bằng hô chiếm ấy ấy. Đói khi có sập hẹp chăng hay nà. Có cả phòng tam nâng tử. Bần tay một nâng nóng khi chân tử. Mà nè phòng mập tà đài nâng á. Có cùng riêng giang giang tha. Nên mà nà dù đốt kết chanh bị quạt là hô tê. Hay có tốc bè nếng bay ngay dơ lôi tử xong quạt. Ta mần chăng ấy vì ní hầy. Bần to bây hướng vượt vọt nâng hào ấy nà. Giang giang có tà lọc tà tè vơ nhầy. Từng các ba nơi chiếm rầm rầm nâng á. Cho tà đó tê hà nà cử khơi ba trong đồ bọc quạt nâng. Côi phắc ua bà nô nâng mong. Đòi niêng cho cử tốp tắc đầm bay chút đã chiếm nơi các ba nâng chanh ấy nà. Hay ba trong bà niêng nâng cử cho tà tam tiệt. Đòi phép niêng ơi tà tênh xẻ qua tịch. Dì chết phắc luôn ai chết tênh luôn ai nghe tạm mập nì. Hay niêng cử thở ba trong bà niêng hỏi hướng đá. Đã sao tà niêng phép tha ấp miên lôi tênh xẻ qua tê. Ba bà niêng nâng cử dây tha bà lôi á mà quên thở ấy. Hay giang giang nà to ba tà mong tha. Chạp bình ngay nâng tơ niêng ở đó lửa bạc nâng tiệt tê. Hay quạt nâng có an tha quạt bàn châm niêng trần chân nam ấy. Khó tênh xẻ quạt khám bán mền. Dây cho dây lắng có tia giang giang nâng mặt đáy nà. Hồi hai con dây tha giang giang nâng á. Cứ chỉ còn ớt khăn xa là. Đó bỏ mặt đáy nên chú muốn nâng một nơi chùm lạch mà nẻ nà. Dây vì tha giang giang khăn mình tên mong là phép tha chạp bình ngay nâng tơ. Nên ớt nơi tên nâng tiệt tê. Hồi hai cờ rốt chanh máu nà. Hay bè đẹp ba trong bỏ niêng đầy luộn niêng có lúa cho tôi không tè năng vấn nhá nè. Đó niêng cho tôi không có tục được bọc luôn. Hay mơ hụt thọt được bọn niêng chú mùi mạng niêng á nè. Đang là lơ rụt thọt năng bàn giờ xe riêu rộp tha con năng sẽ lành giang giang khăn à. Hay con có sợ bài chết đai để bán khơi giang giang năng thông thọt láng á nè. Hay sẵn khâm tha niêng thông lá mê sợ phẹp một cô lầy. Đói ăn bà đá yôm bà đá á nè. Bọn to bị tục hụt thọt năng không quản lý năng vinh hơi. Niêng có khơi dịp phơi cầm nọt hạt mùi tiệt. Bây đại bác tớ có khơi hụt thọt mà sợ lắc á nè. Niêng có mẹ rõm tha sợ điên mà nụ pro nó không hụt thọt năng. Hay cần nó khơi tha cứ chia mà nụ pro đã niêng bàn ăn bò mình ngay năng á. Còn tập bác hai dù mập tiên khá nha cứ đôi khá mình tên mong. Vẫn ta còn tập hụt thọt nụ bây đại quạt nơi khá mê ngả lời nâng quạt cha chăng á nè. Hay mà nè phó nâng cứ ba đã bao lông đi dì năng anh. Hai cờ lộp lộp áo bà dịp hơi một cơ ba nâng chanh
tới វិញ tiệt đây tỏ là dương cắt tới mơ sự cam phép nơi trong khu xa long phép phật វិញ một đống nè bần tọ pị nẹt tên nưng đưng tha hay yin nưng tlọp mà វិញ nè mà របស់គាត់ដែរនិយាយពីថានរគ្នាសម្អាតបន្ទប់របស់គាត់ដល់ហើយហើយប្តីរបស់គាត់ក៏ចូលមកមើលគាត់ដែរដោយគាត់បានថាឲ្យអ្នកបំរើថាមិនឲ្យលោកស្រីនឹងសម្អាតបន្ទប់ខ្លួនឯងចឹងប៉ុន្តែប្រពន្ធរបស់គាត់ក៏និយាយថាកំថាឲ្យពួកគេអីព្រោះគាត់នឹងអរញ្ញស្ងៀមបានទេដោយសារតែសុបាយចិត្តពេកកូនត្រឡប់មកវិញរខំប្រឹងចាំតែប្រមាណខែនេះតាំងពីអពៈហើយនិយាយបាត់ខ្លួនទៅមិនតិចទេណាហើយចំពោះផឹកនឹងផងដែរណារីនិយាយគាត់ក៏បាននាំជីងមួយមកមើលអពៈឡងហើយនិយាយនឹងដែរប៉ុន្តែជីងមួយឡើងភ្ញាក់ហ្មងនៅពេលដែលឡងនិយាយគាត់បាក់ឡានមកឈប់នៅមុខផ្ទះរបស់គាត់ដែរដោយសារតែគាត់ប្រាប់នាងថាគាត់នឹងនាំនាងទៅផ្ទះរបស់នាងហើយជីងមួយក៏សួរទៅគាត់ទាំងឆ្ងល់នឹងឯងតែហើយនិយាយគាត់ក៏និយាយថាចូលទៅក្នុងផ្ទះជាមួយគ្នាទៅជួបបងប្រុសរបស់បងសិនហើយជីងមួយណាក៏ប្រាប់គាត់ថានាងអត់ចង់ចូលទៅទេដោយសារវាគឺជាការជួបជុំគ្រួសារហើយនាងគ្រាន់តែជាអ្នកក្រៅទេលោកប្រុសផ្ដាច់ការនឹងក៏អាងថាជីងមួយមិនអ្នកក្រៅទេដល់ប្រាប់នាងទៀតថាបងប្រុសរបស់គាត់នឹងត្រឡប់មកវិញហើយហើយជីងមួយគ្មានហេតុផលអីដែលត្រូវចាក់ចែងឬក៏គេចវេះអីទៀតទេប៉ុន្តែកញ្ញាជីងមួយក៏លើកហេតុផលទៀតថានាងអត់តបានធรียมខ្លួននៅក្នុងការជួបគ្រួសាររបស់គាត់ទេហើយកន្លែងនឹងណាឡងនិយាយតបមកវិញឡើង gentle ហ្មងដោយគាត់ប្រាប់ថាកុំរំអីបងនៅក្បែរអូនគាត់ទៅលើពីនឹងហើយជីងមួយឡាញុំហ្មងដល់ប្រាប់ទៅកាន់គាត់ថាគាត់ឥឡូវផ្លាស់ប្ដូររីយីគាត់ក៏ឆ្ងល់ដែរដល់សួរវិញថាបងហ៎និយាយទៅផ្លាស់ប្ដូរមកចំណុចទៀតហ្នឹងគឺដោយសារតែឡងរីយីហ្នឹងស្មាច់ចិត្តហាប៉ែហើយយីនោះគឺជាបងប្រុសរបស់ខ្លួនណបន្ទាប់ពីលើជីងមួយប្រាប់ចំណុចហ្នឹងហើយគាត់ញុំឡើងស្រមងហើយពីអ្នកហ្នឹងចាប់ដៃគ្នាឡើងស្វីតទៅនោះលើជាស្កអេដមីនឡើយមុនហ្នឹងអេដមីនឡើងលើជាតិប្រៃសែតពេកហ៎តោះឥឡូវយើងកាត់ទៅមើលឈុតនៅក្នុងផ្ទះហ្នឹងហ្មងណាដោយប៉ារបស់រីយីនិងប្រពន្ធរបស់គាត់ហ្នឹងណាអង្គុយចាំឡងហើយយីនៅក្នុងកន្ទប់ទទួលភ្ញៀវនឹងតែម្ដងហើយពេលដែលអ្នកបំរើចូលមកប្រាប់ថាអ្នកប្រុសតូចមកដល់ហើយម៉ាក់បើគាត់នឹងប្តីរបស់គាត់ឡើងសុបាយចិត្តហ្មងតែម៉ាក់បើគាត់ខំប្រឹងសេះហៅពីចម្ងាយថាហើយយីប៉ុន្តែអ្នកបំរើនឹងក៏បញ្ជាក់ថាមិនហើយយីទេគឺឡងរីយីហើយសម័យខ្លួនក៏បានដើរចូលមកហើយដែលដឹកដៃទាំងជីងមួយឡើងស្អិតមកហ្មងហើយភ្លាមៗនឹងឡងហើយយីនឹងក៏តេមកហើយម៉ាក់បើគាត់នឹងជាអ្នកទទួលតែគាត់ប្រាប់ថាគាត់នឹងមកយឺតបន្តិចដោយសារតែមានបញ្ហាទៅលើការហោះហើរនិយាយទៅខាងអាកាសចរនឹងណាគេវិជាជើងយន្តហោះហើយម៉ាក់បើគាត់ណានិយាយបដាចាប់ដើមភ័យស្លន់ស្លោទៀតហើយដោយគាត់ប្រាប់ទៅហើយយីថាគាត់នឹងគួរតែបញ្ជូនយន្តហោះឯកជនមួយដើម្បីទៅយកអាប៉ែនឹងមកវិញនិយាយថាគ្រួសារនេះមានដល់កហ្មងណាហើយអ្នកនៅក្នុងកន្ទប់ហ្នឹងស្ងាត់ឡើងឈឹងមុខឡើងភ័យគ្រប់គ្រប់គ្នាដែរហ្នឹងណាពេលដែលម៉ាក់ហើយយីហ្នឹងនិយាយទូសាប់មិនតន់ចប់ផងលោកតាបើគាត់ណាក៏ហត់ចេញពីក្នុងមកដោយស្រែករកហើយយីថាហើយយីហ្នឹងនៅណាម្ដងនៅចង់ប្រាប់ថាការបាត់ខ្លួនរបស់ហើយយីលើកហ្នឹងដូចជាមានសារៈសំខាន់ដល់ហើយហើយកូនប្រុសរបស់គាត់ហ្នឹងក៏ប្រាប់តាមដំណើររឿងហ្នឹងទៅថាអាប៉ែហ្នឹងទៅតែមកប្រាប់ថាគេមានការបញ្ជាជើងហោះហើរអស់ពីរឿងហ្នឹងហើយក៏ងាកមកថាអាប៉ែឡងរីយីនៅមុខហ្នឹងទៀតដោយសារឃើញជីងមួយនៅហ្នឹងណាដល់និយាយឡង្កាទៅកាន់ឡងរីយីថាទីបំផុតអញត្រឡប់មកវិញឯងហើយអ្នកណាអនុញ្ញាតឲ្យអញនាំនាងចូលទៀតហើយរីយីគាត់តវ៉ាតរ៉ាតរ៉ាថាគាត់ហ្នឹងប្រកបវិជ្ជាចំពោះជីងមួយទោះជាយ៉ាងណាក៏មិនអាចលែងដៃកញ្ញាជីងមួយរបស់យើងបានដែរបន្ទាប់ពីគាត់និយាយប្រាប់ចៅក៏អត់ស្ដាប់ហើយណាគាត់ក៏ទៅនិយាយថាឲ្យជីងមួយថាតើនាងបានធ្វើអំពើអីដាក់ពូគេខ្លះម្នាក់អាសុខចិត្តបន្ថយជីវិតរបស់ខ្លួនឯងដើម្បីនាងហើយម្នាក់ទៀតសុខចិត្តរត់ចេញពីផ្ទះដើម្បីទៅតាមនាងហើយឡានអនុតជីងមួយហ្មងណាឈោះស្ដាប់ពីទាំងអស់ហ្នឹងឡើងមុខឈឺចាប់ចំណាយឡងរីយីណាលើតាបើគាត់និយាយអញ្ចឹងគាត់ក៏តវ៉ាទៅវិញថារឿងអស់ហ្នឹងអត់មានប្រពន្ធជាមួយជីងមួយទេដោយធំណាស់អត់បានទៀតទេជីងមួយក៏តបទៅវិញថាសុំតោខ្ញុំនឹងចេញទៅវិញហើយហើយរីយីគាត់ក៏ប្រឹងតាមជីងមួយទៅដែរប៉ុន្តែត្រូវតារបស់គាត់ខាត់ណាហើយជីងមួយក៏ងាកមកវិញណាដោយប្រាប់ឡងរីយីថាគាត់ទៅតែត្រឡប់មកដល់ផ្ទះអញ្ចឹងកុំធ្វើឲ្យតារបស់គាត់ខឹងទៀតអីប៉ុន្តែនាងក៏ប្រាប់គាត់ទៀតថានាងនឹងត្រឡប់មកវិញដើម្បីមកលេងហើយយីនិយាយរួចក៏ដើរចេញទៅណាហើយលោកតារបស់ឡងរីយីក៏ប្រាប់ឡងរីយីថាអត់អនុញ្ញាតឲ្យអាប៉ែនឹងចេញពីផ្ទះហ្នឹងឯងហើយចំពោះល្ងាចនឹងផងដែរក្នុងគ្រួសារឡងហ្នឹងក៏មានការញ៉ាំបាយជុំគ្នាដើម្បីធ្វើការអបអរការវិលត្រឡប់មកវិញរបស់ហើយយីអើយអ្នកទាំងអស់គ្នាអើយទូឯងនៅក្នុងវគ្គហ្នឹងបង្ហាញខ្លួនឲ្យនោះលោកប្រុសឡងហើយយីមកវិញនិយាយពីថាឡើងហើយហ្មងអត់ដូចជាមនុស្សដែលបាត់ខ្លួនដែរតាមទឹកសមុទ្រសោះហ្មងណាហើយមកឈុតដល់គាត់ស្លៀកណាឡើង professional ហ្មងណាប៉ះសវ៉ែនតាអីណាណៃអូយឡើងកប់សេរីហ្មងហើយគ្រាន់តែគាត់ដើរចូលភ្លាមណាក៏ជួបគ្នាវ៉ាអើជាមួយឡងរីយីទៀតហើយហើយឡងរីយីឡើងស្លើហ្មងអ្នកទាំងអស់គ្នាអើយហើយភ្លាមណឹងឡងហើយយីហ្នឹងក៏ចាប់ផ្ដើមបំបីភាពស្ងប់ស្ងៀមហ្នឹងហើយដោយសួរតឡងរីយីថាយ៉ាងម៉េចដែរគ្រាន់តែពី3ខែសោះអញចាំយ៉ាងអត់បានទេហើយរីយីគាត់ក៏និយាយទៅវិញថាអញមើលទៅស្របបោះហ่าដោយស្ដាប់អញ្ចឹងហើយហើយយីគាត់ក៏ដើរចេញទៅប៉ុន្តែរីយីក៏និយាយថាអរគុណហើយសម្រាប់ការជួយជីវិតរបស់គាត់រួចក៏បានទៅប្រាប់គាត់ទៀតថាចាប់ពីពេលនេះទៅបើសិនជាហើយយីចង់បានអីគាត់នឹងបកគលឲ្យទាំងអស់ហ្នឹងហ្មងហើយចំណុចហ្នឹងណាហ
hai gì cơ bông mà vinh tha dương cho chất nam bị rộm để đăng khó rồi bỏ anh ta anh bởi con đó thả anh ấy bắt đầu là dương băng khủng giang lưu xùm nua nâng hai na đi gì cơ tôi với em mình kết ấy xóa mong đã có phải tôi vinh tha khủng giang bần ta xùm nua trong khỏi rồi bỏ hai gì na thua ấy lông đi gì ni lắng sơ mong đó bệ nâng xua tiết tha rồi mình cho tăng rương mà nó xoay đa mẹn hai cơ bần to tăng một mòm tiết tha dương nằm bởi cuộc đâm bởi ở đây để dương chong bàn chồm lên thơ si phơi chất chăng mong ngày mau vinh nhả mau vinh ca chăng vô mong nghe hai con prong đá chanh tớ na bần ta trở lông đi gì chạp đai chọp hai đi gì để bao dương nữa có tốp tờ bệ nâng vinh đá có tha con ai bắt đo là ở vầy cục giang là hai gì chong bàn nữa na bần ta lực lên để chinh mấy gì hai gì nó được tha bệ nâng nó được chỉ con khám mình khúc hướng con mà ai xâm rạch bán khuôn ai nghe chong bà chết tha bà con chong bàn á hai chinh mấy ok tam á cứ ok ấy tụi bà chỉ lông đi gì tha mấy con xâm khăn thiết đài vậy hai con của việc đai lông đi gì hai đá chanh tập bát nữa na ôi nhị bị tha hai gì mà lực đi ha nhị bị tha đô mong 180°C mong á tăng chỉ tăng ca sleep pẹt tỏ là dân ca tâm mưa chốt nhà mà hà pê là nghịch nhưng vinh mà đón á ná con ông khổ xa năng á kè mò chung khí ngó hai lực lên ta lục pro long đi dì tèm nẹ cột đã có ra ớt cho hùa mì hai hai dì con có xong tốt tạc ăn lục ta năng pa mạng bà cột đá chung pua ca prôi bà đóm năng á ná hai phlem phlem năng dơ cờ khơn tha lục pro long đi dì á con có sweep bà chân cho tia tay bần tay mình tỏ mà bà mán phong giang giang có đốt cho mà hai đòi niên xe khớt chong chua pa đà bà long đi dì năng khoa ta mà khơn cột hai ná đá ta chất hai cờ chạp đam xe tha pa hai cờ tơ áo quạt do mỏng khục khnien nó không tiền năng cứ nhà pa khục khnien mỏng anh nè hai lần này phụ kế cứ gặp bông tàng coi chôm khnien vậy bị hưởng năng to tai mà đòn đại mẹ pẹ long gì cứ nơi cho rụm đai đã sang từ muốn năng cứ quạt trên tờ toàn phật tế hai giang giang cả bán do rụp thọ đã bao má luôn đã thọ chung mũi năng pa đã bao long gì năng mà bằng hang còn đã xua tha này ha cứ chỉ hụt được bao lộc mền con nhảy tha thở ấy hai bệnh to bị giang giang phèo chung mũi mà đã bao niên từ căn quạt tơ con nhảy tha niên ngáp hai chỉ chờ mà nụ hay nhưng mà đa cha mà nè xây mà nè nâng tha chi nà kê vậy tới áp ba bảo long đi gì có đăng tết tha mà nè xây nâng cứ chi nà kê bật mẹ nó na hay long đi gì là mua ma mộng đôi con vậy tha pa ta pa mi mà nụ xây mà nè ừ tại pa bỏ qua đó na có mua ma đã con ở vinh đai đôi con vậy tha anh của phong vậy ấy chứ ở đăng ấy tha mi thằng ấy cả lại bỏ con đó hay khỏi pin năng long đi gì có chập đam vậy lặng lẽ cả nã đưa tao mã trong rồi bỏ qua tha mơ tình niên á đôi chỉ không anh chơi nhom tiệt hay cả điên phen này từ căn mã trong bỏ qua tay đôi khơi gì cả mà phê có đôi chỉ căn vậy khi ở lo so mà trong bà con nâng có xong mà con pro được bà luôn nom nhưng ta có tốt bên á hay là pro phải ca được bón nhẹ từng ao khi có cha bắt đam mình lưới sầm lấy nằm bay cắt phep ngập nghiêm nâng tiệt đây để còn vậy than nia nga mau tin đi nằm bay hộp pa ta pa trong vậy kha sầm rạp luôn ai nghèo lưu bẹp nâng nga pa được bao long để vậy còn nghiệm mà tha ai co ti đây đập hẹp tha ai nga ai chôm vậy kha ba non hay giang giang còn vậy tiệt tha pa mà slap ba đây nhau mọi miếng cả anh thời tơ ghê nâng mũi pa trong hoàng ngày cái thợ bạp là hồn ta pa nằm bao băng cho nhom tai ở vậy lần cô à nết món á na phần tai pa được bao long đi gì còn vậy tha nếu nghe mình ăn vậy chẳng bán nè phụ ấy á giờ đang tham miếng hưởng ấy cạn lá nghe đã khơi được pia được bao pa long đi gì ở trong được tua do niêng chẳng á nên còn vậy tha ok bà trong ban nhung chỉ con sợi á nhung tao bên cả bàn đài bây đây khổ cho phẳng đá trên tơ na ta được bao long đi gì có khoan đã qua phép niêng tham bảy bị nhạp chạ trên tơ lỡ ghê đã qua là đo sai đường năng đôi hai phải đo ca bị dồn mùi đỏ niêng á na hồi hai con còn nghe tập phép pu chặt ca nó nghe hiệp trong bay tất cả niêng nhám á na hay ta được bao long đi gì con nghĩa ta nhảy cho mũi pa để bảo long đi dễ tha để chú quạt nó không có tốt á toàn là dân ca tầm mơ sẽ cảm phê rồi bảo hai dễ cho mũi mạ bảo quạt nó không có tốt bên mà đón á nè đó nên phải hai dễ tha luôn nó score đây để bảo quạt cho ba ha quạt đó mình chỉ bảo phê mình uốn chân nghe hay xong rồi hai dễ nữa cùng vô cho lõm lơ pa bảo quạt ấy tốt bây giờ quạt đâu sẽ hưởng đến sân nữa hay là pro hai dễ nữa vậy bị tha miên hai pa là hôn mong quạt tha ok ở đây giờ quạt đâu sẽ hưởng đến tử toàn là dân nghĩa tầm mơ chốt để bảo pa long đi dễ vậy cho mũi ta bảo quạt bên mà đón á nè đại pa để bảo long đi dễ nữa tập cái trái trái tha con đó mẹ bẹp con đang hưởng nâng tê con đang hưởng ấy tầng ơ mòn hai hụt thọt đã giang giang do mà bằng hai nâng ngang con còn tại bàn đá lên chỉ buộc khi hai thọt hụt nâng tay bằng nâng ảnh đôi qua phép tập ba con tiết tha và hai chỉ giang giang nâng mê ca vô cho lọc ấy môi ấy hai ba bỏ con cứ dồn đai bằng tá con trong ở giang giang nâng trên được khang khéo ấy đôi sao tại khai nâng do hưởng tầng ơ nâng tầng dậy phép kê tớ nó là khôi kê chung đó khu xa lóng á nè chân hai bố qua tầng pin nhé con xâm ra chết ở giang giang nơi tên nâng mùi dạ sân đã mới thua ca sơ một kết hưởng nâng á tỏ là dân nghĩa tầm mơ chốt nó không bật tập tụi phiêu về một đón á nè bật tập bị cả nhà giang giang nâng nhạc bài hài hai cả đá cho không bật tập nâng quên nhảy đã mê lục prof đại ca dân côi con bẹt khla nâng nâng xẹp hai nhanh cả lớp kéo mơ rằng dạy tha lô gó phát chữ ru nè dùm lõ nè dạy ta xảy tụi nâng ăn dạy bị tha cho mà ớt sơ khla nhà kê tê ớt đăng thật tê kê tê ai nghĩ tế hai lông rì dì á còn xoay ớt xâm nói nâng không bông co bật quạt hai giang giang còn xua hai bác phân hay thông thông nạ kê tha mày cả lô sao ạ bác nâng có phép tha nhóm đăng là bây bao niên ớt hay chê nhờ lứa nam môn bê đại nhóm khẩn phần tay giang giang co
យឡើងជឿជាក់ទៅកាន់ឡងរីវិញថានាងគឺជាកូនស្រីរបស់ប៉ារបស់ឡងរីនឹងហើយវាគឺជាការប៉ិនលោកអាចជ្រើសរើសនៅក្នុងការមិនជឿវាក៏បានហើយនិយាយឡើងលយហ្មងណាប៉ុន្តែដូចអ្នកទាំងអស់គ្នាដឹងច្រឹកអប៉ែឡងរីអញ្ចឹងក្រៅពីជិញមីក៏មិនដែររណបណាគេទេគាត់ក៏តាប់ឲ្យម្នាក់ស្រីនឹងវិញថាកូនទីហូកខកដូចជាពួកនាងតែងតែយកសពចង់ខ្លាទៅជាហងឈប់ដែរយកសពទៅប៉ុន្តែកញ្ញាយ៉ាងយ៉ាងនឹងដូចជាមិនតបស្លូតសោះហ្មងទៅតបមកវិញថាកូនទីហូកអាប៉ុន្តែការប៉ិតគឺជាហងសមួយក្បាលលោកក៏ដែរធ្លាប់អានរឿងនេះទៀតនេះហ៎ហើយឡងនិយាយឡើងខឹងមកទៀតហើយដល់គាត់និយាយថាសំណាងហើយដែលនេះជាមនុស្សស្រីហ៎ខំតលឺចឹងយ៉ាងយ៉ាងក៏ប្រែទៅវិញថាខ្ញុំចង់ប្រាប់លោកថាខ្ញុំក៏ចេះវាយដែរហើយក៏អាចជាឈ្នះលោកទៀតហ៎បើសិនជាពួកយើងវាយគ្នាអូយហើយឡើងសាហាវហ្មងមកតែគេអត់មានខ្លាចអាណាគេមួយទេហើយពេលដែលពួកគេកំពុងបកាយគ្នាណាតារបស់គាត់និងប៉ារបស់ឡងនិយាយនឹងក៏ដែរចេញមកពីខាងក្នុងហើយហើយប៉ារបស់ឡងនិយាយក៏សុំឲ្យម្នាក់ហ្នឹងកុំហៅគាត់ថាប៉ាទៀតឲ្យហៅគាត់ថាពូហើយក៏អនុញ្ញាតឲ្យនាងនៅផ្ទះនឹងមួយរយៈណាហើយគ្រូសាឡងនោះនឹងចាត់ទុកនាងដូចជាកូនរបស់ពួកគេចឹងគ្រាន់តែលឺចឹងហើយឡងនិយាយក៏និយាយថាខ្ញុំអត់យល់ព្រមទេតែតារបស់គាត់ក៏តបទៅវិញថាអញគ្មានអីត្រូវនិយាយក្នុងបញ្ហាហ្នឹងទេនិយាយថាអណិតឡងនិយាយដល់ហើយវគ្គហ្នឹងដូចកូនក្រៅខោរបស់គ្រូសានឹងចឹងហើយយប់ហ្នឹងផងដែរម៉ាក់របស់ហៃយីក៏ជូនយ៉ាងយ៉ាងហ្នឹងទៅបន្ទប់ហ្នឹងណាហើយគាត់បានយកទាំងឈុតគេងរបស់ខ្លួនក៏ដូចជាកសែងដែលគាត់ទិញមកតើអាចបានប្រើឲ្យយ៉ាងយ៉ាងដែរហើយកញ្ញាយ៉ាងយ៉ាងហ្នឹងក៏ចាប់ផ្ដើមគិតថាតើគួរទៅស្អប់គាត់ឬក៏ចូលចិត្តគាត់ណោះព្រោះអីគាត់គឺជាអ្នកដណ្ដើមប៉ាចេញពីម៉ាក់របស់ខ្ញុំហើយគិតឡើងឡើយអត់ដឹងថាយើងនឹងកូនណាគេឲ្យពិតប្រកបហ្នឹងបានគេទទួលឡើងរាក់ទាក់ឡើងស្វាស្វាអញ្ចឹងឯងគួរទៅអោទៅអត់ហើយយប់ហ្នឹងណាគេគេងអត់លក់ទេក៏ចូលទៅខាងក្រោមហៅទឹកញ៉ាំប៉ុន្តែចុចឲ្យម៉ាស៊ីនទឹកត្រជាក់គេណាចុចអត់ចេញសោះហ្មងគួរផងអីផងភ្លាមភ្លាមហ្នឹងហើយយីមិនដឹងថាចុះមកធ្វើអីដែរគាត់ក៏ជួយចុចឲ្យទៅហើយក៏ប្រាប់នាងត្រួត្រួពីរបៀបប្រើណាគាត់បន្តទៀតថាបើសិនជានាងត្រូវការជំនួយអីអាចសួរគាត់បានហើយយ៉ាងយ៉ាងណាមកមុខរបស់ហើយយីឡើងពេញភ្នែកហ្មងដល់ភ្នាក់ផ្អើតិចអីបន្តិចលេងឡំគ្នាហ្នឹងណាបន្តពីគាត់ដើរចេញទៅនាងក៏ចាប់ដើមនិយាយម្នាក់ឯងថាពីអ្នកហ្នឹងមកពីគ្រូសាឡងដូចគ្នាប៉ុន្តែចរិតខុសគ្នាឆ្ងាយដល់នាងប្រៀបធៀបឡងរយីជាមួយនឹងហើយយីនឹងឯងតោះឥឡូវយើងកាត់ទៅមើលអាហារពេលផឹករបស់គ្រូសាឡងវិញម្ដងណាដែលគ្រប់គ្នារៀបចំអាហារពេលផឹករួចហើយនិយាយទៅចាំតែសមាជិកមករួមតុឯណាប៉ុន្តែឡងរយីគាត់ក៏តវ៉ាជាមួយលោកតាបកគាត់រហូតដល់មកដល់តុអាហារនឹងតែម្ដងដែលគាត់សុំតាបកគាត់នឹងឲ្យជិញមិនត្រឡប់មករៀននៅសាលានឹងវិញណាដោយអាងឡើងក្តាញ់ក្តាញ់ថាហើយយីត្រឡប់មកវិញហើយមិនក៏ជិញមិនមិនអាចត្រឡប់មករៀននៅសាលានឹងបានបន្ទាប់ពីគាត់លឺឡងរយីនិយាយបែបតឹងទសាយក៏អញ្ចឹងក៏និយាយថាគាត់អនុញ្ញាតជិញមិនត្រឡប់មកវិញបានប៉ុន្តែឡងរយីនឹងមិនអាចជួបជិញមិនចាប់ពីថ្ងៃនឹងទៅហើយវាគឺជារឿងដ៏ធំមួយដែលឡងរយីមិនអាចធ្វើបានទេហើយតាបកគាត់ក៏បន្តទៀតថាគាត់បានផ្ដល់ឱកាសអាប៉ែនឹងហើយហីប៉ុន្តែក៏អត់ចាប់យកវាអញ្ចឹងក៏អត់អាចធ្វើអីបានទេគ្រួយហើយគាត់ក៏ដាល់ចូលទុកអាហារហ្នឹងណាឡងរយីអមនិយាយពីថាមួម៉ៅដល់ហើយតាបកគាត់ក៏លែងនិយាយរឿងហ្នឹងជាមួយគាត់ទៀតដែរហើយគាត់ក៏ដាល់ចេញតែមួម៉ៅហ្នឹងទៅណាតោះឥឡូវយើងងាកទៅមើលកញ្ញាជីងមីវិញម្ដងណាដែលឥឡូវហ្នឹងនាងកំពុងតែប្រកួតខ្សែភ្នែកជាមួយនឹងបងប្រុសរបស់ខ្លួនដើម្បីទៅតាមយកពងទាចៀនតាមមកក្របឲ្យគាត់ហ្មងដែលនាងប្រាខ្សែភ្នែកនិយាយទៅកាន់បងប្រុសរបស់ខ្លួនថាដកដៃចេញឆ្ងាយតែបងរបស់នាងបកាយថាហេតុអីបានជាគាត់ត្រូវដកនាងក៏សួរដល់កែវភ្នែកចောင်းអាឃាទៀតថាតើអញគិតអីបងប្រុសរបស់នាងក៏តបមកផ្នែកកលែងកលើមនឹងថាបងចង់គម្រាមខ្ញុំមកហើយជីងមីរបស់យើងណាក៏លើកកណ្ដាប់ដៃចេញមកឲ្យគាត់មើលណាហើយហេតុតែខ្លួនឯងចេះតែខ្វាន់ដូចេះអីណានាងចង់គម្រាមវាយប្អូនណាណាអូយឡើងខោហើយភ្លាមភ្លាមហ្នឹងបងប្រុសរបស់នាងក៏ស្រែកហៅម៉ាក់នៅជាក្រានបាយដល់ប្រាប់ថាម៉ាក់មើលកូនស្រីរបស់ម៉ាក់អ្ហ៎តាម៉ាក់ប្រកាសអត់ថាកូនស្រីរបស់ម៉ាក់ទន់ភ្លន់ណោះប៉ុន្តែម៉ាក់របស់ជីងមីនៅខាងជីងមីរហូតហ្នឹងដល់ក៏ប្រាប់ថាបងទៅមកអញឲ្យស្រួលជាមួយបងតិចកើតែគាត់នៅទៅតវ៉ាទៀតថាគាត់ដាក់ក្មេងជាងជីងមីហើយមើលជីងមីបានចិត្តណាលៀនដាដាក់បូនផងអីផងហើយបងទាមួយអាគាត់ហ្មងតារាមគ្នាឡើងពេញផ្ទះតែបងប្រុសរបស់នាងនឹងអត់ឈប់ធំនឹងឯងដល់គាត់បន្តទាំងម៉ាត់ម៉ាត់ទៀតថាខ្ញុំមកគួរទៅរត់ចេញពីផ្ទះដែរហើយគ្រាន់តែលឺពាក្យនឹងភ្លាមជីងមីក៏ដាក់ចកចោះហើយគ្រោកឈរមកផ្ទះបងប្រុសរបស់នាងមកដៃផាច់ហ្នឹងណានិយាយឲ្យដឹងរឿងហ្នឹងណាមិនស្រួលណារត់ចេញពីផ្ទះហើយកញ្ញាជីងមីរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាណាវាយបងមកដៃផាច់ហើយក៏អង្គុយចុះទាញចកមកញ៉ាំធ្វើបងើយដល់ប្រាប់ថាឈប់ញ៉ៃញ៉ាំធ្វើដូចអត់មានដឹងរឿងអីសោះហ្មងណាហើយមិនតន់ទាំងបានញ៉ាំផងណាឡងរីក៏ដាក់ចូលមកឡើងថ្លែហ្មងដល់គាត់ប្រាប់ថាទ្វារបើកហើយទ្វារបើកហ្នឹងចូលតែគេអត់មានប្រាប់ចាស់តែគេសោះគ្រាន់តែឃើញឡងរីមកដល់ណាបងប្រុសរបស់ជីងមីក៏ហត់ទទួលពិតដល់និយាយទៅកាន់ឡងរីថាបងថ្លៃបងឯងជួយ control បងស្រីខ្ញុំផងហើយគាត់ក៏អរគុណក្នុងនាមជាកូនប្រុសដូចគ្នាណាណៃណោដោយសារជីងមីធ្វើបាបគាត់ពេកហ៎តែម៉ារបស់នាងក៏ចេញពីចក្រានបាយមកដល់ប្រែបងប្រុសរបស់ជីងមីថាគាត់ណាមិនជាបងថ្លៃបងឯងទេហើយបងស្រីបងឯងអត់ទាន់ហ៊ានកាយនិយាយទៅគាត់នៅខឹងរឿងដែលកើតឡើងទៅលើគ្រួសាររបស់គាត់នឹងអត់ទាន់បាត់ទេហើយប៉ារបស់ជីងមីក៏ដាក់ចេញពីខាង
ăn không mau tiệt khoảng khơi đây còn một đòn lắm á mà bao chinh mới cởi chập đam mua mà đã đây được bao co tiệt đời xua tha mới cởi mà cho tin này giấy tờ sự cam phê được bao co nâng cứ co ở từ tua bẹ long để gì nâng tệ hai cởi xua từ can long để gì tha mới cởi lô qua mau tin này tặng bạc chẳng chinh mới cởi giấy tha mà hai mà được bao chinh mới cởi nghĩa mà tha ao nhưng tha tại ai nghe plek nghe để thua anh thấy cái bữa tôi chấm phu hưởng nắng ấy ôi vậy tha vẽ nâng ngang mà được bao chinh mới ca giấy ca khúc khuya nó không nâng âm em bị nạt cái hiên mòn so mỏng so mây từ pa bạc co đời khơi co khăng chăng na long để gì cởi chập đam xông tô nè tặng ao khuya nó không khổ xa nâng ngay hai tẹt to nâng cang nghe được bao pa chinh mới cởi đôi chỉ ca hiền được bao niêng á na con đừng đo sai ban chắp ta tam vậy để ai thua ban á na rồi hai cái ông cái ba sông tô phụ quạt á na mình to pin năng mà được bao chi mời cứ xô tiết tha ta quạt năng á cứ chỉ nè sầm ra chân không tên năng mền tại long để gì cái ban phẹp tha để xa ta bọc quạt hoàng ngày năng á đang tha chinh mày năng lo pan này hai quạt đừng thua ta được bao quạt từ tua do chinh mày mình to pin chinh mày lên long để gì ăn chân á na niêng cởi đồ cho tập can này được bao quạt hai đi gì quạt nơi tập phẹp tập can khổ xa chinh mày tha thua lục ba giang na cả đau có quạt á mình bao băng cho chinh mày đai hãy khỏi bị con dính chăng hao ấy na nè tặng áo khi nó không bị tốt nâng á cả chập nam nghĩa từ mơ mà được bao chinh mày ta mà nè mòn hãy con cứ xua mà vinh tha hãy hai đại ban chỉ sờ lòng mà mơ nhom chăng hãy nè tặng áo khi nó áo khi nè ở xa ta lớn nâng á con hiện rụm sai khăn tay chay hồi hai có phải con phò bọc con nâng á từ lời của bò mèo bây giờ có bông coi nhám chăng á na con cả tha à bẹ long đi gì tha nhám bò không chăn bò lô cơ hãy đại ban chỉ từ sờ lòng mơ mình nhom chăng hãy long đi gì được bao nè tặng áo khi nhảy bị tha rụm phớp đo lời có áo con mà chinh mày tha áo con mà hãy khâu khi làng slow mong chăng ngon chăng á na ta bẹ nâng to của lo vinh tha ô ô chả lắm nhung khâu áo con mình áo con mình nong khi soi pin tóc bay nâng mong tổng prak hãy khỏi bị nhám bò nâng hao chinh mày cả ban đa chinh mặc khéo chồng muốn nâng long đi gì á na hà bẹ nâng khơi đo coi nên sốc sốc áo con của mong kia tiệt hối phép chinh mày tha con sờ bài chết à đã sờ bài chết đang á cơ ban nhà hà bẹ phật chồng muốn nâng sấy sẽ ăn nâng anh hãy mơ tơ pin nhẹ nâng á vậy bị tha bên cái đây sốc tiệt đây chụp xa đây thở gót hai bàn to bị long đi gì chinh phật tần tích á na chinh mày có từ tu ban xa pi sờ là riêng được bao con nâng đài để kê phép niêng ao từ từ tu là tập pho nâng lấy sầm con thì sao được bao luôn á na hay niêng có lon mót thang lươn mẹ phần tai có hột tơ sờ bài chết phép mạ pa được bao niêng á na tỏ là dân can tâm ơn sự cam phê pê giúp nó không có tôm hai gì vì mà đón á na vì bị thai giúp nâng ngang cốt cây ăn lúa xong mòn cốt kết hương đại long đi gì vậy cho mùi cọt nó khơi sự cam phê để cọt ban phơi cho mùi đường chinh mấy á na hà lâu nâng ngang cọt miên tắc chất một mòn mình tên nó không ca và cốt khnhi cho mùi long đi gì đam bay từ đám do chinh mấy á na hai gì được bao nè tặng áo khnhi lên slow lên mưng mưng đôi bị mồn tiết đây tỏ là dân nghệ tâm ơn cả nhà chinh mấy đã cho sờ lá điên cha được bọc luôn đói sờ bài chất mà đón tiết á na kê đồng phơi đo lại để kê ban từ lọc mà hiền nơi tin ni mà đón tiết á hai plem plem năng nên có lứ hai gì hai đá chinh mấy na còn được khơi hai gì plem lang sờ bài chất đồng phơi hô mòn đói xô xô tóc phong đói phè phong ta luôn na bỏ đón bị quan khăng à hai phe năng phong đá hai gì được bao nè từng ao khnhi năng á chụp ở chinh mấy hai quạt thả bông pro tiết đây đói phè tha hai quạt ta thả hai gì thầm đá ban này ay ya chắp đá ban na phật vật can lực tụ bông qua hai gì na à phải năng sa ha wen phần tai chinh mày có chăng ở đây tha ta khóc khnhi mà chơi đôi sao ta hỏi đó hai tụ bông pro hai gì ơi ăn vô tiệt vai ở lại năng ngay sáng sáng na hai lục pro hai gì nè nghe cả chắp đá điều rộp mà thua mỏng đã phèp tha tăng bị co đã miệng bọt bị sao chơi slap mau á có ban cất chờ nè vì muốn na chỉ vượt bạc co đã ăn trong phai thêm mùi nà kê phần ta lại năng nghe co chắp đá cất tha co thở tập la bắt đầu caro nơi bạc co đây à bây được co trong ban na co năng phai thêm giỏi ban mỏng chinh mày á slap ca điều rộp bạc co hai còn vậy tha bông pro hai gì à nhâm ăn vô nè vậy để bông có bông vậy hai ăn vô tiệt đây trong từ chỗ thứ bảy anh em sáng sáy à hai gì co có số bộ tôi vẫn tha ta chinh mày năng nghe chăm này giúp đại co ban phèp tha bà sơn dịp phú quạt tặng pin nè năng chụp khnhi môn long đi gì á ta nè nghe năng bị cha nà lơ quạt ọt nụ chập đào hưởng thông mày hay chi mày ở tòa ban sly ấy phong năng nghe long đi gì có rốt cho mà đó là mồm vậy bị tha sầm nắng quên nhá na cậu mày bẹ đi chọn tặng mặt đã co mà xua chinh mày tha mày cần em mau tin này hay cho nà cái này cho chúng mày hiền nên sầm nắng một đông tiết trò chinh mày có xua tặng chăng ngon tặng ăn long đi gì đã tha ta bong mền chi nè xong lục ta ở ôn tập lọ mà quên nhau hay nè tặng ọt khnhi mơ phnai bà bẹ hai gì ạ phnai năng phnai tua khâu cho nà lỡ á long đi gì có to tôi quên tha qua bà để sai nằng bong ấy hay pi nè nằng ăn ở từ cho chăng ngon đã khnhi nằng plem plem nằng ăn na tua tị bay nằng co có chắp ram vậy tha co nằng ấy cứ chỉ nè xong bỏ lục ta đầm bay ở niêu châu mà hiền vậy sa ha ghế nè tặng ọt khnhi á à bẹ long đi gì á xong ta nằng ọt ban đi na ta hai gì xong ban à ha cùng trong chỉ nè chỉ mà bẹ nằng ăn lỡ ọt ban nè hai gì co vẫn to từ căn chinh mày tha chinh mày à nhóm thằng thua cục giang nằm bay niêng ôi ra hai tư ơi long đi gì cả chắp đam mua mạc đã đòn vậy tha co đã ban vậy hao ơi co ai phải đo cục giang nữa vậy để long hai gì trong ban phần tai lật lên để chinh mày mà nè
hay hai gì cứ to mà vinh năng xuống mong đã phép tha nhóm của trong phép anh đã tha à vậy khúc giang á cứ ai tao hủ sna ha trai cao này tặng ngọc nia chạp đam bởi chanh của tôi tinh tích anh na khỏa lưu bị năng hai long đi gì cứ chạp đam mong đáy chinh mấy chanh nhảy ta mà không cơ ngồi cho tết đẳng bạc mọc ơi to là dân ca tâm ơ sạc am phép rồi bóng mã hai gì á na đại nôm cả nhà giang giang năng đào xa tùm nửa mặt đòn mứa đại quát bà nôm niên tự tinh khả á thua sọ mà xa mọc thua cứ cho nhảy tới xong khúc tặng ngọc mong lực lên tất cả tinh sạch chương mùi ấy. Đợt xa khánh tên trần phê cái nhà giang giang đang có phép thang trăm lớp khối ở đợt xa tật lực nâng ăn nhưng mà chai lôi bỏ quát trớn à. Tỏ là dân nghệ tâm mơ sẽ cảm phép nhạc bài phê là nghĩ nên không khổ xa lông vinh mà đón á. Đại khúc khí cứ mau chôm mà hỏi. Vậy tớ ứng côi trăm tả bẹ lông thì gì nâng mà nẹ cột. Hay mà chồng bỏ quát đã có phía dìm phép ta bỏ quát thang. Quát đã là vốn nơi xa là hiền. Đôi trăm quát dư phê á ná. Ta đã bỏ quát có ăn ở nhà phụ kê nâng nhằm tờ. Nhằm tỏ mà bảo màn phó bẹ lông thì gì nâng cả đá chôm mà hỏi. Hay khoảng tầng côi cho phê liêm á ná. Tỏ màn chạp thì cơ phong. Ta đã bỏ quát có tha ôi phê liêm. Đôi quát tha là nâng à bẹ nâng ớt cổ đục mà nó không tế hề. Xong bây tầm mà nhằm bay là nghịch nâng á có mau dư đài. Hay mà chồng bỏ quát có chạp đam dễ khăn chơi à bẹ nâng tha ba. Và hai chị quát đam mê là vốn nơi xa là hiền này. Còn tầm lưng chăng phê liêm ta đã bỏ quát có chạp đam dễ tí đây tha. Đây là vốn nơi xa là hiền nâng á khi mình ấy thua khảo pin ai cho mùi chinh mấy nâng ấy. Hay lông thì dễ có chạp đam tô ba tha khi mình tệ tông ai cho mùi chinh mấy ấy. Hay quát cất tha khổ xa nâng á bỏ xanh dễ ọt quát tơ á mơ tơ á đôi xa bái chất chiêng. Mình thằng cha xây mà nè đai em đang tha chênh pi cả lãnh nam mau. Hay nâng con trông mà nè đai tớp tờ lọc mau pi sọc nê tờ cam vinh. Hay nhông cất tha nhông á khi mình sẽ đã xâm khăn ấy ấy. Đói lư chân hai á na ta bỏ qua cả tha ai qua tí đôi đai nhảy tha. Cô ai ốc xâm náo chá. Bà em chân nha mấy chân nhờ. Đành tầng chân mong á na ốc khe so mong. Quạt ban chai đỏ pi nê ai tức vọt ấy à chai mà nè nâng ngó. Hay bà ta con dây anh chân hai lông rồi dễ mình khóc cho lăng. Hai cơ cổ rụp tờ can ta đỏ bà con. Ruôm tàng dây tha xong tốt hát chung phua ca đồng khăn. Xong rồi riêng chung phua hát bê là nghỉ đồ bò nè tầng ốc nê cho. Hồi hát cả đá chân tới nè. Anh đã bẹ nâng áp hiện nâng anh dây thoáng mong. Hay hai dì tu ai nâng không phía nâng anh anh. Như bị thằng côi của vị các ba chọn lại các ba lời. Tỏ là các tầm mơ chinh mấy đã gặp bọn côi xâm áp theo bình mà đón anh á. Hay phim phim nâng nên có tụ bán tù sắp bị hai dì. Phần tay tụ bốn lối ở trong tụ tùa lê hiện sẽ sơ đáy nè. Ta có đá chất lược tử. Bây để chinh mấy tụ tù sắp quát hai nè. Có gặp hẹp mà vinh tha. Quát đam yên hưởng mùi trong phép chinh mấy đẹp tỏ. Đại quát khó mốc đam bây bị búa chinh mấy tới nhà mà hai bê là nghỉ dụng nâng anh á. Phần tay chinh mấy các bạn phép đẹp tha nên nguyên nát hào yơi. Phần tay đôi nhóm phép này tụ ốc nền chân. Long hai dì là đôi long hai dì bị mốt nè. Quát nơi tình dậy tiết tha chinh mấy à. Nhưng còn tụ trong nhà mà hai bê là nghỉ chung mùi niêng nè. Là sao vì á cứ chừng ai cầm nát bao nhôm. Nhóm tròn chơi niêng. Hay bởi dân chị chinh mấy á dân tự ọt. Và dậy chân chân ngành nè. Nâng ngay tì bằng phót á chinh mấy có thở tự ở toa tạp ban mộng. Hay niêng có xuất quát đá tha mấy cái khu cầm nát nâng á. Mình tập pin nhạc dân chân. Hay quát cả bán chá lai tự chinh mấy lắng phái mộng. Đó phép niêng tha ngay nè á. Cứ chỉ thay để quát bán ca xa chỉ thamay. Hay chá bị bê nâng tự á. Cứ quát mình thay cầm nát bì. Tì mùi nâng á cứ thay cầm nát đá cát pi mạng bỏ quát nâng anh. Hay tì pi á cứ tẹ tông cho mùi nâng chinh mấy. Ờ hay mơ chinh mấy ạng côi thơ mục lắng sơ mộng. Cô bông tỏ vô lê thả bẽ hay gì cô bông tỏ kết ấy vỏ vỏ lên nâng. Hay quát có bần to tít tha ca đại quát cho lông cát bê vì lì lầm bạc nở lỡ việc sách bê đại quát bắt luôn nâng á. Cứ để sang tài chinh mấy nâng anh. Hay rô bê đại quát ở sông khâm á cứ quát nó khơi tài chinh mấy ấy. Nhảy ruộm tơ á chinh mấy cứ chơi hạt phòng mùi đầm bày ở quát khám prăng rùa. Hay chinh mấy nâng á ban thầm được sạp tăng anh. Ở đông thật kết thăm ở chân như nè lời ạ. Dạy chom tơ hay gì cứ quát dạy ta mà này anh mong. Hay dụp nâng phòng đá quát có chuyện chùm riêng một bót chia cả đồ ở chinh mấy tiết á ná. Đó dạy chùm mùi chinh mấy chọc quát có tơ độ mê khổ á ná. Hay bật ca tơ can phiêu nó không hăng nâng tưởng ớt tha ngày nâng á. Cứ chỉ ngay sống khăn ở bọc quát. Hay quát tay tầm miên hưởng mùi chọn dạy phép mà nó xảy mà nè. Phần tay á quát đai miên phép khá hăng nó không can dạy hưởng nâng ấy. Là hốt đọc bê đại quát miên bọc bị sọt chất sạp á ná. Tập quát vô hưởng nâng. Hay có phép nè nó không hăng nâng tha. Và xanh dịch luôn á xả lạnh nạ kê mà nè ai ở cho chuôn cho mùi mà nè nâng tờ. Phụ ấy á dương mệt khơi nha chỉ vượt ngay xa ai kê. Hay mơ tầm một cả nhà chinh mấy bao dương á ná. Ở đăng thả lời nâng cập bông tật kết đòn nạ đòn này hay tế. Hay quát có bần to phép nè nâng không hăng nâng tiết tha. Quát nâng chiên cho mùi mà bọt. Chuôn tâm mà nụ xoay xâm khăn rồi bỏ quát nâng. Sẵn khâm tha nên sạp hai nên nâng cho chật. Hay bởi mơ một chinh mấy với nha nâng. Côi nâng tọc nâng. Cứ một ớt hịch xong mong. Ở đăng thả rõm hô đòn nạ đòn này hay tế. Hay nhóm cọt vô đai tha hai dì quát bông tật kết khơi nhòn nạ đáy. Bà đăng thật kê chỉ sang xa nàng khi hai cốt châu mà bà lọc đá nó ngất vô lên nỉ. Phong tặng cô ớt vô lên mong á. Hai chùm phua sẽ cảm ở phía đà bà nâng chiến chùm riêng chun chuyên mấy á. Lẹ cả nạ tha chùm riêng xa ha ná. Cứ mô dư nàng dư dư quát cả bán khơi này. Hai quát đó cả bán thọt video nâng áp nha. Tạo ai bông thông bà quát đi khỉ. Hai bước quát đó thọt bà đá lưu lừng ngơi bà đá tha. Bà xin chỉ lông đi dì khơi ngã. Đang thật khăn chạy cả tôi bà này. Tỏ là dân cát tầm mơ lông đi dì về mặt đó ná. Đại quát đó là tụ bán nơi video chùm hiếng nâng ngay. Hai mơ t
tụm mục bỏ con đó có mua mai khăng nát đai bần ta ớt nhảy ấy sao mong mơ video nâng chọp á ná con có chọ sao lan trên tay khéo plate tại mà đòn hay bần to bị ca chiến có đôi chị ca nhằm bay chọp á ná hay dì con có chun chinh mấy từ lọc màu vinh á ná hay chinh mấy cái bàn này con chụp lan này cái bài xua này nên thọp đá lên cho mùi lông đi dì á ná hay mơ ta tụm mục đồ bỏ chinh mấy á cứ ớt xua lê tôi bên này không hang nâng chẳng hay plem nâng hay dì con còn nhảy tha chinh mấy á ô con ná đã bán chanh mà chụp nhầm chụp nì ta chinh mấy cái bài mà dì mùi con ta nhầm vinh tha nhóm mê đã thở ô con bong bong con trâu rong tóc đai ba mình nói sao ta nhóm nâng lông đi dì ô con chờ nơi để bong áp bật tố bụi nhóm ô phần ta hai dì ba chinh dì tự canh chinh mấy vinh tha ta nên chụp cho tóc nhóm á chỉ nè đợt tay bàn ôn nên là tờ rộp an nhóm á đôi chỉ nè đợt tay anh chân đai bị thua nhóm á mẹ à rõm tha chắc con đó lầy ơi ớt vô lê hai dì ơi hai dì em đi nát vô lê nè xâm lực tông xô cho chanh mong á ớt mẹ à rõm chắc con mạnh ba chinh mấy xong xa bông pro dương năng hay á con xong mà chinh mấy nâng á dậy một con đôi bì môn đôi bê đợt tay nhằm ấy chung mùi khní ấy chăng á nà ớt đôi môn mấy ca bì môn à rõm đôi thử mật phẹ ấy chăng á à lâu nâng mà phẹ tha xa lãnh kê à lâu nâng cái miệng mà nó được kê xa lãnh hao yên năng thức luôn chăng mấy ca thở phần ta chinh mấy top to chung một con bên tết đợt phẹ tha ồ à lâu nhóm đo tê hay ta bẹ nâng đăng ngay tha ta chinh mấy mấy nâng mà đông nâng ấy con hỏi chong tia chinh mấy nâng chôn tật đo tê tiết á nà phần ta nên ớt phổ mì đợt phẹ tha ớt ấy chụp thùm nâng ban này nhóm ách đá tật ban vậy tớ hai dĩ mẹ rõm tha chinh mấy hiện cái cách quát đá nâng á hai bần to bị chinh mấy cách bị hai dĩ máu á nà niên cả bàn đá cát xuân nâng á cứ khênh lông để dĩ cho chăm khuôn á rê rô nâng hai niên cứ cho tự xua quát tha mấy cái bóng nó tin nỉ để dĩ quát cả xoay tha để xa quát trong chụp chinh mấy hai môn nâng á nhóm cất tha khênh vị tổ nâng á khăn chát đông đi hóa xa tiết á nà bần ta lỡ nâng miền á chỉ đặt lãng chát tôm chương môn trở nà hai chinh mấy cứ hóa xa đập hiếp tam thoáng đai thạc khuôn á mau chú mùi hai dĩ bần ta à bẹ lông để dĩ nâng á đo nhờ dĩ đôi con dây cắt plem mong đã phép tha bảy nhát tới chỗ mũi bong hồi hai cái đợt này chinh mấy tới lang bảy nhát mong á na phải tới đo đó như sao mà tới na lục ơi nó chinh mấy tới chi lan crong mơ tới sự phép bay yộp á chinh mấy còn coi plug nâng tới sự phép bay yộp nâng á na đòi phép thật luôn á na nâng vui bàn tay đã khơi tới sự phép ăn chăng ấy hay chơi đặt can nâng đá lục pro long đi gì á na còn lùi thoát hụt chinh mấy tục vậy bị tham mà bằng ca rút phép sweet sweet cả đá yộp na nấy nè hay plem nâng á na long đi gì con còn vậy đang hiện xét đai tới can chinh mấy tha son giả nặng bong mau tha chắp bị bên nâng á thần là cái bài bong là hột vậy bị tha nặng long đi gì á có đăng tả hai gì thua ấy chẳng nào phần tay có chơi cha đội môn nè có thua khuôn anh ở làng từ chẹ món á nè bởi có chơi cha và hai chị bạn bong chinh mấy vậy chẳng nè hai chinh mấy có son giả cho một con này vậy tới bên nè nâng sánh kia hai chinh mấy có phải tham thoáng thanh niên ngang ngày nâng nơi chung mũi hai gì hai đi gì có top từ chinh mấy vinh tha bong đăng ngay hai ca đỡ ôn thua chẳng và hai chị miền hai pa bỏ ôn kì nhá chinh mấy á plug là ta chỉ được bong song xa luôn đai nữa rồi cơ sở xa quá tha bóng đăng ngọt bây giờ bóng thua chỉ được cha tôm chân á sáng hát nè hai pin nè năng á nhảy vì tha và ca rút phiên suy suy đỏ co nè nhóm mơ lắng chân lên chiếc score tiết đấy nè họ đang nhầm score không năng á họ đang nhầm ai và ai phong năng á chân lăng cả lỗ than thì đấy ớt vô lề hai bình toa bị chinh mấy nhảy chân hao ấy nè con nhảy từ căn chinh mấy lăng nhẹp ao mỏng á đập hẹp nên tha không còn rác nơi xìm hai cửa mơ châu phân này bỏ cái tiết ơi đỏ co mỏng á nè đập hẹp cái tha ô tì bóng phót á bóng họ khơi nhờ vậy để bóng trong ba này nên áo khơi đang khơi khơi phân này chinh mấy mơ mà quạt nâng á hai phép chinh mấy tha phân này để bảo ôn nâng á miên ta xâm rạp bóng nghe như vì tha sweet sweet đá co mong hồi hai cái tháp cái tiết ôi chút nâng đá co mong nè ạc nê ơi bỏ là dân cắt tâm mơ sẽ cầm phép bê phạc nè khăn khổ xa lông vầy mà đón á nè đại lông đi dì nâng anh chinh mau bị vật tụ đọc luôn hói mà toa chung mùi nâng cả nhà giang giang tiết đây đại quạt mua mang nâng xâm lệnh iPad để bảo giang giang nâng lư lư á nè hai quạt có phép tự can niên tha ê bà thôi xâm lệnh tịnh mơ ê miên lư nhông dây mùi niên ọt tại cả nhà giang giang nâng dậy bị tha còn pu cô đai còn dậy mà quên tha lúc dậy mùi nhôm mến ban dậy mùi nhôm hai chú nhôm mày à bạn nâng lên mà clear tiết ta tha từ cô vừa dâng lòng nên từ cô lù ta nên cất tha nên cô tận ở tin ít đài còn từ lư chân hai cả nhà nâng bác phải thông thông tạm mòn đợi tôi tôi quên tha phần ta lục ta hay nâng lục ba còn ở nhôm nơi tin này bao lâu mình cho tết thành dậy mùi pu con tử hay lằng lôi món hợp phi á mà ven mòn hai plem nâng pu chặt ca te nâng quát cả đá cho mà rồi long đi dĩ nè bà ca nâng plem lục pro đại ca nâng có bạn đưa cả nhà giang giang nâng tay mà đòn đòi xua từ căn poli nâng tha poli à không ta dơ nga mình hưởng khó cạn lăng pu mình đang ngẩn pu nâng cọt cọt đang thả bậy nâng trong nhảy bị ấy đài hai cọt cứ chơi tàng nghị hồ mới nè có tha mình hưởng ấy cạn lăng không nâng hai plem plem nâng lục pro đại ca nâng nga có chồng o từ cả nhà giang giang đang coi nửa sờ lòng nửa than nua và pan na này pu mệt khơi nhỉ rồi cả đá trên tay nè hai mình nè sấy nâng khăng mình tên mỏng á chập đam là ipad cho có sấy thả bậy nâng quen tha long đi gì long ở khăng na men vẫn to pin nâng giang giang cả ban lang từ bút tốc khăng lửa đại ta để bao long đi gì lên ốc á na hai niên có xông quạt lên chỉ mũi á na
ដល់ប្រាប់ថាដើរលេងទេប៉ុន្តែធ្លាប់ឃើញគេលេងអញ្ចឹងហើយតារបស់ឡុងរីយីហ្នឹងក៏ផងមកលេងជាមួយទៅហើយលេងចាញ់គាត់រហូតហ្នឹងតែតាហ្នឹងក៏ដូចជាចូលចិត្តកញ្ញាយ៉ាងយ៉ាងនឹងដល់ហើយពេលដែលចប់លេងអុកហ្នឹងហើយណានាងក៏ចុះទៅវិញហួយហើយគាត់ក៏បានសួរទៅលោកពូលីហ្នឹងថាតើឯងគិតថាកូនហ្នឹងមិនដែរហើយពូចាត់ការតែហ្នឹងគាត់ក៏និយាយថាកូនហ្នឹងឆ្លាតតែគ្រាន់តែនិយាយរៀងធងធងតិចហើយតារបស់ឡុងរីយីក៏សម្រេចចិត្តឲ្យកញ្ញាយ៉ាងយ៉ាងនឹងចូលរៀននៅសាលាជាមួយនឹងឡុងរីយីដែរណាតោះឥឡូវយើងកាត់ទៅមើលសកម្មភាពនៅក្នុងសាលារៀនវិញម្ដងណាដែលជីងម៉ៃបានចូលទៅរកឡុងរីយីដល់កន្លែងរបស់គាត់ហ្មងហើយមើលយូនឹងយូយូក៏ចាំត្រៀមសប្រាយជីងម៉ៃដែរហើយពួកគេទាំង4នាក់ហ្នឹងក៏នាំគ្នាចេញពីកន្លែងហ្នឹងមកវិញដើម្បីរកអីញ៉ាំណាតោះឥឡូវយើងកាត់មកមើលកញ្ញាយ៉ាងយ៉ាងវិញម្ដងណាដែលឥឡូវនឹងពូចាត់ការតែគ្រូសាឡុងហ្នឹងគាត់បាននាំនាងមកដល់សាលារៀនហ្នឹងដែរហើយដើម្បីមកធ្វើការចុះឈ្មោះចូលរៀនហើយយ៉ាងយ៉ាងរំភើបចិត្តណាបានចូលរៀនចឹងហើយពេលដែលដើរចូលក្នុងសាលារៀនហ្នឹងទៅណាក៏វ៉ាអឺជាមួយនឹងឡុងរីយីល្មមដែលគាត់ក៏សួរថាម៉េចក៏នាងមកនៅទីនេះតែដឹងស្រាប់ហើយកញ្ញាយ៉ាងយ៉ាងហ្នឹងអត់ចេះស្ងាត់មិនទេក៏តបមកវិញថាម៉េចក៏ខ្ញុំមកទីនេះអត់បានហើយអប៉ែឡុងរីយីហ្នឹងក៏និយាយថាត្រូវហើយនាងអាចចេញមកក្រៅយកខ្យល់អាកាសបានណាលក្ខណៈថាធ្វើចមោះធ្វើអីលក្ខណៈថាដូចធុំក្លិនអីចឹងណាហើយយ៉ាងយ៉ាងក៏ដឹងមកវិញទៀតថាម៉េចចង់បង្ខំឲ្យខ្ញុំចាក់ចេញមែនគ្មានផ្លូវទេឥឡូវនេះហាខ្ញុំក៏ជិះសោះនៅសាលានឹងដែរគ្រាន់តែលឺពាក្យហ្នឹងណាឡុងរីយីក៏ងាកទៅសម្លឹងមកពូលីហ្នឹងហើយហើយពូលីហ្នឹងក៏សើចរួចហើយក៏ងក់ក្បាលដែរប៉ែឡុងរីយីហ្នឹងណាចង់ប្រាប់ថាត្រូវហើយដល់ឃើញអញ្ចឹងឡុងរីយីក៏លក្ខណៈថាឌឺទៅទៀតថាសាលាហ្នឹងមានកម្រិតស្តង់ដារទៀតអញ្ចឹងតាំងពីពេលណាម្នាក់ស្រីហ្នឹងក៏តបមកវិញថាវាខ្វាន់បាជាងអ្នកខ្លះហ៊ានប្រមឡើងថ្នាក់ដែរប្រយ័ត្នទៅប្រយ័ត្នខ្ញុំប្រាប់លោកតាណាព្រោះអីក៏ប្រឆាំងមិនអោយអ្នកទាំងពីរតាក់តងគ្នាឯងអឺហើយឡាក្រក់ហ្មងតើមកថ្មីសោះហ្នឹងហើយពីអ្នកនេះគ្នាឡើងធ្លាក់តាំងមកដល់នាងនិយាយអញ្ចឹងហើយរួចក៏ដើរចេញទៅឯណាហើយផឹកនឹងផងដែរប៉ាចុងរបស់យ៉ាងយ៉ាងក៏បានមហោនាងដល់សាលានឹងតែម្ដងដើម្បីទាលុយប៉ុន្តែនាងអត់ព្រមអោយទេដោយប្រាប់ថាជិះផ្លូវតែប៉ាចុងរបស់នាងក៏មិនជិះផ្លូវដែរដល់និយាយថាយើងអត់បានជួបគ្នាមួយថ្ងៃអីតែឯងនៅធ្វើចរិតដល់យើងអញ្ចឹងទៀតឯងកុំគិតថាយើងអាចធ្វើអីបានដើម្បីចូលទៅក្នុងផ្ទះនោះហើយចរិតឡើងកាងមកហ្មងចង់បានលុយរបស់គេប៉ុន្តែគេអត់ព្រមអោយទៅជិះគម្រាមគេអញ្ចឹងទៅហើយគាត់ក៏បន្តប្រាប់យ៉ាងយ៉ាងទៀតថាគាត់នឹងចាំនៅទីនេះបើសិនជានឹងអត់ឲ្យលុយគាត់ទេហើយយ៉ាងយ៉ាងណាគ្រាន់តែលឺអញ្ចឹងហើយធំស្ដាប់លេងបានទៀតណាក៏ផងលោកដៃនឹងវាយប៉ាចុងរបស់ខ្លួនហីប៉ុន្តែត្រូវពូនឹងចាប់ជាប់ណាហើយគាត់ក៏ផងវាយយ៉ាងយ៉ាងវិញណាហើយពេលកំពុងតែបតៃបតោបគ្នានឹងផងដែរហើយយីគាត់ក៏ចុះពីលើឡានរបស់ខ្លួនដោយស្រែកថាឈប់ហើយក៏រត់ចូលមកជិតពួកគេណាទៅសួរទៅកាន់កញ្ញាយ៉ាងយ៉ាងនឹងថាមកចៃហើយបោះទៅសួរម្នាក់ផងដល់នៅមុខគាត់ហ្នឹងថាជាណាគេតែដំបងឡើយណាប៉ាចុងរបស់យ៉ាងយ៉ាងនឹងអត់ឆ្លើយទេបានត្រឹមតែមើលហើយយីហើយក៏សួរទៅហើយយីវិញថាតើលោកគឺជាអ្នកប្រុសឡងនឹងត្រូវអត់ហើយខ្ញុំគឺជាប៉ារបស់នាងហើយវាក៏មិនខ້ອຍដែរដែលខ្ញុំបរៀនកូនស្រីខ្ញុំហ៎ហើយកញ្ញាយ៉ាងយ៉ាងនឹងក៏ចាប់ដាំតមាត់ហើយដែលនិយាយថាអ្នកណាបរៀនខ្ញុំខ្ញុំអត់ដែរខ្វល់ពីអ្វីដែលលោកនិយាយទេប៉ុន្តែហេតុតែគាត់ចង់បានលុយគាត់ក៏ខំប្រឹងខ្លះខ្នៃនិយាយថាយើងបានខំប្រឹងដើម្បីចិញ្ចឹមឯងប៉ុន្តែពេលដែលឯងចេញពីផ្ទះអត់មានប្រាប់យើងមួយម៉ាត់ដើម្បីមកគ្រួសាររបស់ឯងចឹងហ៎ហើយក៏ប្រាប់គេថាខ្លួនឯងនឹងក៏អនុត្តាហើយក៏ធ្វើមុខយំបន្តិចពេលបន្តិចណឹងហើយមើលមុខហើយយាយណាឡើងខឹងហ្មងសឡក់ពូនឹងយកហ្មងហើយហើយយាយគាត់ក៏ព្រមឲ្យលុយទៅពូនឹងណាប៉ុន្តែមានលក្ខខណ្ឌមួយគឺហាមដាច់ខាតកុំឲ្យមកហៅរឿងយ៉ាងយ៉ាងទៀតប៉ុន្តែគ្រាន់តែលឺចឹងយ៉ាងយ៉ាងក៏ងាកទៅប្រាប់គាត់ថាបងប្រុសហើយយាយមិនឲ្យលុយគាត់ទេតែប៉ាចុងរបស់យ៉ាងយ៉ាងខ្លាចអត់លុយក៏ឆ្លើយយកស្របទាំងលឿននឹងហ្មងហើយហើយយាយក៏បានណាត់ជួបគាត់3ថ្ងៃទៀតដើម្បីបកលុយឲ្យគាត់ណាហើយមុននឹងទៅណាប៉ែនឹងឆ្លៀតងាកមកនិយាយជាមួយយ៉ាងយ៉ាងថាយ៉ាងយ៉ាងអ่ะឯងគួរតែរៀនតាមលោកប្រុសឡងមកតែគាត់ចិត្តល្អមែនតែនហ្នឹងហើយបានស៊ីកដាប់ដៃលើឲ្យព្រមទៅហ្នឹងហើយយ៉ាងយ៉ាងនិយាយវិថាគ្រឹតប៉ាចុងរបស់នាងមែនតែនបើវាយបានវាយនេះដល់និយាយចឹងហើយគាត់ក៏ដាចេញទៅជ្រៀងផងអីផងណាសបាយចិត្តណានឹងបានលុយយោហើយពេលដែលគាត់ចេញទៅបាត់ហើយយ៉ាងយ៉ាងក៏ងាកមកនិយាយជាមួយនឹងហើយយីទៀតហើយដល់ប្រាប់ថាគាត់នឹងត្រឡប់មកវិញគាត់ជាមនុស្សដែលមិនចេះឈប់ឈរនៅក្នុងការទីលុយហ្នឹងតែហើយយីណាក៏បានប្រាប់គាត់ថាកុំរំអីចំពោះរឿងហ្នឹងហ៎ហើយក៏បបួលយ៉ាងយ៉ាងត្រឡប់ទៅផ្ទះវិញណាតែមើលទៅយ៉ាងយ៉ាងដូចជាមានចិត្តលើអាប៉ែនឹងតិចតិចហើយដោយសារតែហើយយីតែនឹងធួល្អដល់នាងរហូតមិនថាពេលនៅក្នុងគ្រួសារឡងទេតោះឥឡូវយើងកាត់ទៅមើលសកម្មភាពនៅក្នុងសាលារៀនវិញម្ដងណាវាគឺជាពេលចេញលេងហើយដែលជីងម៉ៃជាមួយនឹងពីងពីងដើរចេញមកពីបន្ទប់ជាមួយគ្នាហើយសើចក៏ខឹកនៅនឹងប៉ុន្តែភ្លាមភ្លាមហ្នឹងណាពួកគេទាំងពីរអ្នកក៏ត្រូវឈប់សើចនៅពេលដែលឃើញឡងហើយយីនឹងឯងមកឈរចាំជីងម៉ៃទៀតហើយអាប៉ែនឹងខ្លាំងជាងឡងរីយីទៀតហើយកញ្ញាពីងពីងហ្នឹងឲ្យតែមានអ្នកមករកជីងម៉ៃដឹងឲ្យដកខ្លួនរហូតឥឡូវនឹងលឹកនឹងក៏ដូចគ្នាដែរដោយប្រាប់ជីងម៉ៃថាជីងម៉ៃខ្ញុំមានការងារផ្សេងត្រូវធ្វើអញ្ចឹងខ្ញុំត្រូវទៅមុនហើយណាហួយហើយក៏ដើរចេញទៅបាត់និយាយថាអត់មានដែរជួយជីងម៉ៃពេលណាម្ដងឯងដឹងដកខ្លួនរហូតហ្មងហើយហើយយីក៏ដើរចូលមកហើយណា
ដោយសួរនាងថាជីមីអាយប់នេះតានាងទំនេរអត់ខ្ញុំចង់នាំនាងទៅកន្លែងមួយប៉ុន្តែជីមីនៅឈរធ្វើមុខស្ងួតអីអញអញនៅនឹងអត់ព្រមឆ្លើយទេហើយហើយយីក៏បន្តទៀតថាតានាងអត់ចង់ដឹងរឿងដែលកើតឡើងចំពោះខ្ញុំទេហ៎ហើយពេលដែលលឺគាត់នឹងនិយាយរឿងតាក់ទងនឹងការបាត់ខ្លួនរបស់គាត់ហ្នឹងណាជីមីបបាក់ឆ្លើយបដិសេធបដហើយក៏ឆ្លើយអូខេតាមមុខអត់ពេញចិត្តហ្នឹងណាតោះឥឡូវយើងកាត់ទៅមើលសកម្មភាពពេលយប់ហ្នឹងតែម្ដងណាដោយហើយយីនឹងជីមីបាននាំគ្នាទៅមើលផ្កាយនៅលើដំបូលអគារមួយហើយភ្លាមហ្នឹងហើយយីក៏ងាកទៅសួរជីមីថាជីមីអាតានាងដឹងអត់ថាហេតុអីបានជាខ្ញុំនាំនាងមកទីនេះហើយជីមីក៏កវីក្បាលចង់ប្រាប់ថាអត់ដឹងទេហើយហើយយីក៏បានប្រាប់ពីមូលហេតុដោយសារតែគាត់មកទីនេះណាព្រោះតែគាត់អាចមើលឃើញមេឃដ៏ជិតជិតហើយមើលឃើញផ្កាយដ៏ភ្លឺស្អាតស្អាតនឹងហ្នឹងហ្មងហើយជីមីក៏បានសួរគាត់តើតើនៅរឿងនៅគាត់បានឆ្លងកាត់នៅពេលដែលគាត់បាត់ខ្លួនណាហើយយីក៏បានឆ្លើយនឹងសំណួររបស់ជីមីថារៀងរាល់ថ្ងៃនៅលើកោះខ្សាច់នោះគឺត្រូវហមហោឲ្យបានច្រើនបំផុតតាមដែលអាចធ្វើទៅបានណាដើម្បីទុកកុំឲ្យខ្លួនឯងឃ្លានដាច់ពោះស្លាប់ហើយរងចាំរហូតដល់មានគេមកជួយណាគ្រាន់តែលឺចឹងហើយជីមីក៏សែដាដែរនិយាយថាសុំទោសដោយសារតែខ្ញុំប៉ុន្តែហើយយីណាក៏ហាមជីមីកុំឲ្យសុំទោសគាត់ដោយសារអ្វីទាំងអស់ហ្នឹងគឺគាត់ជាអ្នកជ្រើសរើសហេហើយបន្តពីនិយាយរឿងក្នុងចិត្តរបស់គាត់តាក់ទងនឹងការមើលផ្កាយមើលអីអស់ចិត្តហើយណាគាត់ក៏បានបង្កលឯកសារមួយឲ្យជីមីហើយនៅក្នុងឯកសារហ្នឹងបានដាក់ថាឈ្មោះរបស់ជីមីគឺជាម្ចាស់ផ្កាយមួយដែលមានឈ្មោះថាប្លូចៃអិនណាបន្តពីអានហើយជីមីក៏សួរគាត់វិញថាបងប្រុសហើយយីហេតុអីបានជាបងផ្ដល់កដោដ៏មានតម្លៃនេះឲ្យខ្ញុំចឹងហើយហើយយីក៏តបទៅវិញថាដោយសារតែផ្កាយមួយហ្នឹងឯងដែលអមនរណារបស់គាត់នៅពេលដែលគាត់នៅលើកោះណាវាមានតែមួយទេសម្រាប់ខ្ញុំដូចជានាងចំពោះខ្ញុំអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីគាត់និយាយអញ្ចឹងហើយគាត់ក៏ងាកមកមើលមុខជីមីណាហើយក៏ប្រាប់បន្តទៀតថាជីមីអាផ្កាយនេះឥឡូវគឺជាកម្មសិទ្ធិរបស់នាងហើយតើនាងនឹងចង់ខ្លាចទៅជាមនុស្សស្រីរបស់ខ្ញុំដែរអត់ហើយយីនិយាយវិថាលែងមែនតើហ្មងបញ្ចេញមនោសញ្ចេតនារបស់គាត់ទាំងអស់ឲ្យជីមីដឹងណាគ្រាន់តែលើពាក្យចុងក្រោយនឹងហើយជីមីក៏ងាកមើលមកគាត់ដោយភ្ញាក់ព្រឺតហើយក៏និយាយទៅកាន់គាត់ថាបងប្រុសហើយយីតើបងមានដឹងអត់ខ្ញុំមកចាត់ទុកបងដូចជាបងប្រុសម្នាក់និងមិត្តភក្តិដ៏ល្អម្នាក់តែប៉ុណ្ណោះឯងទោះជាយ៉ាងណាក៏ដោយក៏ខ្ញុំអត់អាចចាត់ទុកបងក្នុងណៃអីផ្សេងបានដែរគ្រាន់តែលើចឹងហើយយីធ្លាក់ទឹកមុខហ្មងមុននឹងដូចជាមានសង្ឃឹមពុះពៀខ្លាំងមែនតើហ្មងឥឡូវហ្នឹងដូចជាអស់សង្ឃឹមខ្លាំងជាងពេលដែលយន់អេត្រូវមកប៉ាគាត់លំបាកទៀតហើយជីងមីក៏បន្តទៀតថានាងនឹងចងចាំទុកនៅអ្វីដែលគាត់បានយកចិត្តទុកដាក់ចំពោះនាងណាហើយនឹងធ្វើអ្វីដែលអាចធ្វើទៅបានដើម្បីតបស្នងនៅការដែលគាត់ធ្វើល្អចំពោះនាងណាប៉ុន្តែចំពោះស្នេហាសេណូអើយ sorry ហើយយីអើយឈឺចាប់លើកទី2អ្នកអរគ្នាថាហើយអត់មានមើលសោះហ្មងថាគេស្រឡាញ់គ្នាប៉ុណ្ណាចូលមកជ្រៀតកដាលអញ្ចឹងឃើញអត់ឥឡូវគេក៏ពិតអញ្ចឹងហើយចំពោះផ្កាយដែលគាត់បានទិញជាកដោឲ្យនាងហ្នឹងក៏នាងបកលគាត់វិញដែរហើយហើយយីទទួលយកឯកសារហ្នឹងតឹងធំហ្មងដល់និយាយទាំងសារទៀតថាតើខ្ញុំនឹងឲ្យនាងចាក់ចាញ់មិនទៅបើសិនជាខ្ញុំអាចធ្វើបាននោះអឺយប់នេះមើលផ្កាយទាំងសារទៅហើយបន្ទាប់ពីចាក់ចាញ់ពីហើយយីទៅជីងមីក៏បានដើរលេងលំហែតាមមាត់សមុទ្រនឹងឯងហើយនាងក៏នឹកគិតដល់ហើយយីទៀតដែរដែលនាងសង្ឃឹមថាគាត់ហ្នឹងមិនខកចិត្តទេហើយគាត់នឹងបំភ្លេចពេលវេលាមិនល្អនឹងឆាប់ហើយបន្ទាប់ពីឈប់គិតពីហើយយីហើយណាជីងមីក៏ទាញទូរស័ព្ទមកមើលហួយហើយក៏និយាយម្នាក់ឯងថាហេតុអីបានជាគាត់មិនខកមកខ្ញុំសោះអញ្ចឹងអីឯងតើខ្ញុំខកទៅគាត់ក៏បានដែរពេលដែលខកទៅគេមានណានិយាយបានធំថាឡូអាប៉ែនោះប្រាប់មកវិញថាឥឡូវគាត់កំពុងរវល់ហើយគាត់ថាគាត់បាត់ហើយចុចបាត់បាត់ហើយជីងមីឡើងមួម៉ៅហ្មងដល់និយាយម្នាក់ឯងថាហេតុអីបានជាគាត់ហ៊ានចុចបាត់ទូរស័ព្ទខ្ញុំអញ្ចឹងហាអាប៉ែនោះចេះតែបងើយកន្តើកន្តើយនឹងសង្ស័យណាគេចាំតែមានឱកាសហ្នឹងតិចបាត់ខ្លួនជីងមីអង្គុយយំឡើងហើយសង្ស័យណាបន្ទាប់ពីជីងមីចាក់ចេញទៅគាត់ក៏កំពុងតែអង្គុយសែតនៅក្នុងឡានរបស់ខ្លួននឹងឯងហើយយប់នឹងផងដែរកញ្ញាយ៉ាងយ៉ាងនឹងក៏បានខោរគាត់ដល់បានប្រាប់គាត់ថានាងចង់ធ្វើការប៉ាវបាយមួយដើម្បីអរគុណគាត់ដែលគាត់នឹងបានជួយនាងពីប៉ាចុងរបស់ខ្លួនណាដំបងឡើយហើយយីក៏អត់ចង់ឯងដោយសារតែ stress ខ្លាំងពេកកំពុងតែគិតរឿងនោះអត់តន់ចាញ់ហ៎ក៏ថាអាចលើកថ្ងៃបានអត់ប៉ុន្តែកញ្ញាយ៉ាងយ៉ាងនៅតែទទូចដដែលថាសុំថ្ងៃនឹងមកដល់នាងប្រាប់គាត់ទៀតថានាងនឹងនាំគាត់ទៅផឹកទៅញ៉ាំសាច់អាំងហើយនឹងទៅមើលស្រីស្អាតទៀតហ៎គ្រាន់តែនឹកឃើញដល់ឃ្លាននឹងភ្លាមទឹកដោះជីងថ្មីទៀតហើយដង្កាបានផ្លិចជីងថ្មីបានទេហើយមើលមុខគ្នាខ្មៅឡើងស្ងួតហើយបើមើលកញ្ញាយ៉ាងយ៉ាងវិញនិយាយថាសบายចិត្តដល់កហ្មងឯងបានណាប៉ែនឹងយល់ព្រមអញ្ចឹងណាអត់ដឹងថាមកជាហៀងទៀតគេកំពុងខោចិត្តអីអោតោះឡើយយើងងាកទៅមើលជីងថ្មីចូលដល់ផ្ទះវិញម្ដងណាគ្រួសាររបស់នាងក៏ស្វាគមន៍នាងដោយនិយាយថាយើងចិត្តបានញ៉ាំអាហារពេលល្ងាចហើយគ្រាន់តែលើហាពេលល្ងាចជីងថ្មីឡើងឆ្ងល់ភ្លាមដោយសួរថាអ្នកទាំងអស់គ្នានៅនេះហើយចុះណាគេនៅក្នុងចក្រានបាយគ្មានណាគេទៀតទេ
khảo vi song xa cầm phu rồi bỏ khu nâng anh. À lâu mà thua chông phơi khu xa chinh mấy mong. Lên xoay ọt bán hả bẹ nâng á. Bần to bị đá tớ khơi nha nha chinh mấy cái xua tha ê. Hãy bỏ mà thơ anh nó tê ôn nâng. Hai con cũng nghĩ mà vinh lên style nà nấy đã xua tha. Tao ôm mẹ rõm tha surprise khai ạ. Hai con đã gặp hẹp chinh mấy tha chả lọc lấy nâng á. Lâu đừng con nè căn cá bầy. Nè khéo mà ai chô bán nè. Tẹ bài nâng á cơ khu mê nà kê miên sất chô lên ngày nâng ạ. Bần ta cả nhà chinh mấy cái to tớ vinh tha chắc bảo ôn ọt phòm. Rì dì con dạy tha bảo sân dì ôn ọt phòm á. Ôn nâng khai chinh nè bầm ra rồi bảo bóng đòi xoay bảo bọt tay mà đòn. Hai chinh mấy cái bán áo xùm náu chùm muốn nâng sự cam phiếp có đôi chơi đặc biệt rồi bảo xong xa luôn đai. Đòi nhảy tốt tớ vinh tha tiết đấy ạ. Bóng áp bất chỉ con không anh mẹn. Mơ tớ phí nè nâng áo miên sự phép một cô đó lời. Tỏ là dân cắt tớ mơ hai gì. Đã có bông tầng cô nhắm ai khăn khéo chùm muốn nâng cả nhà giang giang vinh mà đón hết nè. Đã giang giang nâng phân phát nạ đai nâng á. Chả xe mà kéo hai hơi ạ bẻ hai gì nâng. Tớ bây chỉ cô ra có bông tớ khôi chất mẹn. Phân tác có đá phát xe ấy. Có phát tớ khôi chọ. Hai con cả tha ai giang giang tha nâng không nghe. Cũng phân phát bê. Tại giang giang ba dì tốt mà gọt bánh tha. Có mà rõm ấy nhóm mà ăn nghe sử vấn ấy. Hay một lần không hay làm bằng cái phật. Hay bánh tốt bị hưởng phật năng hai. Hay dì cốt có xua tệ tôn hưởng ba trong rồi bỏ niếng á nè. Giang giang cả bạn đi rộp hẹp qua tha hỏa ngay á. Tại tầm yên em mà tam tia bầm nó là mốc tè là hốt. Hay ba trong bỏ niếng á có ai mà bỏ niếng xong. Ở bình dây hưởng năng hai nên cả bạn phép tiết tha khúc nha. Tại tầm hai nhóm tha cứ chỉ không ai ớt khăn xa. Tăng bị tội màu. Hay mà cả bạn phép tha ba tới chứ ngay á. Hay chạp bình ngay năng màu nhóm sport năng khuôn anh tha. Nhóm thở hỏa ba nhóm ở khơi. Đồng bây cả mọi cái thuốc báp tiện. Hay dĩ ban thầm tầng côi sẽ đáp thầm mốc sẵn nghiêm nè nồng. Hay giang giang có bần to nhảy tiết tha. Phần ta lỡ nó ngang nhóm hỏa ba bởi nhóm khơi nhây. Phần ta mạ ba chỉ tập bạn. Côi nhảy thơ mốc xét năng mỏng á nè. Ở phần nhảy hướng nâng hai. Giang giang có vũ hai dĩ nhảy hướng long rì dĩ tiết nè. Đôi phép tha niên át khai bẹ năng sau hai. Hay chăng tập bái gọt mỏ hỏa ngay nâng. Hai cửa xô tập hai dĩ tha. Mấy cầm phóng đã bị nấy lỡ bẹ năng khá. Phụ ấy á quát cứ chữ bông pro chăng á nè. Phần ta hai dĩ gọt cơ ban phép tam thoáng tờ tha quát á mến chữ bông pro một cái chữ mùi năng long rì dĩ ấy. Hai nên cơ ban phép gọt tiết tha cũng khá. Chắc bị ngay năng tờ á miên nhóm mày. Nhóm mà nói qua sở lột bông bán này. Này chụp nổ thơm mây nâng anh dự bị tha khăn đây nô hơi. Tỏ là dân ca tâm mơ khổ xa rồi bỏ chinh mấy vậy mà đòn. Bỏ tỏ bị nhà mà hạ bê lừng nghịch hói á ná. Cứ đọc bê đầy nhà bằng em liên mọt mà đòn. Hay chinh mấy chụp mùi nâng lông đi dĩ anh dự bị tha lỡ ớt lỡ nâng anh bị chọc tư, bị chọc mau. Thôi khổ xa rồi bỏ niên á đôi chi tà lọt á. Chớ nhân hợp bia nâng khăn mình tên mong á ná. Đó thỏ bán tay vô qua tựa khí của chạp đám thảo chinh mấy vậy. Hay cái sweet and tích xong nâng á có thỏ mơ bán này ọt vô lê. Ở đằng tựa kê mình sẽ hay á. Hay bà ông phá rồi bỏ niên cả đưa tha chư phân nè chá. Nhóm mà đã cho mơ hướng chân chân bán nè. Nâng ngàn khai nhọt ở đây mình sẽ hào mình vô sau phí xong bó ăn nè. Hay bình to bị thờ khua xa rồi bỏ niên bóng áp chân hào ý. Chính mấy cái chút nằm ná lông rồi gì tới tế hát nè. Thì bà ông lái á có chân tới tế rồi có cái thang quát á chân kia nhờ tết nâng. Bình ta mơ tới đôi chìm xong xo. Hay cơ cổ lo vinh thang quát nâng anh dậy lên nè. À bà nâng á cho chân dậy lên là hô. Tham cặp bớt á chất nâng chân á. Hay bà cũng bông đa nè không xuân nâng phòng đá. Chính mấy cái phép tha bông bớt hai dĩ ba mà hổ ôn ngày nâng ơ. Hai bình to bị khơi tặng mất rồi bỏ lông rồi dĩ hiện sngột. Chính mấy cái xua tha ta bông ở trong đó nghe ồ. Ta có ba dĩ xua tới chính mấy tha. Ôm miên chắp lực ở tha bê đã qua tà lọc mà với nhá. Qua play play mình đó nghe. Ba hai chị bê đã qua cho luôn ở lỡ con nâng á. Ba hai chị bảo ba xâm rạp qua khăn ngay mà tớ ồ. À là ơn qua vô bị hai dĩ chờn mình tên mong. Tập qua ở trong to tăng hưởng chính mấy nâng tiết tế. Bình to bị xa đáp con dây chăng hai. Chính mấy nâng tờ xua tà đá tha. Ta bông ở trong đó nghe ồ. Tha qua mở ôn dây hưởng ấy. Phần ta ở với đã hai dĩ dây nâng á ná. Lông rồi dĩ có đăng ở hai. Hai con còn nghĩ tên dễ chung mùi chinh mấy vinh tha. Con đã chưa tục trận niềng. Bần to bị lưu bị năng hai. Chinh mấy con từ xa sang xa để bọc luôn tha. Con đã có plap đô đây. Hãy long đi dĩ ớt đang thực luôn ánh á plap đô tiệt. Có xua tới chinh mấy tha plap đô. Plap đô mà chứ. Nên có phép qua tha. Con đã lỡ năng á. Xong hai pho chương môn. Hai á có chốc bọc bánh hà tiết đây. Hãy lộp rộp đáy ca năng á. Khoan từ lưu kê từ xa anh chân hai. Có chọc đám tia vô rồng vốn tay mà đòn. Hãy thơm một ai là liếm mong á. Hãy có vai mong mà chứ hiên ơi. Hãy chinh mấy dân là thả vẹn năng tiệt. Ông mùi hai châu mùi nè ọc nì ơi. Mà chỉ hiêng hai mà chỉ hiêng tiệt. Ông bì mà chỉ hiêng nâng hai mọt mà đòn ơi. Ê con mềm mẹ. Bằng ca tờ rút phim sweet sweet ở kê mơ là hôn. Chào ọc à. Phần ta nó bây đã thả mọt năng á nà. Chị mày phép thả quạt bật phần này sân nà. Khoan tờ bật phần này phliếm. Chị mày rút bọt tờ dù bản thả. Tỏ là dân ca tờ mơ chốt rồi bó mạ hai gì. Đã có bông tờ hiệp ca cho mùi nâng cả nhà giang giang vinh mà đòn á nà. Phliếm phliếm nâng ăn quạt ba chị ở số luôn. Tờ chị là cả nạ vô mục á. Hai quạt ba phép giang giang tha. Ai tờ phép mình nâng không phép tha. Ai tham mà ơi con, phần tai niên cái to vinh tham mình nữa còn tập xa bắt đây, hai bia chỉ hai để thua cả nhà giang giang nâng á, thầy cho không của tôi được bảo mã hai gì, tôi do tham nâng để to tại mà đón á nè, hai bia để bán thoát tốt do bảo áp tham nâng á, niên cái bán khơi ai cái xa, ta đi ăn é được bảo ba hai gì nâng tại mà đón á nè, hai niên coi chưa mà nội ti bay đá để đăng tha hai gì á, cứ chỉ con bằng cát nâng không khổ xa
xa long nắng ấy hai bên là nhám bài là nghỉ lang á na cả nhà giang giang nắng nhám bài cho té đại kết tha ta cua tập hẹp bóng pro hai gì ăn nọ kết tơ kết máu chồm bài vào bên nắng mỏng hai niêng còn coi chăng mà này anh tin nắng tha hạt ấy ban chỉ ba mà để bóng hai gì lẽ hứng nắng cua tập hẹp qua lỡ được cha mơ sắt đòi khơi được pi ăn nhám bài nhám tặng chăng á na ta để bóng long gì cứ số tha giang giang à anh miên hưởng ấy tôi chờ ăn nhám bài ấy so chăng miên ấy đồng khan anh mền phần tai cả nhà giang giang nắng mà tập bóng plug đai phần tai cả thở mà hai gì cua tọt ấy chăng á na tập nhẹ mà vinh tập hẹp tha miên hưởng ấy hai ca nhám bài là nghĩ nắng phong đái hai gì cua ban cho đua mẹ rồi sao tại cọt khôi chất hướng chinh mà toàn bạt tế đã thua ai cả nhà giang giang nị bà đòn bị cọt đo lầy đã cho thả bẹ nâng là nữa có bông thua ấy tăng cặp bớt tơ cọt tự cho đây bị dù long nơi cả là anh cha đã cọt nâng chinh mấy thlọp chú khuyên lực từ bố nâng ai hai ngày nâng phong đá đăng thả cát ấy tê chinh mấy cả đá tự đo cả lại nâng tiệt hai từ bố lái chinh mấy ở trong chô tơ tế bằng tay bà hai chỉ kết thả bà kết cọt tơ đu chìm xòm cả đá tự cho bị một kê nâng tay mà đón á ná hay hai dĩ còn từ khơn chinh mấy phía mà có đánh nách sai ông mùi phlet mà tôi tập bắt nhẹ bà áo về phần tay con nơi ta bẩn to đánh bắt nó là hốt đó chóp á ná hay hay gì á ná có xong mà chinh mấy nó ngá chui to sai vì dù lòng nó ngá con bây giờ nên có bông ở to nó ngá ôi à bây nó ngá mơ mốc chinh mấy ơi chẳng gì tha ớt phóng cắt chất xong mong nè ta có khỉ ơi hay bẩn to bị to sai nó ngá ơi con có từ sai chinh mấy tha thua ban lỗ à hay con có bẩn to phép chinh mấy tiết tha nè đã kê cho chất lên vì dù lòng nó ngá phía chờ nó cứ kê ở trong ai nà kê mà to sai vì dù lòng nó ngá luôn nè phần tay bà sân chinh mà nè nâng ban to ai ơi cứ miên ta mà nè nâng ngay cứ chỉ nè to là hốt tới nè trong phép tha nè đại quát ai to nó ngay cứ chỉ mà nó bị sai sầm rạp quát đây hai quát cứ chắp tay chinh mấy tiệt lại cả nát thả bẹ nó ngay ớt cất so mỏng thắc kết lộm vậy ai bị mốn máu nè thua đôi ở đá lư so mỏng hai chinh mấy ăn coi lăng hứng luôn nó nắng nè vậy tới tớ to không chặt mình tay nó bảo bạn vậy tiệt nè chẳng lộm vậy phép cái hơi nó tài chẳng hai quát ba chỉ xua chinh mấy tiệt tha ta niêng á phồng sma chặt to sai vì dù lòng nói quát tiệt ớt chắp bị ngay nắng tử hai chinh mấy á có chưa yên tiền đây được bao luôn chân bị đây bao quát trong này tông một hai gì ớt lo mỏng á lằng kho khnhi chay đôi mình đây ca bị mốn chẳng miền sầm ấy sna mình nhớ em tịt hai quát cả ba đồng lực hướng ca bị mốn ca đại chinh mấy nâng quát đó na mà chụp khnhi nhợn nhợn nơi tin đi ha hai roa sạc mà phép tầng ao nâng ngang thua ở quát đó tay tại mà tin đi đầm bay rong chăm chinh mấy là hột hai nghĩa tên vậy chỉ muốn chinh mấy tha chinh mấy à nhóm bất chi sừng khâm tha nhóm anh nhặt bài niềng bên ha đại niềng trong sáu vi dù lòng bao nhom nhom của trong khi một đồ bao niềng roa ngay đây đó vậy thì can chinh mấy tầng tầng mốc chơi chăm tiết tha ta niềng nâng á anh bắt đầu là ca quát ba nón hai chinh mấy á na sáp lên cho tiết đây hai cọc hộp cho lang đang nhảy tha bong pro hai gì nhóm mà bất chỉ ở con na đại nhóm ăn chụp bong rồi bây giờ nhóm miên pành ha bong tay từ nơi các bạn nhóm hai sáp pành ha bong nhóm đôi chỉ một phe lo mà nè bong mơ thai nhóm đôi chỉ bong pro nhóm bất chỉ ở con khăng à phần tai bị thả bong pro nằm một phe nâng á thổi hai gì sáp tơ chơi chạm khăng mình tên hai gì á na coi cọc hộp cho lang rồi xua từ căn chinh mấy tha nhóm mà còn từ chỉ một phe rồi cả bong pro nâng tê rứ ăn miên là bảy xanh khéo bên nâng ba nè phần tai chinh mấy á ban thầm từ ăn mốc cho đại nhảy bị tha xong tổ quạt đã cùng thời ca bị xong tổ được bỏ niềng đái hai cái do vì giờ lòng bạc quạt đã không bỏ áp ấy nè hai con còn nhảy bị tha đi ai cái tóc vì giờ lòng bạc quạt trao nó nằng mỏng ăn do tay để con nhảy tha cha về ngày nâng tay ăn con chụp lên vì giờ lòng nâng tiết đây hai chinh mấy lần được thốt mỏng ca để con bỏ băng trao vậy để con sải một phớt đấy hai con có từ lòng mà lao tay được bạc luôn coi xét nó không xuân cho ba nàng ấy hai con bằng hai mốc cả nhà giang giang được bỏ giờ mà hái đời xưa tạ bẹn nâng tha ăn ấy ở mưa tơ mộc bạc quạt ngột ngột kềm kềm chẳng nè con có tàu mà bên tăng sầm lên sọ nâng tha có còn ta hot nơi anh tết nâng anh hai cả nhà giang giang á na ban đây hai đời nhảy tha long đi dí thổi bom bà tiết đây mẹ chồng nhảy tha mà nè xây nâng á bà cô nó không khổ xa nâng mẹ đã đông pana pần này vậy nè hay họ ngày nâng á na mẹ long đi dí á thổi long hai dí bà chết tê cứ long hai dí nâng anh thổi kêu bà chết khục kia mỏng tam sờ lạnh sang xa kê tăng này kê nâng lên một lên co ấy nâng hai hai dí cứ xô tha hai đây còn nhảy pi con tai giang giang có phép tiết tha nhưng á ban co sùng co khơi chăng khục kia hai đây cứ thổi bao hai dí mà tai hai dí có chạm vào đầu ấy tha ơi thơ mày ca con trong á mà ai priệp thiếp chủ mùi đừng con đam bán nè còn ta lưu bị nâng hai cái nhà giang giang và chập đam cất tiết đây đã cất thang bóng pro hai dĩ đang hưởng nâng nghe hai hai đây ban chỉ mạ pa bỏ con lẽ con hưởng nâng chăng rư đời xa ta lóng rì dĩ tài dục nâng á na giang giang còn đã chất phép con hưởng nâng đài niên còn nơi ta bằng to lẽ tiết đấy hay sai ai lăng lòng rì dĩ con cả ban ta do chinh máy đó là hiện tại mà đòn tài lực này ha lây miên cầm ra prom lây miên lan cả hôm ấy nàng này tiết này cứ miên ta con mùi nâng ánh đã con xây lôi chinh máy lực môn nó hai chinh máy cứ xô con tha bông nó tóc con đi tít đó long rì dí cứ chơi mà vinh lần lôi tha viết cứ chỉ cả ta chạm mạnh hay viết cứ chỉ pho tăng này ca trong chăm để lộn pho được bọc bụi dương về để long rì dí thì lại luôn cơ hay con đó na cứ đục chim mày là hô tao đo sầm một mong đại viết cứ chỉ cả lạnh rọt đong này co tay để nón chim mày tao đa lên những anh về tao đo sầm một nắng con cả bán cô vừa toát môi khăn cả máu chim mày đa chân nhá nè hay con cả đá cho sầm một tờ hay chim mày á na phay mình tên
mình mong đôi sao ta hướng tắc nâng ngay tới thuê phụ nếu mình bánh hà là hồn đoàn ngay nâng á phần tay lông thì dì có hà mà cầm áo chinh mấy nâng đa tà đồ cọt hay qua ra chai tà đồng cọt đa cho sổ một đông tìm đồng tích rồi hai cơ sấy phép chinh mấy thá qua đó lỡ lên khai ấy ấy lên khai tắc lên khai ấy tặng áo mong đôi sao ta chinh mấy nâng hay sấy mà lăng sả bái chật là hồn tà đo thùm chì cái hò chinh mấy á căn tập phay tơ mong đôi thòm lên bàn hói có chắp đam hà bệnh nâng mà đông chì mà đông á phòm lăng mà sỏ nên cơ rô tà đồ bệnh nâng ấy ná tức đó có cụ quạt phì bấy đáy khăn ná lên anh chăng chăng á nìa kê phay chăng ngọp hai cơ bằng ca đục phía suy suyết nơi sở mọt nâng phòng đài tỏ là dân cắt tâm mơ sở cam phép thằng ngày xa ách bình mà đông á ná đôi ta đã bỏ lông đi dì bán hai đi dì cho tổ chú quạt nó không bật tổ đồ bọc luôn á ná hai quạt ba bà chia đánh nát tờ lông đi dì nâng á ơi tờ tôi cháu xây tờ cô gù mà nè đà niên nâng mà đó nằm mong mùi xa ách nơi bà liền dồn hóa ná phần ta lông đi dì cơ bạc đã xa tha luôn á miên đồ vô thầy phơ phần ta lục ta đã bỏ quạt cô mình phòng sạp nâng cá riêng rô đồ bọc quạt nâng đài đập hẹp tha ní cư chìa bằng chìa khuyên ca bởi phía xa to ba ấy tầng ốc mong khói bị to ba ấy ạch ban tế quạt cô tờ tôi vô ca nghi nâng tờ hãy đa chanh tầng mục chu tờ tài mà đòn hãy chùm phua chốt nâng á ta đã bỏ lông đi dì nâng á miên cầm nịch chạp cô ạ bẹ nâng tiết rồi bằng bái chinh mẹ ạch ban tế quạt nâng hồn nụ xoáy thamay cho mà ạ bẹ nâng ạ con tờ khơi khí sọc xùa mùi khí tích ấy ạch ban này chắc hãy nâng á ôi ạch vô lê tỏ là dân tâm mơ sạc cam phép rồi bỏ lông đi dì đa tờ tờ tù cháu xây rồi bỏ tờ cô gú nâng mà phì vừa liền dân hóa hóa đã nên mình chung thang gú xin nì vậy đây tờ lọc mà vinh nhưng có xu quát tha nhưng anh khám mà nâng vô ấy ta mình cả lại nà để những ai ta lên bàn phần ta lục bộ đại ca cô này dạy tờ vinh thạo miên nè đòi tặng mục mình tờ tù phí nhu rồi bỏ quát nâng tay mà đòn hay xin nì nâng á có hiện thật tờ mục này đòi nhảy mà vinh tha khám mình nà kê á hiền dành chân đại nhung phì môn máu ấy nâng ngày nè khá là hiền nè phần ta lông đi dì hiền ai ta mềm mà nụ được qua sạch lá nhà vậy con dạy chanh mà bán đây hai bần tập bị đưa đong điểm nam khi nào không làm nắng anh chinh mấy cái kho mà làm mồm đại bác speaker lần lư mòn đập hẹp tới vinh tha lỡ nắng anh bong cái bong đồ bộ rồi chạm bong kho tới vinh nhé hai con cả ai plan cho kiên đòi tới lẽ xiên đi nắng anh cả đá phơi nắng tay mà đòn ắt khe nhom trang tới lẽ phơi nát cả bàn đài sầm khăn là lỡ nắng nhom trang chụp sáng xa bỏ nhom chieng hai con cả bàn kho tới hẹp puli ai mà tới tuôn nhưng nắng cả đá phơi nắng tay mà đòn hai xiên đi nắng anh trang cho lỡ lan nè phụ ấy khuôn co chỉ con nẹt miên mà nẹt đáy mà thở bẹ nắng tới lẽ trao cả đá phơi đôi viền xong phần tay trong khói nó đã cho bị lơ lan ở toa tập bàn đã xa tập long để dễ nhảy đại đại tha à là nâng qua thời ta gây sông tàu phong hay xin đi nâng khăn khăn anh đó nhảy tha long để dễ chạm mưa lá nhóm người thua lột bạn bao chờn chưa ở vậy để lột ba bảo mạn nhóm là ngày nâng á ca đại nâng á tua thay mày nâng á hay dục lan nó phải để đi dễ tập lọt tẹt cọt với như na ta bảo cọt cái đơn hưởng nặng đại cọt của số tha mấy ban chỉ xin đi nút tập lọt tẹt luôn ảnh phần tay long để dễ cọt của chua tha cọt đã miền hưởng sầm khăn là tới thua ta bảo cọt đã có số tặng chưa các ba tiết tha ca đại tới chuột mình sấy nắng á nắng ấy chỉ hưởng sống khăn đại anh thời phơ nắng ta long để gì còn mua mang đai hoặc đón ở tận nhà khoa chinh mày quạt cả to tôi vinh tha lục ta khi sệt mà chưa chơi chơi tên lơ sấy phe bỏ nhóm ấy quạt có cùng họ mà vinh tha bởi dương hiện anh trang nhầm mày hay gú xin đi nắng á cứ chỉ con mà xa đại dương rơ hay khi miền ca to ai tận ngó tẹt to là hưởng nắng tham men chắp cua à bẹn nắng men hay long để gì quạt cả to tôi vinh tha nhóm mà sấy để trang chinh mày gì đẹp xe nghe nhưng mình khoa lại ta bỏ quạt nắng á có khăng mình nói đai quạt có phe tha đã đạp na quạt nông miền chịu vất á long để gì á mình ai biết ca cho một đường trang chinh mày ban này đã lơ ban nắng hai quạt cả chốc to ba cho mùi ta bỏ quạt tiệt đai đẹp tha nhưng từ kênh môn này hay ta bỏ quạt đó khăng lăng chờ lót mà mòn hay sai lăng á na lục ta long nắng ban tại đó ta chinh mày tai mà đòn vậy cho mùi trai bỏ quạt đang hưởng té quạt đang mòn vậy cho mùi mạ pa bỏ chinh mày toa tai mà đòn á thật lăng cái gặp bông từ nhám bay nương quạt là tới đó chơi cả đằng păng chinh mày rồi tới gặp nhẹ bờ đai để xua tha mày còn lục ta mau tin nè hay quạt đang còn đá châu mà mòn hay cua xa đã bỏ niêng co cột áo lồng tôn quạt đã cất tha quạt á nương mau vậy hưởng riệp ca đã bỏ chinh mày cho mùi nương long đi gì ơi không phải ngồi trên bị tóc bay mà tặng nhám bay mình toàn phớt bị mót phong á nè hay ta đã bỏ long đi gì co cả chắp đam châu về thiên đã bỏ tay đau vậy thì căn khổ xa đã bỏ chinh mày thế nhưng mà ngày ní ha cứ đầm bay vậy hưởng mùi long đi gì chỉ trai pro đã bỏ nhom hay quạt co chỉ nè snow mà đã đọt tại mùi co đã bỏ khổ xa long co trai từ tua co trai từ lời chi vừa cam tặng ao đã bỏ khổ xa long nó bèn à cột còn từ lưỡi lại nâng hai mạ pa đã bỏ chinh mày á na cùng nghĩa mơ một khi ở nhóm đã khi là hồn hay ta đã bỏ long đi gì co mình to tiết thế đôi chân à pi bìa đã bỏ đi gì á nâng pa pa đã chung mua đã bỏ crom hôn đai chân nằm bay thổi quạt căn từ miền phía bắc chơi nâng không bèn à cột khi em sừng khâm tha con sợi đã bỏ niêng chinh mày nâng chạ trên pi long đi gì chạ pro đã bỏ nhom hay khổ xa đã bỏ chinh mày lần slom slom mong còn từ lưỡi bầm non đã bỏ quạt chân á nè đai ma đã bỏ niêng cơ su ta đã bỏ long đi gì bên tha chạ trên bị quạt hạt ấy ta niêng miền phanh hai mền hay ta đã bỏ long đi gì con vậy tha chinh mày nâng á cứ chia bình tục đã bỏ long đi gì pa đã bỏ chinh mày á có không phẳng chui lơ hạt pa tha con đã bỏ khua nâng á tầng xa tầng chlát đen co bậc cai hay ông pro đã bỏ quạt có chui bình to tít tha thở ấy phụ kê sánh khe khăng à anh đặt khua xa bỏ chinh mày đón lấy khe không phẳng khna khnai nghe na tại bậc kê mờm khơi dương á tuổi dương chlát dương sa pa na co mờm khơi
khởi đại phụ ở dân khổ à. Khởi vì ca cho sạp lòng dù, chinh mấy các bạn dạy tới căn ta để bỏ lòng dì tha lục ta lòng. Nhóm đăng tha lục ta mình ca prôi bởi rộng. Phần tay vì lỡ khổ khó này để đám na phụ dân sạch lãnh khí. Còn ta lưu biết tha lỡ khổ khó nữa nè, ta để bỏ cốt của xua vinh tha lỡ khổ khó nữa. Vì nghi số là nó không ca đã niên dành chăng. Phần tay nó bởi đá xa ri có con ca bởi chi vừa cam để bỏ khổ xa lòng á. Ta nên nó bắt đầu lấy khai khuôn. Bắt đầu bế đông ngay bởi mình đủ sạch lãnh khí. Bắt đầu lấy bắt đầu mình bắt đầu bệnh bởi kẹo mình bệnh ấy ai hông. Phần tay tụi bởi chỉ chinh mấy á nà phép qua đòi tặng một môn mấy cái đau. Nên á nâng mình bỏ bóng cho người nghe ấy. Tại ta đã bỏ lòng rồi gì á nà tình dành đàn đại tha có sẵn khâm tha. Cô xa đã bỏ chinh mấy á nâng nơi chinh ngay bị lòng rồi gì để bỏ quạt. Hãy con cơ bản cầm điểm tới căn khu xa chinh mấy tha bỏ sân chinh mình chân thế á nà. Phụ kê nâng bán đang bị phá bị bạc để khu xa lòng bắt đầu áo ấy. Đòi nhìn chân hai con cực khọc cho lòng. Hãy phép bố ly nâng á dơ sai môi ở khu xa chinh mấy. Đòi con nhảy tiết tha bỏ bán á con nâng á mến chinh mình đủ khô khơ ấy. Nâng ngay ớt khô khơ tiết mà bái cháu tầng rùa tầng rùa nè. Tại bản tòa tầng căn chinh mấy tha đòi xa tầng niếng nâng á bà thua ai lông rì dì phá bắt đầu. Chẳng ai con có miếng sầm đông tích tuổi ai niếng á nè. Phép bạp nâu hai con có nào chinh tơ hái. Bản tay mà đòi bó chinh mấy coi nhảy tha chốc sân. Hai cửa căn sạch nâng nhật ói ta đòi bó lông rì dì vinh. Đòi nhảy tầng căn quạt tha ca chốc chê đòi bó lột nâng á. Bạn mà pi à pi pi nè vô bái nâng á. Nhóm á anh ai cái bát con đòi bó nhóm bán nè. Chơi vô sạch đòi bó lột nâng tự lập tư vinh nhờ. Hồi hai cô cổ vệ anh sạch nâng ai quạt vinh nâng á. Bản tòa bì ta đòi bó lông rì dì chênh bì ta nâng tơ á. Chinh mấy cái chạp ăn thua tặng mô sừng hồ sừng ạp tiết đầy. Phụ đăng tha sân hà đòi bó bộ nâng á. Ôn nghe xuống đôi bì môn tiết đầy. Hai dụp láng á tục bà chỉ lông rì dì tay máu có chinh mấy ở tòa tuột á. Tỏ là dân cắt tâm mơ khổ xa lông vinh mà đón á nè. Đã ngày nâng cư chỉ thay cầm ná đòi bó lông rì dì. Hai khổ xa lông có miếng ca riêng trong tè xâm bánh. Anh chắc là mấy thua cam bì thi nơi con ở bê dụp ní hết nè. Đã khơi sẽ cầm ở phép bạp nâng giang giang có xua thê. Ta ngày nâng ngay bì xe ấy tớ mơ tất đôi chỉ miếng cam thi em mùi. Phần tay tặng hai dì nâng mà đòi bó con. Ở chlo nâng xùm nùa đòi bó niên tế. Hai dì ba chỉ khổ cho hai bộ bố niên trên tạc khéo á nè. Đòi phép thang ngay nâng cư chỉ ngay tùm nê đòi bó con. Còn tự lưu hai dì bộ bố chân á nè. Giang giang đòi bó này tặng ọc nghe con nhảy tha. Bất mê nọ. Nhảy bị tha chân tơ lần lươn mòn. Đòi phép cất tha mấy nhân xua ấy kê chân á nè. Dì hai cửa đồ tật đồ cả áng á nè. Hai mà đòi bó hai dì cửa khổ mòn nhảy tha xông tổ. Đòi ai ăn trên tạc khéo á. Phần tay hai dì cửa tốt tâm mà đòi bó con vinh tha. Và màn chân mòn đi ha. Có thuộc mà hướng chân ấy. Dì tơ rô bê đà khổ xa lông. Mình cảm thấy thông thông mà đông á nè. Hai dì còn đại bán cho rùm chùm người kê tế. Cứ thở trên tạc khéo chân là hốt á nè. Tỏ là dân cắt tâm mơ sẽ cảm phép nó không tè đòi bó chinh mấy vinh mà đông á nè. Vẫn tốt bê hướng mà xa mạnh tơ. Nẹ tè đòi bó chinh mấy nâng thua tặng một xoay phai khổ phía mòn. Chịp xác cứ chinh mấy tay mà đông á phóng chinh bị không bật tốt xỏ. Hãy bây đại bố kê gặp bông tặng côi nhảy khi nha thôn trô nâng ca nó không tè nâng á. Có miên nè mà chơi cả đắng tè hát nè. Hãy bông bà đòi bó chinh mấy quá có đáng tự bà. Bởi tự bà tớ cứ lông rồi gì đòi bó nè tặng ọc nha nâng ánh. Tớ sao tớ có tè mà chinh mấy nè phóng tớ tua xó mòn. Phần tay bây đại chô mà đó không tè bà một tích. Thằng mà đòi bó chinh mấy nâng á. Dô mà bó đơn chinh là khá vinh. Tớ sao tớ có nó không hướng tìm một xóm anh nâng á toàn bà tế. Nhảy tớ vì nàng có không đài. Bà khổ xa kháng phóng mà bà miên đó tè ấy chăng á nè. Hay đi gì á con có cho sẽ cam phê đòi bó phụ kê đài. Phụ ấy á con đang hướng ta đòi bó con đang mà hờ hướng phụ kê đó tè hề. Đó con phải tâm á chinh mấy tham mình nhóm ta. Tại mà đòi bó chinh mấy có nhảy tham đang ngay. Dương ngập bông tự đánh anh chanh bị tè bỏ dương năng. Phụ dương á mình chỉ khổ xa nẻ miên nè. Phần ta dương miên sẽ cái đây thay thân đòi bỏ dương. Phụ dương á mình cho anh khổ xa đòi bó anh mà mơ nghe ấy. Hay ba đòi bó chinh mấy có nhảy tức ăn có tha. Chụp mà khoa chụp mùi đừng con xảy đòi bó dương tiệt. Hay con cả tiên thuyết bất á nè. Phần ta lông đi dịa phòng chanh bị tè năng xong mòn. Đòi anh côi chăm nó mức thuyết năng ta mà đòn. Hay bần to vì mà ba đòi bó quát châu và tốp tơ. Bó ông phò đòi bó chinh mấy nè. Còn mà bác thuyết. Đòi phải lông đi dịa năng á tà lọc tơ tè vô nhờ. Hay chụp mà chụp bóng xảy đòi bó quát tiệt. Lông đi dịa có chung hát đai để xua tha mên hưởng ấy cạn lăng. Bó ông phò đòi bó chinh mấy cứ xua tơ vánh tha lọ đang hưởng ấy hả. Ta đòi bó lô có ba mà hợp vụ dân ở tin này. Hay thuở bóng xảy đòi bó nhóm mà mắc mốc lăng à. Hay bó ông phò đòi bó chinh mấy cơ bán phép tệ tôn hưởng sai. Đã ta đòi bó lông đi dịa năng á. Dô mà tên chinh mấy năng. Hay mơ mốc đòi bó lông đi dịa năng đôi thẻ phải lỡ đám chơ mà chẳng. Liên lòng chung một nửa sẵn khâm phong chứ chạp phong. Hay bóng bó đòi bó chinh mấy cơ phép tha dô sạch như tự lập tư vơi nhờ. Hay chô mà thuở bóng xảy đòi bó nhóm mà bó bán chất tiệt. Hay con cơ bó thuyết tớ ấy ná. Tụi bó chỉ lông đi dịa nó khang khéo á con phần cua mấy cơ đáo ấy. Cô con bán bác thuyết đài. Hay chinh mấy phong ấy phong xong bó ấy niêng ná còn chạy cho con ấy. Đông thiết đây lông đi dịa ơi à hứng chốt cái tốc trao khéo thuyết nâng á. Làng cô à nật mó khơi rụp hiếp nâng hào ấy á. Tỏ là dân ca tầm mơ chốt đòi bó hai dì. Đá lên cho mùi giang giang bình mà đông á ná. Tại bố kê thằng pin nè nâng á. Cả bán đá lên thọt hụt ấy cho mùi khuya chăng á ná. Hay giang giang gõ con hai dì đa để có bán nôm nâng đá lên ngành này á. Phần ta nó không cồm đó nâng kích bị cam thi mùi nâng không tiết nâng ai. Tỏ là dân ca tầm mơ khổ xa lông bình mà đông. À lời ni phong đá bố kê cầm bông ta từ tuôn xa cồm. Nếu phí nhu một cồm này quạt mau bị khổ xa niến á. Đá chi khổ xa tờ lông nâng khổ xa lông nâng ai. Đã quạt thời chi pa đã bảo mạ lông rì dì á. Vậy ta có thời chi ta đã bảo lông rì dì được khí nìa. Hay bê đại lục ta khang mạ đã bảo lông rì dì nâng á. Mà đó phía mông quạt của xua hỏi cháy bảo đã bảo quạt phlet. Phần ta thời ta đã bảo lông rì dì nâng tốt tờ vinh tha. Quạt tờ lọc mà vinh lỡ ngay. À lâu nâng á quạt gặp bông tờ luôn con của mông kê. À đ
đang thợ ban xong rãi được ở đây mà chơi chọc chăm ngay khu cầm nán xoay hay được khơi lông đi dây khóa màu bê ta để bỏ lông đi dây nâng á có phép tỏi bù lý nâng tê tẹt tông tơ để phép tha lỡ nâng á mà nó qua chôm khí ở 200 tờ quát tê tỏm bàn tê cho phong quát của đốt cho mà đó là mốm á ná hay cái cho tờ đẹp tê anh dây lên sao chùm mùi ta khang mạng để bỏ quát nâng ấy phần ta bởi mơ tờ mốc ta lông nâng áp bên chất sau mòn hay chùm bùa ta khang mạng để bỏ lông đi dây ní vinh qua đó có chừng nẹ mình stock stock mà nẹ đài tỏ là dân cách tờ mơ hai dây vinh mà đón á ná dây tên nôm giang giang nâng đa đo dụp mòn là hốt đọc cam thi nó chọp tư qua tờ lập tờ vinh hay cái nhà giang giang ná cái này nâng chong tới cứ cái lãnh phát nâng tay mà đòn à lỡ cái vừa bạn nâng cho cái lãnh phát tiết rồi hay hai dây á con cái tới cái món xe cái món phết xe ấy chăng nằm bây giờ mà phát ấy ná lên phim nâng tôi xa bà quát cái lô xa muối hay cái nhà giang giang nâng cực khơi xa nâng đáy đã không xa nâng phép tha ha bê lừng nghĩ nâng không khổ xa lông nâng thật bạn phải dịu bê lây chăng tờ lọc mà với nâng mong bụng bầy dốp á còn nâng khơi xa nâng phim mà nè xảy nâng cực xua tờ căn hai dây tha hay đây bạn chỉ bông bà vô nhóm chênh mà khéo thật ngay nì hay hai dây cực xua vô tờ niêng vinh tha hay đây bạn chỉ xua hưởng nì ta tạo một bà quát đó có xoay mình xoay xoay hay giang giang cả bán tin tù sao được bà quát hay bác xài quát mới là nào rồi hay có xua tha mấy bạn chỉ bố dân thằng pin nè thở lẹ khuôn nó thay khô cùng nào được bà lông là gì ta bố dân thằng pin nè quà mà bạn năng mến nó khơi hai gì ở cho năng sụn nụ được bà niên xong nên còn nhảy tha ok tội nhân tù xua phụ kê toa mong cả bán này với hai phần tranh tới nè bằng tay hai gì cả khuôn toàn đòi bởi dối tên niên tha riêng rõ cho nam nó thay khô cùng nào được bà lông là gì ta kháng mà được bà quát nó mà lên quát tay hay ta được bà lông là gì có phép tên nè đại mình tệ to nóng chanh bị tè đầm bây chi viên ca mình sẽ bài chất đó nè bọn tôi bị lưu bị tha mình tệ tông cái nhà giang giang nó còn gì để tha mình tệ tông ta bong mình chỉ sợ mà chắc nó không khổ sai à bọn ta hai gì nè có phép được tặng mốc ngột mong là phép tha quạt lọt năng hưởng năng ngay bây kia mẹ róm tha nát quạt đai năng nghe thằng kia chặt tóc tha chỉ nẹt đợt tay là hôn tụi bây chỉ luôn nó không tệ là bọc luôn anh cả đau ấy nè hay plem plem năng nghe cái nhà giang giang năng nghe cái chập đam nó khơi đợt tay điền ai đang tiệt đầy hồi hai con vậy tha ở đây nhóm từ suu buke đập toàn tụi bây giờ hai gì phép tha bọn em thuần chân á lột ta năng khăng ngay bọn ta cái nhà giang giang năng còn mình làm đai được phép mà bên tha hưởng khổ giang á thở thua cho bán lọ tỏ là những ca tầm mưa ca nhắm bay này không khổ xa long vinh mà đón nè đại ta đã bỏ long để gì từng pin nhẹ năng á qua cả bông tàn dậy khnien tại tôi là một cô ca là bảo bẹ nằng hay lục ta long năng á qua cả ban dậy tha qua thở ba mà nụ say đại năng riệp ca cho mùi long để gì ơi hay qua năng ai po kê từng pin nhẹ năng chuốc khnien ở thay sai năng anh đại mà nè say năng cứ biến chung tha xỉa ni năng anh còn từ lư đầm nằng cọ năng hói na long để gì cứ to từ ta khang mạ cọ tha lục ta nhóm miền sông xa hói ơi nếu miền chung tha trang trinh mới ta lục ta long năng còn dậy can tha pi sầm đầy bậc mấy nghe mà cho chị ca ban nè hay mưa tông mưa đổ bao long đi gì na nó không hưởng thay mình ở toàn bát phong hay mốc khi lần soi pai mong vẫn top pin vậy hưởng nghiệp ca hói na ta đổ bao long đi gì nữa nghe cốt con vậy khi này ta toàn hưởng chùm nuôi như vậy mà đòn vẫn ta vậy khi này toàn mang bao màn phong giang giang cái đồ tật thay tật tha cho mà đó tóc bay nâng tai mà đòn hay po đổ bao long đi gì khang mạn nó có xua tha hay gì là cái nó chơi chết ai nữa hay lục ta long con có soi chùm nuôi tha nên cái gì phong soi đổ bao hay gì hay con cái đánh poker thằng pin nên nó thật lập tôi một tô đổ bao poker quạt với nhá hay hai gì còn đăng ca chẳng có còn dịch tha xong tô lục ta hai cái tên cái nhà giang giang đang chơi nhá na bàn tay mà nè xây đang dậy bị tha rừng cầm pool mỏng ở phòng chơi thế đó nên dậy từ căn hai dây tha hai đấy bàn thờ xong tô cầm play tha đi ha có chụp tay là bao lục đây hai dậy lần lư lư nên lần mỏng ông bên cạnh chết nào cái sọ đòi suốt bao từ ta là bao long để dậy tha hai đấy bàn chỉ thua anh chẳng đã pool niềm hai đấy bàn chỉ bong hai dây nên khi mà ai chơi luôn mà hai bên là nghĩ là cái nào khổ xa đi bàn ta pool dương á mình chỉ sợ mà chơi khổ xa đi heo suốt cái này cái đấy nên lần mỏng anh na hai cục nên nó không tỏ ha nên là ngắt chừng bàn to bị lư giang giang dậy chẳng anh na pool khang mà được bao long để gì nữa có cực khổ cho lang đời xưa tha mày sấy à nên vậy tha bộ dương nắng ta nên chơi sớm ai chắc khổ xa long đai mền bọn to bị lưới sầm nô nắng hao ấy giang giang có chlo miên cất ấy xong mong đập hẹp từ con bên tha thở ấy nhom có gì con được bao long xả khôn hay bọn to hẹp này nó không tọt à ha nắng tiết tha mà mền miên ta nên mà nè ê hai gì có gì con được bao quát đai phù niên khơi ai cái xa tẹt điền ê nó không tọt là bao mạ hai gì á còn từ lưới bị bám nắng hao ấy na long đời gì là nhẹ prơ mong hay hai gì con có xua chơi ba bị pa được bao quát tha mền đưa cỏ mền tẹt to hưởng ai cái xa điền ê nữa ba được bao quát có chlo tha thở ấy con cứ chỉ con là bao nhom vậy ta hưởng nắng á thôi ba po là khang cù sa là bao mạ long là gì mình tên mong đôi sao ta hai gì nắng cứ bong là bao long là gì chẳng mấy nay tha ba là bao long là gì nắng á na cứ con lui mình tận nẹt tận nong sai ham bon pe là mạ long là gì ca cho cù sa nắng thở gót hai bên mưa từ tam chết đai tơ đôi chỉ mạ là bao long là gì nắng á thở cái bọc prai giờ mà ca chẳng đai hưởng nắng á na thôi po đường ta khang mạ là bao long là gì á khang khang mình tên hai po là bao long là gì khang mạ nắng á na có xua từ căn ba là bao long là gì tha ta cho tục bong sợi bao quát chỉ sợi kề phù ta hai gì nữa nghe mày ở dưới chợ trên long thì gì tiết rồi chắc mà mưa từ tam chia sẻ anh tới nè cái chia sẻ cầm nắm nè cái gì mà phun hiệp ca tam chia bắp chân anh cái trăng su bắp nè ta sầm nụ on đang anh na pa để bỏ hai gì coi còn ai chơi bắp này hai plem nè lục ta để bỏ long thì gì còn vậy tha long thì gì á cứ chỉ chắc pro tam mũi coi để bỏ khổ xa long hai coi đó coi chỉ nét snow mà đỏ tam mũi coi để bỏ khổ xa long này vậy ta coi đang hưởng nắng ngày ta coi phòng từ tu
ួលស្គាល់ហើយយីទេទោះបីជាហើយយីជាចៅបង្ការរបស់គាត់ក៏ដោយនិយាយទៅវាអយុត្តិធម៌ដែរប៉ុន្តែបើគាត់ធ្វើអញ្ចឹងទេគឺប៉ះពាល់ទៅដល់ក្រុមហ៊ុនរបស់គាត់ដល់សារតែពេលដែលគាត់រៀបការកូនទាំងពីរហ្នឹងណាគឺមានសម្ព័ន្ធគ្នាតាក់ទងនឹងក្រុមហ៊ុននឹងដែរអញ្ចឹងគេឲ្យបែកទ្រពទេអ្នកមាននោះហើយតាខាងម៉ាក់របស់ឡុងរយីណាក៏ប្រាប់ទៅឡុងរយីថាបើសិនជាគ្រួសារឡុងហ្នឹងធ្វើបាបគាត់ឲ្យគាត់ហ្នឹងត្រឡប់ទៅហៅគ្រួសារនេះនៅហើយទ្វារផ្ទះរបស់គាត់ណានៅបើកចំហសម្រាប់ពេលហ្នឹងជានិច្ចមកហើយឡុងរយីគ្រាន់តែលឺអញ្ចឹងហើយក៏អន់គ្រប់តារបស់គាត់ដល់និយាយទាំងអស់ហ្មងណានិយាយទៅរឿងហ្នឹងវាធ្វើឲ្យគាត់ឈឺចាប់ខ្លាំងដែរណាមួយទៅទៅនឹងម៉ាក់របស់គាត់ហើយរាល់ថ្ងៃហ្នឹងមកទៅគាត់ដូចមានណាគេទាំងអស់ហ្មងប៉ាប៉ាគាត់ហ្នឹងក៏មានគ្រួសារមានឡុងហើយយីមានម៉ាក់របស់គាត់អីចឹងណាបើខ្លួនឯងដូចនៅក្បាលមួយហ្នឹងហើយបន្តពីតាខាងម៉ាក់របស់គាត់ចេញទៅណាឡុងរយីក៏ចាប់ផ្ដើមខកឈរហ្មងដូចសួរទៅកាន់ប៉ាគាត់ថាមានរឿងអីកើតឡើងគាត់ក៏សួរក្ដាញ់ក្ដាញ់ទៅកាន់ប៉ាគាត់ថាតើប៉ារបស់គាត់ហ្នឹងបានបោកប្រាស់ម៉ាក់របស់គាត់ឬក៏បោកប្រាស់ម៉ាក់របស់ហើយយីសំនួរគ្មានចម្លើយសួរតានោះតាអង្គុយតុកមកបន្តពីលឺសំនួរហ្នឹងហើយណាគាត់ក៏ឆ្លើយប្រាប់ឡុងរយីតាមត្រង់ហ្មងដោយប្រាប់ថាដបងឡើយគាត់មានតំណងស្នេហាជាមួយម៉ាក់របស់ហើយយីប៉ុន្តែគ្រួសាររបស់គាត់នេះត្រូវបង្ខំឲ្យគាត់នឹងរៀបការជាមួយនឹងកូនស្រីរបស់គ្រួសារនាងហ្នឹងតែត្រូវជាម៉ាក់របស់ឡុងរយីនឹងឯងប៉ុន្តែគាត់បដិសេធក៏ព្រមកាយហើយគាត់ក៏ត្រឡប់ទៅមកហើយយីវិញណាប៉ុន្តែពេលដែលទៅដល់ហ្នឹងម៉ាក់របស់ហើយយីក៏បាត់ខ្លួនហើយអញ្ចឹងគាត់ក៏ត្រឡប់មកផ្ទះវិញពេលដែលត្រឡប់មកដល់ផ្ទះវិញគាត់ក៏ព្រមរៀបការជាមួយនឹងម៉ាក់របស់ឡុងរយីនឹងទៅដើម្បីសម្ព័ន្ធភាពអាជីវកម្មណាហើយក្រោយមកទៀតពេលដែលម៉ាក់របស់ឡុងរយីស្លាប់ទៅគាត់បានរកឃើញម៉ាក់របស់ហើយយីអញ្ចឹងបានគាត់មករស់នៅជាមួយគ្នារហូតដល់ថ្ងៃហ្នឹងទៅហើយឡុងរយីក៏ចាប់ផ្ដើមមួម៉ៅម្ដងទៀតឡើងមកហើយតេតងនឹងរឿងដែលហើយយីត្រូវគេកុហកថាគាត់ហ្នឹងគឺជាកូនចុងដល់គាត់សួរទៅកាន់អ្នកតែគាត់ថាតើអ្នកទាំងអស់គ្នាកុហកខ្ញុំប្រហែលឆ្នាំហើយកញ្ញាយ៉ាងយ៉ាងហ្នឹងក៏ចាប់ផ្ដើមលោកមាត់ទៀតហើយដែលនិយាយថាបងប្រុសហើយយីគាត់ក៏មិនដឹងរឿងហ្នឹងដែរហើយលោកតាឡុងហ្នឹងក៏ចាប់ផ្ដើមបញ្ចេញមតិយោបល់ហើយដល់គាត់ប្រាប់ថាមកពីគាត់ទាំងអស់គាត់ហ្នឹងគឺជាអ្នកហាមឃាត់មនុស្សក្នុងផ្ទះហ្នឹងដល់និយាយរឿងហ្នឹងថាឡុងហើយយីហ្នឹងគឺជាកូនក្នុងគ្រួសារហ្នឹងដោយសារតែពេលដែលម៉ាក់គាត់ស្លាប់ហ្នឹងណាគឺគ្រួសារហ្នឹងមានបញ្ហាហិរញ្ញវត្ថុដែរអញ្ចឹងដើម្បីកុំឲ្យប្រឈមមុខរឿងហ្នឹងគឺត្រូវលាក់ការសម្ងាត់ទាំងអស់អត់ឲ្យដឹងថាក្នុងផ្ទះហ្នឹងមានកូនប្រុស២នាក់ឯងគ្រាន់តែដឹងថារឿងលុយនៅពីក្រោយខ្នងណាឡុងរយីក៏ចាប់ដាមនិយាយថាគ្រាន់តែជាផលប្រយោជន៍នៃប្រាក់ចំណេញរបស់គ្រួសារឡុងឯងហើយចាំម៉ាក់របស់ខ្ញុំហើយចុះខ្ញុំត្រូវហើយខ្ញុំគ្រាន់តែជាអ្នកដតីឯងនិយាយឲ្យកដាចេញទៅឯណាហើយចំពោះរឿងហ្នឹងណាឡុងហើយយីគាត់ក៏ខកចិត្តមិនស្ទើរដែរដោយសារពេលដែលគាត់ចូលមកនៅក្នុងផ្ទះហ្នឹងគឺគាត់គិតថាខ្លួនឯងគឺជាកូនចុងធ្វើឲ្យត្រូវប្រយ័ត្នរហូតមកហើយឯដែលសំខាន់ណារស់នៅក្នុងផ្ទះខ្លួនឯងហើយធ្វើដោយខ្លួនឯងនឹងជាអ្នកដតីចឹងណាហើយគាត់ក៏និយាយរឿងហ្នឹងប្រាប់កញ្ញាយ៉ាងយ៉ាងហ្នឹងដែរដែលប្រាប់ថាវាគឺជារឿងដ៏សំណោចមួយតោះឥឡូវយើងកាត់ទៅមើលសកម្មភាពថ្ងៃស្អែកវិញម្ដងណាដែលឡុងរយីរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នានឹងអត់អស់ចិត្តទេរឿងយប់មិញហើយគាត់ក៏ដាក់ទៅហៅប៉ារបស់គាត់ដោយសួរថាប៉ាប៉ាមានអីនិយាយមួយខ្ញុំតើតើនឹងរឿងយប់មិញហ៎ប៉ុន្តែប៉ារបស់គាត់ក៏និយាយថាក៏បានបញ្យល់ឲ្យអស់ហើយការបញ្យល់មិញហ៎អត់មានរឿងអីត្រូវនិយាយទៀតទេហើយរីយីក៏ចាប់ផ្ដើមមួម៉ៅដាក់ប៉ាគាត់ម្ដងទៀតហើយដល់និយាយថាអញ្ចឹងប៉ាចង់និយាយថាលោកតាជាអ្នកបង្ខំប៉ាឲ្យរៀបការត្រូវអត់ឬក៏ម៉ាក់របស់ខ្ញុំទៅទូចចង់ការមួយប៉ាប៉ុន្តែប៉ារបស់ឡុងរីយីណាគាត់ក៏បកកាយថាវាមិនអញ្ចឹងទេការរៀបការរបស់គាត់នឹងតេតតនឹងរឿងផ្សេងតែគាត់ក៏ទទួលដែរថាគាត់បានធ្វើខុសចំពោះម៉ាក់របស់ឡុងរីយីណាតែអ្វីដែលឡុងរីយីកាន់តែខឹងហ្នឹងគឺដោយសារតែប៉ារបស់គាត់ហ្នឹងព្រមរៀបការជាមួយម៉ាក់របស់គាត់ទាំងតែគាត់ហ្នឹងអត់ស្រឡាញ់យើងសោះហើយគាត់ក៏និយាយថាបើសិនជាប៉ារឿងមុំជាងហ្នឹងគ្មានណាគេយកកបិតមកអាកោប៉ាឲ្យរៀបការមួយគាត់ទេហើយទីបញ្ចប់គ្រប់យ៉ាងទាំងអស់គឺដោយសារតែភាពកំសាករបស់ប៉ាហ្នឹងហ្នឹងហើយស្នេហារបស់ឡុងរីយីណាក៏ដូចជាស្នេហារបស់ប៉ាគាត់ចឹងដែរចាំមើលថាតាតារបស់គាត់ហ្នឹងបង្ខំបានទៀតអត់ហើយប៉ាបើគាត់ក៏សុំបញ្យល់គាត់ដែរប៉ុន្តែក៏ព្រមស្ដាប់សោះដល់និយាយទៀតថាគាត់ចំណាននឹងហើយយីដែរគាត់មានទាំងម៉ាក់មានទាំងប៉ាអ្នកទាំង3អ្នកហ្នឹងគឺជាគ្រួសារនឹងគ្នាហើយពេលខ្លះខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាខ្ញុំត្រូវគេដាញ់ចាញ់ហើយឥឡូវនេះខ្ញុំពិតជាអ្នកដែលត្រូវគេដាញ់ចាញ់មែនហើយណិតគ្នាដែរហ្នឹងម្ដងរឿងចឹងចឹងហើយឥឡូវហ្នឹងកំពុងតែមានបញ្ហាជាមួយនឹងខាងជីងម៉ៃទៀតអត់ដឹងទៅណាទៅណីឯគ្នាតើនិយាយចឹងហើយក៏កដាចាញ់ណាប៉ាបើគាត់ក៏ខំប្រឹងគាត់ក៏ដែរប៉ុន្តែភ្លាមភ្លាមហ្នឹងគាត់ក៏ទទួលបានទូរស័ព្ទពីណាគេម្នាក់ហើយចំពោះភាកហ្នឹងក៏ស្លេះធំតែប៉ុណ្ណឹងហើយអរគុណច្រើនមែនទែនសម្រាប់ការតាមដានទស្សនាតាំងពីដើមដល់ចប់ណាមុននឹងចុចបិទកុំភ្លេចចុច Subscribe ឲ្យមានសេចក្ដីមួយផងណាអរគុណច្រើនបាយបាយ